Piekło. Pieśń pierwsza, wstęp Las, zwierzęta, Wirgiliusz. Z prostego toru w naszych dni połowie Wszedłem w las ciemny. Jaka gęstwa dzika, Jakie w tym lesie okropne pustkowie, Żyjący język tego nie wypowie. Wspomnienie gorzkie i zgrozą przenika, Śmierć odeń gorzką nie więcej być może. Lecz o pomocach mówiąc dobroczynnych, jakie spotkałem, zszedłszy w to rozdroże, powiem, com widział, wiele rzeczy innych. Jak w ten las wszedłem, przypomnieć nie mogę. Senny, prawdziwą opuściłem drogę. Ledwo mnie dzika przywiodła drożyna pod górę, gdzie się kończyła dolina, w której mi serce zakrzepło od trwogi. Podniosłem oczy. Wierzch góry wschodzące w promienie złote ubierało słońce, Pewny przewodnik nasz na wszystkie drogi. W ten czas uciszył strach mój, choć niesporo, Wzburzone serca mojego jezioro, Gdy w tę noc straszną ziębiły mnie dreszcze. I jak tonący, gdy z morza wyskoczy, Dysząc piersiami rozbit nieszczęśliwy, Ku niebezpiecznym wodom zwraca oczy, Podobnie duch mój w ten spacer złowrogi, Skąd nigdy człowiek nie wychodzi żywy, spojrzał za siebie, choć uciekał jeszcze. Wytchnąwszy trochę zmordowanym ciałem, ruszyłem kroku, ale jeszcze stałem silnie tą stopą, co była najniżej. I oto w chwili, gdym postąpił wyżej, pantera z góry, pochyłą jej ścianą, biegła okryta skórą centkowaną. Zwinna i rącza, ile pomnieć mogę. Tak mi stanowczo zastąpiła drogę, że nieraz cofać wstecz musiałem nogę. Był ranek, słońce wschodziło na niebie, mając też same gwiazdy wkoło siebie, gdy Boża miłość te tak piękne twory nowymi pchnęła po raz pierwszy tory. Poranek, wiosna, rzeźwiąca naturę, budziły we mnie nadzieję różową, że świetną zwierzę upoluje skórę choć nie bez trwogi. Gdy przeszła pantera, Lew szedł naprzeciw i z zadartą głową, głodowym rykiem grzmiał na paszczę całą, Zda się powietrze od przestrachu drżało. Wślad szła wilczyca z wpadłymi bokami, Jakby rząd z wszystkich wyschła suchotami, dla której nędzą część świata przymiera. Przez strach, co na mnie spoglądał z jej oczu, Czułem się w jakimś bezwładnym omroczu, Wstąpić na górę straciłem nadzieję. Jak ten, co w zysku z nałogu podoba, gdy przyjdzie strata, los i siebie wini, płacze, wszystkimi myślami boleje, w takiej wilczyca stawiła mnie doli. Pchnąc mnie przed sobą, powoli, powoli w końcu zepchnęła tam, gdzie milczy słońce. Kiedym w dolinę cofał kroki drżące, patrzę, aż jakaś przede mną osoba długim milczeniem ochrypiała stoi. Ledwie mię zoczył, na wielkiej pustyni krzyknąłem: Błagam, bądź mi litościwym. Kto jesteś, Marą czy człowiekiem żywym? Głos rzekł: Człowiekiem nie jestem, lecz byłem. Mantuańczycy są rodzice moi. Pod Juliuszem wszedłem na próg świata: późno, ostatnie, gdy doliczał lata. W Rzymie wesoło pod Augustem żyłem, gdy bogom fałszu stawiano ołtarze. Byłem poetą i śpiewałem męża z krwi anchizesa, który przybył stroi gród ilionu, gdy dymił w pożarze. Lecz ty, czy dawna troska cię zwycięża, czemu dojść nie chcesz tej pięknej wyżyny, Pełnego szczęścia, źródła i przyczyny? Odrzekłem wstydem, czerwieniąc me czoło: Tyżeś Wirgili. Zdroju, co daleko tryskasz szeroką poezy i rzeką zaszczycie! Światło z pół poetów tylu, jam pieśń twą zbadał jak nikt może drugi, z wielką miłością i długim mozołem. Policz to teraz na karb zasługi. Mistrzu, od ciebie wziąłem piękno stylu, co mnie tak wielkim honorem zaszczyca. Patrz, oto za mną w ślad pędzi wilczyca, broń mnie. Patrz, chudą jak wyciąga szyję, drżą we mnie żyły, krew pulsami bije. Widząc mnie we łzach, mędrzec tak powiada. Inną idź drogą, taka moja rada, jeśli chcesz umknąć z tej dzikiej ustroni. Zwierzę to często podróżnych napada: Zachodzi w drogę, pożre, gdy dogoni. Zwierzę to niczym chuci nie ostudza: W nim nowy pokarm, nowy głód rozbudza. Wiele jest zwierząt, z którymi się para, i więcej będzie. Lecz wilczyca stara w paszcze brytana, gdy przyjdzie, zachrzęści. Na koniec skona w mękach i boleści. Ziemia i kruszec głodu w nim nie wzmaga. Żywi go miłość, mądrość i odwaga. On między feltro a feltrem się zjawi. Upokorzoną Italię zbawi, dla której prócz tych, co Rym nie wylicza, umarli Turnus, Kamilla Dziewicza. Podłą wilczyce, jej plemię wszeteczne, przepędzi z grodów jego ręka chrobra. W końcu w triumfie strąci ją do piekła, skąd pierwsza zazdrość na świat ją wywlekła. Teraz ci radzę dla twojego dobra idź za mną, będę twoim przewodnikiem i przeprowadzę przez królestwo wieczne. Tam płacz posłyszysz z rozpaczy wykrzykiem, tam starożytne ujrzysz potępieńce, co o śmierć drugą wołają w swej męce, i tych, co radzi w płomieniu goreją, z cichym wytrwaniem, bo żyją nadzieją współobcowania z błogosławionymi. Chcesz dojść aż do nich i pogościć z nimi. Tam duch godniejszy wprowadzi już ciebie. Bo królujący na wysokim niebie nie chce, by tacy, co ufają we mnie, w królestwo jego wchodzili przeze mnie, nieposłusznego jego wierze świętej. On świat ma u swojej wielmożności. Tron jego twierdzą tam na wysokości. Błogi, kto w poczet jego sług przyjęty. Poeto, rzekłem, wzywam Cię na Boga, któregoś nie znał. Jeśli chcesz, bym zdrowo miejsc tych uniknął według Twojej rady, albo co gorsze, Wilczycy paszczęki, prowadź gdzieś, mówił: Moją, twoja droga, abym oglądać mógł bramę Piotrową i tych, co cierpią wiekuiste męki. Duch ruszył naprzód. Jam szedł w jego ślady. Pieśni druga. Dalszy ciąg wstępu. Beatrycze Łucja. Dzień gasnął wszystko, co żyje na ziemi, ukołysane trudy i niewczasy, w czarniawe nocy topiło z głowie. Jam się uzbrajał jeden iść w zapasy, z drogą, z rzeczami litości godnymi, co pamięć moja bez błędu opowie. O geniuszu, bądź po mojej chęci, ty, co pisałeś, com widział pamięci. Tu się pokaże twoje uszlachcenie. Poeto, rzekłem, Wprzód osądź, czy mogę o własnej sile iść w tak wielką drogę. Ty opowiadasz, jak pomiędzy cienie z ciałem, co czułem dłe i skazitelne, stąpił Eneasz w państwo nieśmiertelne. Jeśli wróg złego był nań tak łaskawy, myśląc o wielkich skutkach, jakiej sławy, krew jego będzie w bohatery płodna. Rzecz ta uwagi wszystkich mędrców godna, bo był wybrany w empirejskim niebie na Ojca Romy i państwa dla siebie. Wprawdzie zrąb jednej i drugiej budowy miastu świętemu za fundament służy, gdzie w kolej siedzi następca Piotrowy. W sławnej przez ciebie tej jego podróży, już przepowiednie wróżyły prorocze, że on zwycięży i płaszcz papieżowy. Na koniec Paweł, ta urna wyboru, był w zachwyceniu ducha w niebo wzięty, gdzie duch swój ogniem wiary zapłomienia, która zasadą jest drogi zbawienia. Lecz ja dlaczego i po co tu kroczę? Ja mnie Eneasz, ja mnie Paweł święty, nie jestem godzien takiego honoru. Straszy mnie zamiar nieroztropnej drogi. Ty jako mędrzec przyczynę mej trwogi lepiej pojmujesz, niż ja się wysłowie. Jak ten, co w niechęć odpada zechcenia, dla nowej myśli nagle zdanie zmienia i rzuca zamysł dojrzały w połowie, ważąc się w myślach, nagle ostudzałem zamiar poczęty z tak wielkim zapałem. A cień szlachetny, zgaduje z twej mowy, że ciebie przestrach opanował nowy. Często, gdy trwoga ogarnie człowieka, człowiek od czynu wielkiego ucieka. Jak zwierzę cofa cień widma kłamany. Aby ci koniec położyć tej trwodze, powiem com słyszał, dlaczego przychodzę, co moją litość wzbudziło dla ciebie. Wśród tych, co nie są ni w piekle ni w niebie, byłem rozkazem niewiasty wezwany, a ona była tak piękna i święta, że ją sam o jej prosiłem rozkazy. Więcej jak gwiazdy błyszczały jej oczy, z ust jej szły pełne słodyczy wyrazy: głos jej anielski, dźwięk mowy uroczy. Duszo na chlubę Mantui poczęta, o której sława przez tak długie lata Trwa i trwać będzie, aż do końca świata. Więc, mój przyjaciel zabłąkał się nocą. W strachu z pół drogi cofa kroki swoje. Z wieści powziętych w niebie ja się boję, By za daleko nie zbłądził w pustkowie, Abym za późno nie przyszła z pomocą. Idź, śpiesz i twojej wymowy ozdobą. Czym tylko możesz zbawić całym sobą, dopomóż jemu, uspokój mnie w trwodze. Jam Beatrycze, która byś szedł, mówię: Z miejsca, gdzie żądam powrócić, przychodzę. Miłość aż tutaj przywiodła mnie rada, miłość te słowa w moje usta wkłada, przed moim panem, gdy stanę na niebie. Nieraz mi przyjdzie chwalić za to ciebie. Ona umilkła, jam począł na nowo. Przez ciebie, Pani, i wszech cnót królowo wyższej w godności człowieczeństwo sięga od wszystkich istot w kole niebokręga. Twój rozkaz taką ma moc, że w tej chwili słuchać i spełnić będzie mi najmilej, więcej twej chęci otwierać nie trzeba. Lecz powiedz, czemu schodzisz nieostrożnie, bez żadnej trwogi na dno tego środka, aż z wysokości bezmiernego nieba, gdzie wrócić sercem tęsknisz tak pobożnie. Gdy chcesz do tyla wiedzieć, przyjacielu, rzekła, opowiem ci w słowach niewielu. Schodzę tu śmiało, bo mnie zło nie spotka. Lękać się rzeczy, która drugim szkodzi słuszna, lecz innych lękać się nie godzi. Ja tak stworzona jestem z łaski Boga, Mnie nie doścignie waszej nędzy trwoga, Waszej otchłani płomień i pożoga. Jest w niebie pełna miłosierdzia pani, Ona boleje tak nad przeszkodami, które usunąć dziś twój trud i praca, że niebo łamie sprawiedliwość dla niej. Ona do łucji z prośbą się obraca i mówi do niej: Twój wierny cię wzywa, ratuj, polecam jego twej opiece. Łucyja czuła na ten głos ze łzami przychodzi do mnie, gdzie duchem szczęśliwa Przy starożytnej siedziałam Racheli, I mówi: Boga pochwało prawdziwa, idź, ratuj tego, który cię tak kochał, wzniósł się przez ciebie, po tobie tak szlochał. Czy cię nie wzrusza jego skarga tkliwa? Nie widzisz śmierci, z jaką on na rzece walczy burzliwszej od morskiej topieli? O, nie tak szybko pędzi myśl człowieka, za swoim zyskiem lub od strat ucieka, jak ja, gdy ścichła ta strzelista mowa, schodzę tu z mego błogiego siedzenia, pełna ufności w mądrość twego słowa, które zaszczyca ciebie, a słuchacza odbitym blaskiem zaszczytu otacza. Gdy mówić do mnie w te słowa kończyła. Błyszczące łzami oczy obróciła, przez co chęć skorszą poczułem do drogi. Oto przychodzę do ciebie z jej woli. Jam cię zachował od wilczycy srogiej, co z pięknej góry cofnęła twe nogi. Co ci jest? Ochłoń z przestrachu powoli. Gdzie twoja śmiałość? Twoja wola chrobra? Kiedy w niebiosach twym losem zajęte, Troszczą się tobą trzy niewiasty święte, Gdy ja ci tyle obiecuję dobra. Jak chłodem nocy kwiatki pochylone, Gdy ranek słońcem zaświta wesołym, Ze słońcem swoją podnoszą koronę, Tak i odwaga do mojego łona Wstąpiła rzeźwo strachu otrzeźwiona. Aż odważony w sobie wykrzyknąłem, o, litościwa, troszcząca się o mnie, O, dobroczynna dusza twa bez skazy, co spełnia świętej tak szybko rozkazy. Czuję, jak we mnie od słów Twoich żaru iskrzy się zapał pierwszego zamiaru. Wspólna chęć nasza, w niej dotrwa mnie złomnie. Pójdę za Tobą z sercem niezachwianem, Tyś moim wodzem i mistrzem i Panem. To rzekłszy w ślady, szedłem przewodnika, a ścieżka była głęboka i dzika. Pieśń trzecia Brama piekielna, przed piekle, tchórze Celestyn piąty, Haron. Przeze mnie droga w gród łez niezliczonych, przeze mnie droga w boleść wiekuistą, przeze mnie droga w naród zatraconych. Mój budowniczy był wzniosłym artystą, Sprawiedliwości dna grunt mój dosięga. Mnie zbudowała wszechmocna potęga, mądrość najwyższa, miłość samodzielna. Przede mną rzeczy nie było stworzonych prócz nieśmiertelnych i ja nieśmiertelna. wchodzący we mnie zostawcie nadzieję. W tych słowach napis na bramie czarnieje. Dla mnie o Mistrzu, straszna treść jej godła. Mistrz mówił jakby świadomy tej strony. Tutaj lękliwość wszelka, słabość podła, niech zamrą w tobie, tu zbyć je przystoi. Przyszliśmy w miejsce, gdzie oglądać mamy lud nędzny, światła prawdy pozbawiony. Rzekł i z wesołą twarzą w dłoni mojej dłoń swoją złożył, czym ja, pocieszony, wstąpiłem w progi tajemniczej bramy. Stamtąd wzdychania, żale i okrzyki brzmiały pod niebem, bez gwiazd osamiałem. Słysząc jęk ludzki, zrazu zapłakałem. Okropne mowy, zmieszane języki, bólu i gniewu, klask dłoń w dłonie dziki, głosy na przemian ostre, to chrypiące, Tworzyły hałas starciem się wzajemnym, który złamany na wrzasków tysiące wił się w powietrzu nieśmiertelnie ciemnym, jak tuman piasku, gdy nim wicher dysze. Ja, mając zgrozą opasaną głowę, mówiłem Mistrzu, ach, co ja tu słyszę, co za lud cierpi męki tak surowe, a mistrz, los nędzny widzisz tych, co cały żywot przeżyli bez hańby i chwały. Ni źli, ni dobrzy, zmieszani wespoły, z obojętnymi wśród buntu anioły, gdy Bóg zuchwałych strącił w przepaść zguby. Ni wierni, zdrajcy, tylko samoluby. Żeby mniej pięknym nie być tych nędzników, jako zakały niebo się wyrzekło. Ich i głębokie nie przyjmuje piekło, by przez nich dumy nie podnieść grzeszników. A ja, mój mistrzu, powiedz, niech się dowiem, jakiej boleści robak ich tak wierci. Mistrz mówił: „Krótko na to ci odpowiem. Dla nich nadziei nie ma drugiej śmierci. Życie ich ślepe streści jest tak gminnej, że tu zazdroszczą każdej doli innej. Świat ich zapomniał, gdy zeszli ze świata. Prawo i łaska takimi pomiata. Słów o nich szkoda: „ Idź, patrz mimochodem. Patrzę. Chorągiew wciąż kręci się młynkiem. Snać, że niegodna odetchnąć spoczynkiem, Lud za nią długim ciągnie korowodem, iżby śmierć mogła, nigdy bym nie sądził zebrać zarazem tylu nieboszczyków. Poznałem wielu i ów cień, co zbłądził wielkim ustępstwem. Pojąłem w tej chwili obrzydłych niebu i piekłu grzeszników. Ci nieszczęśliwi, co żyjąc nie żyli, szli nadzy. Szpetnie obnażone ciało bez przerwy mnóstwo much i os kąsało. Krew z ich policzków tryskała kroplami. Krew spadającą, zmieszaną ze łzami, u stóp ich głodne robactwo chwytało. Patrzałem dalej. Przybyły lud świeży nad wielką rzeką snuł się wzdłuż wybrzeży. Więc rzekłem: Mistrzu, zapytać Cię muszę, racz mnie oświecić, jakie to są dusze, i jakie prawo. Ile dojrzeć mogę, nagli je w dalszą przez tę rzekę drogę. Po co tak śpieszą? Gdzie ich cel podróży? A on, rzecz cała jasno się wyłoży, Nie wprzód, aż przyjdziem nad brzeg Acheronu. Odgadłszy z mistrza surowego tonu, znać niewczesnego pytania przygane, Szedłem spuściwszy oczy zasromane, z silną milczenia wolą aż do brzegu. Wtem starzec biały, w pełnym łódki biegu, przypłynął do nas i z łodzi wysiada i krzyczy Biada wam, nędzniki, biada, drzwi nieba dla was zamknięte na wieki. Przybywam, aby na drugi brzeg rzeki przewieźć was duchy w kraj ognia i mrozu. A ty żyjący, co tu zrobisz z nimi? Tobie nie płynąć między umarłymi. Widząc, że stoję, rzekł słowy groźnymi. W innej przystani idź szukać przewozu, do której wcale nie dojdziesz tą drogą. Aby cię przewieźć, trzeba lżejszej łodzi. Przewodnik mój rzekł hamuj gniew, Haronie. Bo tam chcą tego, gdzie czego chcą, mogą. Nie pytaj więcej. Na te krótkie słowa, gęsto zarosła włosem i surowa twarz przewodnika wnet się wypogadza. Tylko oczyma wybuch gniewu zdradza, które płomienną obrączką obwodzi. Lecz duchy nagie, stojące na stronie, tak okropnymi, wylękłe słowami, zbladły i dziko zgrzytały zębami. Bluźniły Bogu i kleły poczęty swój żywot, miejsce i czas urodzenia, kleły nasienie swojego nasienia. Potem szlochając, szły na brzeg przeklęty, który każdego w progu swej ostoi czeka. Kto tylko Boga się nie boi. Haron jak żarem za ogniu powieki. Znak daje, duchów tłoczy się gromada, Leniwych wiosłem zapędza do rzeki. Kiedy jesienny wiatr powietrze chłodzi, Z drzewa pożółkły liść za liściem spada. Aż nim ostatni liść spadnie na ziemię, Tak adamowe znikczemniałe plemie jeden za drugim na znak przewoźnika. Z stromego brzegu rzuca się do łodzi, Jak ptak znęcony wołaniem ptasznika. Po mętnych falach idzie łódź leniwa, A już nim jeszcze dojdzie ku brzegowi, Czekają na nią współwędrowcy nowi. Synu mój, Mistrz się łagodnie odzywa: Co w gniewie bożym skończyli swe lata, Wszyscy tu biegną z wszystkich krańców świata. Pilno im przebyć Acheronu wody, A tak ich silnie bodzie głos sumienia, Że tu ich trwoga w żądze się zamienia. Duch czysty nigdy nie przechodził tędy. Jeśliś Harona doznał cierpkiej zrzędy, Teraz wiesz jakie miał do niej powody. Zamilkł, a ciemna błoń drżała wokoło. Gdy wspomnę, zimny zlewa mi pod czoło. Wstał wiatr, jaskrawe burzy błyskawice wskroś oświeciły tę łez okolice. Tracąc przytomność, bolałem i bladłem i jak zmożony człowiek snem upadłem. Pieśń czwarta Krąg pierwszy Niech szczeni, bohaterowie, poeci, filozofowie pogańscy Huk tak potężny sen mi spłoszył z powiek. Chwiałem się cały, z wrażeniem niemiłem, jak nagle ze snu przebudzony człowiek. Wstałem i we śnie wypoczętym okiem wodziłem w koło, badając, gdzie byłem. Byłem nad brzegiem odchłani boleści, z której bez końca zgiełk zmieszanej treści huczał jękami, westchnieniem głębokiem, jako huk grzmotów daleki i długi. Spojrzałem w otchłań, mglista i głęboka, straszliwie ciemna, jak ślepota oka. Wstąpmy w świat ciemny, przewodnik mój blady, rzekł do mnie, wstąpmy, ja pierwszy, ty drugi. A ja, spostrzegłszy jego twarz zmienioną, mówiłem, Mistrzu, głowo do porady, pocieszycielu, ty moja obrono, gdy ty się boisz, kto się iść odważy? A on odchłani męczarnie i bole Jęk nieszczęśliwych, co tam jęczą w dole Litością w mojej malują się twarzy A którą w błędzie ty bierzesz za trwogę Idźmy, bo mamy jeszcze długą drogę I mnie wprowadził, a sam naprzód kroczył W krąg pierwszy, który tę odchłań otoczył Tam, ilem słyszał Ile pomnieć mogę, nie było skargi, lecz tylko westchnienia, od których wieczne powietrze wciąż drżało. Był to głos jakiś smutku bez cierpienia, głos mnóstwa mężów i niewiast i dzieci. Mistrz dobry mówił: Czemu mnie nie pytasz, co są za duchy, które okiem witasz? Chcę, żebyś wiedział, nim pójdziemy dalej. Grzech i występek tych duchów nie szpeci. Ale na cnotach, choć im nie zbywało, chrzest cnut nie święcił, ta brama Twej wiary. A chociaż przyszli na ziemię przed chrzestem, oni jak trzeba Boga nie kochali. Z liczby tych duchów oto ja sam jestem. Za to nieszczęście, nie za grzech z kolei spadła kaźń na nas, a treścią tej kary, że pożądamy wiecznie beznadziei. Słysząc to boleść uczułem tajemną, Bom poznał wielu obecnych przede mną, Co byli ludźmi wznioślejszego rzędu, Dziś w sieni piekieł jakby w zawieszeniu. Mów, zawołałem, Mistrzu mój i panie, Abyś mnie w moim umocnił wierzeniu, Które zwycięża moc wszelkiego błędu. Czy nikt z tych duchów o własnej zasłudze, Lub za przyczyną przez zasługi cudze nie wstąpił kiedy w niebios pomieszkanie? On, który pojął skrytą myśl tej mowy, tak odpowiedział. Byłem tu gość nowy, kiedy widziałem, jak wszedł pan nad pany, znakiem zwycięstwa ukoronowany. On stąd cień wyrwał naszego praojca i Abla, jego syna i Noego, Mojżesza, sługę Zakonu Bożego. Abraham, Dawid, Izrael, Rachela. Z potomstwem swoim w triumfie wesela, wstąpili za nim do chwały ogrojca. Wiedz, że przed nimi w tę otchłań z wtrąconych zgoła dusz ludzkich nie było zbawionych. Tak idąc rzucam im słowo po słowie: A szliśmy lasem, lasem duchów, mówię. Jeszcze byliśmy przy otchłani blisko, gdy zmrok tłumiące ujrzałem ognisko. A idąc dalej, przy blasku płomienia spostrzegłem duchy szlachetne zwejrzenia. O Ty, wszech nauk i sztuki zaszczycie, mów, kto są oni, i jaka to chwała od drugich miejsce osobna im dała. A on mi na to, gdzie ty pędzisz życie, tam o nich dobra sława pozostała. Przez wzgląd na blaskiej jakim ich otacza, łaska ich nieba od drugich odznacza. Wtem Oto jego cień głos mnie doleci. Wraca uczcijcie poetę, poeci. Na ten głos zamilkł, a od światła strony wprost do nas cztery szły cienie olbrzymie. Twarz ich ni smutna była ni wesoła. Patrz-no na tego, mistrz na mnie zawoła, co z mieczem w ręku idący na przedzie, drugich za sobą niby król ich wiedzie. To Homer. Wieszczów, książę urodzony Zanim choracy, o widy już trzeci Ostatni lukan Każdy z nich na imię jak ja zasłużył Które niegdyś brzmiało Patrz, cześć mi niosą I to dla nich chwałą I tak się zeszła księcia piękna szkoła Który nad nimi lot pieśni wysokiej Jeden jak orzeł wznosił pod obłoki Zwróciwszy twarze po chwili rozmowy, mnie pozdrowili pochyleniem głowy. Mistrz się uśmiechnął na mój zaszczyt nowy. Jeszcze doznałem większego honoru, bo mnie przyjęli do swojego koła i byłem szósty z geniuszów chóru. Tak do ogniska szliśmy gronem całym. Mówiąc o rzeczach niejednych z zapałem, o których milczeć tak pięknie w tej chwili, jak było pięknie mówić, gdzieśmy byli stał świetny zamek z darniowym tarasem mur siedmiorakim otaczał go pasem strumień okrążał falami bystremi przeszliśmy po nim jak po twardej ziemi i przez bram siedem i z siedmiu mędrcami wszedłem na łąkę usłaną kwiatami tam inne cienie snuły się przed nami Poważne, z wzrokiem stałym i pogodnym, twarze myślące, spokojne ich ruchy, mówiły rzadko i głosem łagodnym. I na tej łące zeszliśmy na stronę, w miejsce otwarte, trochę podniesione, skąd mogłem widzieć wszystkie piękne duchy. Na trawach świeżej i wonnej zieleni stoją i siedzą mężowie wsławieni. Drżałem z radości, dumny ich widzeniem. Wkoło elektry mnóstwo mężów stoi: hektor, eneasz, bohatery Troi i Cezar zbrojny sokolim spojrzeniem. Widziałem z drugiej strony od pagórka pentezyle i króla latyna. Przy nim lawinia siedzi, jego córka. Widziałem bruta, pogromce Tarkwina, lukrecję, Julię, chlubę płci niewieściej. Jeden saladyn siedział na uboczy. Potem widziałem podniósłszy me oczy mistrza uczonych z powagą na czole. Siedział w rodzinnym filozofów kole, powszechnej hołdem otoczony cześci. Sokrates, Platon, poważni z wejrzenia, najbliższe przy nim zajęli siedzenia. To liczne grono demokryt pomnożył, podłóg którego świat przypadek stworzył. Tales, Empedokl, Heraklit z Zenonem siedzieli głębiej w tym kole uczonym. Tam był Orfeusz i Diaskoryda, Cyceron, Liwiusz, badacze człowieka i moralista znajomy Seneka. Tam geometrę widziałem Euklida, Ptolomeusza i Avicenesa, i Hipokrata, i Averoesa, który napisał komentarz Nielada. Wszystkich nie zliczę, bo wielkość przedmiotu od nich myśl moją porywa do lotu, a słowa zdążyć za myślą nie mogą. Wkrótce o dwóch nas zmniejszyła gromada Inną mnie powiódł mój przewodnik drogą Z ciszy powietrza w kraj burz i zamieci I idziem, idziem, kędy nic nie świeci Pieśń piąta Krąg drugi Minos Grzesznicy z miłości Francesca z Rimini Wszedłem w krąg drugi, ciaśniejszy, gdzie krzyki i jęki boleść zaostrza w ton dziki. Tam straszny Minos, z czołem nasrożonym, patrząc ponuro i zgrzytając wściekle, bada i sądzi wchodzące grzeszniki, wyroków swoich znak dając ogonem. Dusza, na której cięży grzechu plama, gdy przed nim staje, spowiada się sama. A on, głęboki znawca wagi grzechów, widząc gdzie miejsce zasłużyła w piekle, ile się razy ogonem obwinie, o tyle szczebli wśród szatańskich śmiechów, dusza w dół spada w piekielne głębinie. Wciąż przed nim stoi wielka dusz gromada, jedna po drugiej na wyrok pośpiesza, mówi i słucha i wnet w głąb zapada. Minos spostrzegłszy, że z mym mistrzem wchodzę, na chwilę straszne swe sądy zawiesza i krzyknie ku mnie: Zuchwały, nim wejdziesz, obacz gdzie wchodzisz, zważ na kogo liczysz. Wchód tu szeroki, lecz wstecz nie odejdziesz. A mistrz ofuknął wzajem: Co tak krzyczysz, nie tobie naszej sprzeciwić się drodze. Ten mu ją wskazał, który wszystko może co chce. "Dość na tym! Nie wstrzymuj nas dłużej." Wtem usłyszałem łkania i jęczenia, I wszedłem w miejsce, gdzie mrok, nieprzejrzany, Noc bez żadnego światła i promienia, A w głębi jego ryczy jakby morze, Kiedy nim wiatry przeciwne wśród burzy szamocą, tłuką aż do białej piany. Wicher piekielny ciągle się tam sroży, Porywa duchy, unosi i ciska O potrzaskanej skały rumowiska gdzie jęcząc, płacząc, bluźnią mocy Bożej. Grzesznicy owi te cierpią katusze, co swe zmysłami ścieleśnili dusze. A jako w jesień, w czas odlotu ptaków, gęstymi półki lecą stada szpaków, tak owe duchy wiatr prądem zawiei gnałtu i ówdzie. I znać z ich wejrzenia, że już na wieki pozbyły nadziei nie tylko kresu, lecz ulgi cierpienia. I jak żurawie w powietrznej przestrzeni lecą i nucą żałośnie, tak ku mnie jęcząc gromady nieszczęśliwych cieni, pędzone wiatrem zbliżały się tłumnie. O mistrzu, rzekłem, i któż są te dusze tak udręczone w ciągłej zawierusze? A mistrz, ta pierwsza, co widzisz poprzedzie, rej chóru duchów na powietrzu wiedzie. Przed wieki była wielu ziem królową I wielu ludów różnych krwią i mową, Lecz oszalała krewkością namiętną, Prawem zatarła kazirodztwa piętno, By hańbą w dziejach nie ciążyło na niej. To semiramis, dziedziczka i pani krajów azyjskich, Gdzie dziś turczyn broi. Ta druga, z sercem, miłością zranionym, Dni swe przecięła dobrowolnym zgonem, łamiąc przysięgę cieniom Sycheusza. To Kleopatra na chuć rozpasana. Helena, Parys, sprawcy nieszczęść Troi Achilles, można, ale krewka dusza, Obok błędnego rycerza Tristana. I tłum dusz innych, wskazał mi Wirgili, Co rząd z gorączką życie przetrawili. A gdym słyszał zwane po imieniu Starego Świata niewiasty i męże, litość myślałem zmysły mi rozprzęże, i jak w pół martwy stałem w osłupieniu. I mówię, Mistrzu, kto są te dwa duchy, które wiatr lekko unosi jak puchy, chcę mówić z nimi. Czekaj, Mistrz powiada, aż je tu ku nam wiatr przywieje bliżej. Zaklnij na miłość, która nimi włada, a zlecą ku nam. Gdy lecieli niżej, rzekłem, pomówcie z nami nieszczęśliwi, przez miłość, którą pałaliście żywi. A jak gołębi para szybko leci, z rozpiętym skrzydłem do gniazda swych dzieci, tak one spośród orszaku Dydony przez prąd wichrowy w powietrznym zamęcie, ku nam zwróciły swój lot przyspieszony. Taką moc miało miłosne zaklęcie. O, czuła, rzekły, i szlachetna duszo, co nas odwiedzić, szedłeś w te odchłanie i masz znać litość nad naszą katuszą. Gdybyśmy śmieli wznieść nasze wołanie ku panu świata, i gdyby on w niebie przyjąć i raczył, wnet byśmy oboje prosili Jego o pokój dla ciebie. Tak nam jest miłe to współczucie twoje. Pytać, lub o czym chcesz rozmawiać z nami? Mów. Będziem słuchać albo odpowiemy, Póki wiadr będzie jak w tej chwili niemy. Kto wy, im rzekłem, powiedzcie to sami. Jeden z nich na to, Ziemia marodzima leży nad morzem, Gdzie doń swoje wody rzeka powiedzie Stowarzyszki swymi. Miłość, co łatwo tkliwe serca ima, Ujęła jego wdziękiem mej urody, Którą niestety słynęłam na ziemi, nim śmiercią nagle zniszczyła sposobem, Co mnie przeraża nawet poza grobem. Miłość, co prawem tajemniczym skłania serca kochanych wzajem do kochania, Tak mnie ku niemu nakłania nawzajem, że się, jak widzisz, nigdy nie rozstajem. Miłość nas o śmierć przyprawiła wspólną. Kaina czeka naszego mordercę. Gdy duch to mówił głos jego za serce tak mnie ujmował że z łzą mimowolną schyliwszy czoło stałem aż po chwili o czym tak myślisz spytał mnie Wirgili. — o mistrzu rzekłem ileż słodkich myśli ileż rząd wrzało w ich sercu i głowie nim do upadku i do zguby przyszli potem się do nich zwróciłem i mówię francesco Widzisz, że mi słowa twoje łzy wyciskają. Ale pozwól spytać, jak was znać miłość przywiodła oboje tajoną wzajem głąb serc waszych czytać. A ona na to, ach, nic tak nie boli, jak chwilę szczęścia wspominać w niedoli. Lecz gdy ty, gościu, chcesz wiedzieć początek miłości naszej, na mój ból nie baczę. Powiem, jak pierwszy zawiązał się wątek, Podobna temu co mówi i płacze. Raz dla zabawy wzięła nas ochota czytać w głos dzieje przygód Lancelota, jakogo miłość przemogła swą siłą. Byliśmy sami, bez żadnej złej myśli. Oko się nasze nieraz łzą zaćmiło, naraz twarz zbladła, aż w końcuśmy przyszli do tego miejsca, co nas zwyciężyło. Gdyśmy czytali, ile jest uroku, ile rozkoszy w pocałunku lubej oczy się nasze nawzajem spotkały. Ten, co już odtąd wiecznie przy mym boku, powstał, niepomny na me cudze śluby i pocałował mnie w usta, drżąc cały. Pisarz tej księgi był nam galeotą, już żeśmy więcej w tym dniu nie czytali. Gdy jeden mówił, duch drugi z gryzotą zdjęty tak płakał, żem zwątpił, a zali zniosę tę boleść i czułem, że bladłem. Straciłem siły i jak martwy padłem. Pieśń szósta. Krąg trzeci. Żarłocy, cerber, ciakko. Kiedym odzyskał zabłąkane zmysły, co się nad losem dwojga moich krewnych w żalu, w litości i smutku rozprysły, nowy się obraz przede mną rozrzucił. Gdziem tylko spojrzał, kędym się obrócił, Widziałem inne męki i męczonych. Był to krąg trzeci, krąg deszczów ulewnych, deszcz jak z upustów spadał otworzonych ciężki i chłodny. Śnieg zmieszany z gradem W ciemnym powietrzu szumiał wodospadem, Ziemia deszcz chłonąc oddychała czadem. Cerber tam szczekał swą paszczą troistą na duchy, które w ziemię ugrzęzły bagnistą. A oczy jego świeciły czerwono, wełna nań czarna, sam szeroko brzuchy, łapy niejedną uzbrojone szponą, mimi darów pasy potępione duchy. Jak psy pod deszczem potępieńcy wyją. Zmokłą za siebie obracając szyją, kręcą się ciągle w tę i ową stronę, tworząc nawzajem z swych boków zasłonę. Cerber, ów robak wielki, gdy nas zoczył, troista jego paszcza się rozwarła, a gniew członkami konwulsyjnie miota. Virgili dłońmi po ziemi zatoczył i wnie nabrawszy, co tylko mógł błota, cisnął oburącz włakome trzy gardła. Jak pies drży cały, kiedy oszczekuje, Lecz gdy mu spadnie kawał chleba z ręki, Przylega cichy i chleb milcząc żuje, Tak szatan-cerber plugawe paszczęki zamknął, którymi tak zagłuszał duchy, że każdy raczej wolałby być głuchy. Szliśmy płaszczyzną bagna ruchomego. Gdy stopa nasza po cieniach deptała, Zdało się żeśmy deptali ich ciała. Cienie leżały w bagnie prócz jednego, który wstał szybko i siadł, właśnie w chwili około niego gdyśmy przechodzili. O, kto bądź ciebie w te piekła prowadzi, poznaj mnie, mówił. Wprzód nim się rozstałem z mą klatką, jeszcze byłeś obleczony ciałem. Ja na to zda się, że ciebie widziałem, ale mi za to ma pamięć nie ręczy. Może to boleść, co ciebie tak męczy, W niej tak dalece rysy twoje gładzi. Kto taki jesteś, za spokój pielgrzyma, Wtrącony tutaj i na karę taką? Jeśli jest większa, równie przykrej nie ma. A on, w tym mieście, gdzie zawiść tak płuży, Wesół przeżyłem czas ziemskiej podróży, Przez ziomków twoich przezywany cziakko. Za chuć obżarstwa niską i nikczemną, jak widzisz, leje wieczny deszcz nade mną. Tu ja nie jeden. Wszystkie cierpią dusze za grzech ten samy, też same katusze. I zamilkł, znać się nagadał do woli. Czy jakko? rzekłem: Twa kara mnie boli, Lecz powiedz proszę, do jak smutnej doli dojść może naszych byt obywateli, gdy ich do tyla duch stronnictwa dzieli. Czy sprawiedliwy jest mąż między nimi? Skąd się tam pożar zapalił niezgody? A on znużeni sporami długimi krwią chyba zgaszą te żagwie pożarne. Stronnictwo białe precz wypędzi czarne. O, któż obliczy ich klęski i szkody? Nim słońce trzeci swój obrót dokona, upadną biali. Strona zwyciężona znów się podniesie za pomocą męża. Który w spoczynku ostrzy żądło węża, i harde czoło podniesie na długo, i w ciężkie jarzmo wprzęże stronę drugą. Nad nimi płaczę i za nich się wstydzę. Dwóch między nimi sprawiedliwych widzę: nikt ich nie słucha, w ślepym rząd zapale. Duma, łakomstwo i zawiść trzy głownie serce ich pieką swym żarem gwałtownie. Na tym, czy jako zakończył swe żale. O, nie przerywaj, rzekłem doń, rozmowy, obdasz mnie jeszcze, choć niewielu słowy. Mów, Te Tedzjajo, Moska, Farinata, gdzie Rustikuci, Arigo i inni, pragnący dobra ziomków, dobroczynni, w niebo czy w piekło, stąpili ze świata. On. Grzechy inne z żalem wyznać muszę. Między czarniejsze strąciły je dusze w krąg głębszy, gdy śmiesz stąpić tak głęboko. Wszystkich ich społem tam ujrzysz na oko. Gdy cię świat słodki do powrotu znęci, przypomnij, proszę mnie ziomków pamięci. Dłużej nie mówię, ucinam rozmowę. W ten czas utkwione we mnie prosto oczy wykrzywił zezem i trochę z uboczy popatrzał na mnie. Potem schylił głowę i zapadł w błoto. Przewodnik mój rzecze. On już nie wstanie, aż prochy człowiecze wstaną budzone trąbą archanioła, aż nieprzyjaciel grzechu nań zawoła. W ten czas z nich każdy znajdzie swą mogiłę. W niej ciało z kością, z żyłą zwiąże żyłę. Wstanie i sądu wiecznego wysłucha. Tak szliśmy zwolna brudną mieszaniną z deszczów i cieni, jak grząską drożyną o przyszłym życiu rozmawiając ducha. Mistrzu, spytałem, ból, co im dokucza, po wielkim sądzie, który ich potępi, Rządło swe więcej zaostrzy czy stępi. A Mistrz, nauka twoja cię poucza: Im doskonalszej, jaka rzecz jest treści, tym żywiej czuje rozkosze, boleści. Lud ten przeklęty nigdy, jako krzywy, doskonałości nie dojdzie prawdziwej. Ale po sądzie takie ma ufanie, że do niej trochę zbliżonym zostanie. Idąc po kręgu przez błoto ogromne i mówiąc wiele, czego tu nie wspomnę, doszliśmy kresu, gdzie na schyłku drogi stał Plutus, ludzi wróg nad wszystkie wrogi. Pieśń siódma Plutus, krąg czwarty Skąpcy i marnotrawcy. Krąg piąty. Popędliwi. Ojcze szatanie, patrzno jakie dziwy! Tak Plutus krzyczał głosem ochrypiałym. Mądry przewodnik rzekł do mnie, bądź śmiałym. Pokrzepmy w sobie umysł bojaźliwy. Jaką bądź władzę mieć może ten potwór nie wzbroni wejść nam w tych skał ciemny otwór. Potem w potwora policzek na denty spojrzał i mówił Milcz, wilku przeklęty, niechaj cię strawi własny wybuch gniewu Podróży naszej nie wstrzyma zawada Tam, tam chcą tego, gdzie hardy łeb smoka Michał Archanioł zdeptał w mgnieniu oka Jak żagiel wzdęty od wiatrów powiewu Gdy maszt się łamie, zwija się, upada Równie jak długi legł potwór za żarty, My schodziliśmy powoli w krąg czwarty, Bliżej zważając to miejsce boleści, Kędy złe świata całego się mieści. Sprawiedliwości Boża, kto ogarnie nowe, com widział, kary i męczarnie Nagotowane tam przez twoje rządy? Dlaczego błędy nasze tak nas toczą? Jak gdy charybdy dwa przeciwne prądy zetrą się z sobą, od siebie odskoczą, tak się ścierają tam duchy z duchami, a potem pieńcy widziałem bez liku, jako dwa wojska szły w bojowym szyku, tocząc ogromne ciężary piersiami. W pierwszym natarciu zwarli się, a potem nagle bezładnym pierzchnęli odwrotem, krzycząc precz, skąpcy, precz marnotrawniki, tak z obu krańców, po tym kręgu czarnym, lud bieżąc tłumem niezgodnym i gwarnym, miotał bez przerwy obelgi i krzyki. Każdy od kręgu swojego połowy powracał, turniej rozpoczynać nowy. Patrzając na nich z żalem nad ich biedą, rzekłem: Mów, Mistrzu, co to za gmin lichy. Ci postrzyżeni, co na lewo idą, czy byli świeccy za życia, czy mnichy? A Mistrz, Ci wszyscy, co na siebie godzą, Miary pojęciem nie dostrzegli płytkiem. Jedni zgrzeszyli skomstwem, drudzy zbytkiem. Głos ich wyraźnie brzmi w dwoistym echu, gdy się z dwóch krańców tego kręgu schodzą, Gdzie ich rozdziela przeciwieństwo grzechu. Ci, co bez włosów, nagą czaszką świecą, Są to łakomcy, mnich, papież, kardynał, Co ducha w jarzmo łakomstwa uginał. Mistrzu, mówiłem, Jakoś mi się roi, że wśród tej ciżby, którą brudy szpecą, brudy tych piekieł są znajomi moi. A mistrz mi na to, tak, proszę nie myśli, oni już tutaj z brudem życia przyszli. Tu wiecznie będą tłuc się jak obecnie. Tak, skąpcy jak ci, co tracili mienie, ci wstaną na sąd z głową pozbawioną włosów, a tamci z pięścią zacieśnioną. Ci, co skąpili i ci, co trwonili, za grzech ten piękny świat nieba stracili. Patrz na ich karę, ta więcej ci powie, niżbym w wymownym wypowiedział słowie. Teraz, mój synu, możesz widzieć jasno, jak szybko bańki pękają i gasną dóbr powierzonych fortunie, a człowiek goni za nimi do zawarcia powiek. Ile jest w ziemi? Ile było złota, żaden z tych duchów znużonych widocznie, gdyby je posiadł, na chwilę nie spocznie. Mistrzu, mów, kto jest dóbr ziemskich królowa, Kto ta fortuna, o której tu mowa, Kto ona, co tak wszechmocnie bogata, W swych szponach trzyma wszystkie dobra świata. Mistrz, jaka waszej niewiedzy ślepota, Jak mały rozum, co światła nie szuka. Niechże cię moja objaśni nauka. On nieścigniony myślą śmiertelnika stworzył niebiosa, dał im przewodnika, by wszystkie części środkowe i skrajne pooświecało światło jednostajne. On! Co tak niebo światłością przyodział, jej blaski także i ziemi dał w podział i przewodniczkę, która rządząc niemi wiedzie kiedy chce, koleją po ziemi, marne bogactwa od rodu do rodu, z ludu do ludu, pomimo zachodu i wszech zabiegów ludzkiej roztropności. Stąd naród, który rozkazywał długo, słabnie, zostaje niewolnikiem, sługą, jako wyrzecze tej potęgi prawo, co jej nie widać jak węża pod trawą. Z fortuną próżny spór waszej mądrości, jej ulegają i morza i lądy. Jak inne bóstwa sprawuje swe rządy, ciągle obmyśla zjawiska przewrotu. Sama konieczność nagli ją do lotu, stąd często zmienia obrót kołowrotu. Ludzie w swych sądach wciąż ją na krzyż wleką, zamiast ją chwalić, obelgami sieką. Ona tych obelg nie słyszy. Przebywa wśród pierworodnych duchów i szczęśliwa własną błogością swoje koło toczy. Tu w krąg kar większych nasza stopa wkroczy. Gwiazdy wschodzące, gdym wychodził w drogę, już się zniżają po nocnym obiegu. Idźmy, tak długo ja czekać nie mogę. I szliśmy przez krąg do drugiego brzegu. Tuż przy kipiącym źródle, skąd wynika Głębsze i szersze koryto strumyka. Wodę pleśni jakaś kryła starożytna, Fala jej więcej ciemna jak błękitna. Szliśmy przez nowe, coraz niższe schody, Ponad wybrzeżem tej czarniawej wody. Strumień ten smutny spływając pod ścianę Brzegów ziejących nad gniłym wyziewem, Z wód ścieku tworzył bagno styksem zwane. Gdy wszystko nowe wzrok oglądać pragnie, spostrzegłem duchy zagrzęzłe w tym bagnie, nagie, a twarz ich rozjątrzona gniewem. Tłukły się gniewnie nie tylko pięściami, lecz głową, piersią, splecione barkami, nawzajem siebie szarpały zębami. A mistrz rzekł do mnie: Uważaj, mój miły! Oto są duchy, które się złościły, a prócz nich zgraja potępieńców licha, co pod tą wodą kryje się tak wzdycha, że aż od westchnień woda się odyma, jak to własnymi oglądasz oczyma. Smutno dni życia zeszły nam do końca. Tam, gdzie powietrze weseli blask słońca, który w nas gniewu ciemniły wybuchy. A teraz smutno nam w tym czarnym bagnie. Tu mu połyka, kto powietrza pragnie. Taki hymn gardłem bełkotały duchy, jak zajękliwi, a my szliśmy dalej, obchodząc łukiem błotniste wybrzeże. Z tych, co ustami bagno połykali, nie zdjąwszy wzroku, przeszliśmy pod wierzę. Pieśni ósma, przeprawa Argenti, ku kręgowi szóstemu. Walka o wstęp do miasta Dis. Tak postępując wzdłuż błotnych wybrzeży, wpierw nim przyszedłem pod wieżę wysoką, w szczyt jej z powodu dwóch małych płomieni utkwiłem oczy. Sygnał z drugiej wieży jej odpowiadał, lecz w takiej przestrzeni, że ledwo dobrze wytężone oko mogło odróżnić jeden od drugiego. Więc się zwracając do mędrca mojego, pytam, co znaczą te hasła ogniowe. Kto ich znakami prowadzi rozmowy? A on, co ujrzeć pożąda twa dusza, Już na tych wodach bagnistych wpław rusza. Patrz, gdy ci oczu tuman nie zaprusza. Nikt szybszej strzały w powietrzu nie spotka, Jak mała ku nam szybowała łódka. Ten, co wieślarzem jej był isternikiem, Wykrzyknął, sam tu, zła duszo, tyś nasza. Mistrz mój z powagą rzekł do flegijasza. O Flegijaszu, krzyk Twój próżnym krzykiem, tym razem nasze przyjście tu chwilowe, nim się przez bagno przeprawim styksowe. Jak człowiek, gdy się omylonym widzi, gniew swój hamuje, omyłki się wstydzi, tak i Flegijasz swój wybuch łagodzi. Wtem mnie Wirgili zawezwał do łodzi: Ta nie w przód wagę uczuwać się zdała, aż ciężar mego unosiła ciała. Gdyśmy płynęli przez te martwe brody, cień obłocony wynurzył się z wody, staje przede mną i pyta z hałasem, ktoś ty jest, co tu przychodzisz przed czasem. A tyś kto, rzekłem? Cień na to z rozpaczą. Widzisz, że jestem jeden z tych, co płaczą. A ja żyj w płaczu, w wiekuistej męce. Choć tak zbrukało Twe policzki błoto poznaje ciebie, przeklęta istoto. W ten czas ku łodzi cień wyciągnął ręce, lecz mistrz roztropny odepchnął natręta mówiąc z psią zgrają precz, duszo przeklęta. Potem rękoma objął mnie za szyję, w twarz mnie całował i rzekł słusznie, duszo, tak się oburzasz, niechaj będzie w niebie błogosławiona, co rodziła ciebie. On był nadęty próżnością i pychą, żadna go w życiu nie zdobiła cnota, i tu gniew za to bez przerwy nim miota. Iluż na waszej ziemi dotąd żyje książąt i królów, co się dmą i puszą, każdy uchodzić za wielkiego pragnie, co będą leżeć, jak wieprze w tym bagnie, sławę po sobie zostawiwszy lichą. Mistrzu, mówiłem, łódź szybko pomyka, chciałbym zobaczyć tego tam grzesznika. Mistrz. Nim ta łódka drugi brzeg powita, takiej uciechy użyjesz dosyta. Patrzę, aż za nim po tej mętnej toni, Błotniste duchy pędziły w pogoni. Za co niech jeszcze będzie Bogu chwała i pochwalone Jego imię święte, wszyscy krzyczeli Hejże na Argente. I duchów zgraja w skok za nim bieżała. Gnany Floreńczyk, jakby szczuty psami Ze złości szarpał, gryzł siebie zębami I legł znużony pod naciskiem zgrai Jak pies, gdy w sobie dech życia przyczai Dość mówić o nim Nowy jęk z uboczy wpadł w ucho moje Wytężyłem oczy Mistrz mówił, synu, patrz, mury olbrzymie Ujrzysz za chwilę miasto, dis na imię Mieszkańcy żyją tam w ogniu i dymie a ja w dolinie postrzegam zaiste miasto meczetów. Ich mur się czerwieni, Jakby się wyrwał dopiero z płomieni. Mistrz odpowiedział: „Ognie wiekuiste, które w ich wnętrzach żarzą się i płoną, Dają im barwę, jak widzisz, czerwoną. Weszliśmy w końcu do fosy głębokiej, Okopującej w krąg ziemię spaloną, Pustą, jak gdyby szła po niej zaraza. Mury na pozór zdały się z żelaza. Łódź kołująca wbiegła w kąt zatoki, Gdzie sternik wiosło otrząsając z błota, Krzyknął: Wychodźcie z łodzi, oto wrota. Duchy widziałem jak deszcz z nieba spadłe, Osiadły wrota, a gniewem zajadłe mówiły w zgiełku: Jak śmie, kto on taki, Iść przez królestwo zmarłych, nie umarły? Lecz mądry wódz mój dał im znać przez znaki, Że pod sekretem chce pomówić z nimi. Na ten czas w sobie wielki gniew zawarły, mówiąc, chodź jeden, lecz on precz z tej ziemi. Żywy niech wraca znów żyć z żyjącymi. Ty zostań z nami, on, jeżeli może, niech sam powraca przez błędne bezdroże. Sądź, czytelniku, jak mnie zgiełk zasmucił tych słów przeklętych. Dziś jeszcze truchleje, na świat mój wrócić straciłem nadzieję. Wodzu mój drogi, o ty coś odwrócił ode mnie przygód, niebezpieczeństw tyle, rzekłem, nie rzucaj mnie o własnej sile. Jeśli mi z tobą nie wolno iść dalej, wracajmy ścieżką, którąśmy deptali. Mistrz, co troskliwie dotąd mnie prowadził, nie bój się, mówił, te piekielne tłuszcze nie mogą zamknąć drogi nam wskazanej. Mocniejszy od nich tę podróż uradził. Tu czekaj na mnie. Umysł twój stroskany umacnij wolą, pocieszaj nadzieją, bo ja tu w piekle ciebie nie opuszczę. Wtem mnie zostawił Mistrz mój dobrotliwy, a ja się chwiejąc w myślach, jak się chwieją młodziuchne trawki, stałem na pół żywy. Tak i nie walkę toczyły w mej głowie. Nie mogłem słyszeć, co im rzekł w rozmowie, dość, że nie został z nimi, bo wnet sami, w miasto, jak gnani, pobiegli co żywo, bramę zamknąwszy przed mistrza piersiami, który od bramy szedł do mnie leniwo, w ziemię miał oczy głęboko spuszczone, zwykłej śmiałości wzroku pozbawione i te wyjąkał słowa przez wzdychania. W miasto boleści kto mi iść zabrania. A do mnie mówił, Jeślim obrażony, nie troszcz się o to. Ja próbę zwyciężę. Darmo gromadzą lud swój do obrony. Jacy bądź są tam szatany czy męże, tu ich zuchwałość szalała tak samo. Przed mniej ukrytą znajomą ci bramą, która bez zamku aż do dzisiaj stoi. Czarny jej napis tkwi w pamięci twojej, lecz o to idzie, patrz, sam schodzi z góry. Ten, co nam bramę otworzy w te mury. Pieśń dziewiąta: Anioł, krąg szósty, ateusze i kacerze. Wódz mój, gdy wracał od bramy piekielnej, spostrzegłszy twarz mą bladości śmiertelnej, skrył własną bladość w głębi swego ducha. I stanął w kroku, jak człowiek, gdy słucha, bo wzrok nie sięgał dalekich widoków, w powietrzu czarnym od dymu obłoków. Zwycięstwo przy nas w tej walce być może, tak począł mówić, gdy nie, on pomoże. Ach, tu na niego jak mi czekać długo. Gdym zauważał, jak swych myśli wątek mistrz, plącząc pierwszą myśl maskował drugą, jak sprzeczny słów był koniec, a początek. stworzony byłem tą uciętą mową, rojąc myśl gorszą niż mogło mieć słowo i zapytałem, czy kiedy duch jaki na dno tej smutnej konchy szedł w te szlaki z pierwszego kręgu, gdzie zeszłym ze świata jedyną karą jest nadziei strata. A on, tą drogą chodził arcyrzadki duch, tej mieszkaniec, gdzie ja mieszkam klatki. Zaiste, niegdyś zwiedziłem te strony, dzikiej erychty zaklęciem zmuszony, co zmarłych dusze do ich ciał wzywała. Duch mój zaledwo rozebrał się z ciała, rzekła mi, zejdź tu, czarodziejka nasza, wydobyć jeden cień z kręgu Judasza. Krąg ten najniższy i najwięcej ciemny, najdalszy nieba, co wszystko otacza. Bądź więc spokojnym, znam ten szlak podziemny. Bagno dyszące zgnilizną wyziewu, wokoło grodzi to miasto boleści, Gdzie odtąd wstąpić nie możem bez gniewu. I mówił jeszcze rzeczy różnej treści, które zwietrzały z pamięci słuchacza, Bo cały byłem duszą i spojrzeniem na szczycie wieży, świecącej płomieniem. Tam trzy piekielne widziałem furyje, Stały przy ogniu. Z niewiasty postawą, z hyder zielonych okolone pasem, a zamiast włosów drobne węże żmije, na szpetne czoła spadały i szyje. On, który poznał znajome służebne królowej piekieł, patrz, mówił, to ona stoi na lewo Megera, na prawo stoi Alekto w środku Tyzyfona. To rzekłszy, zamilkł. Furyje tymczasem tłukły swe piersi wszystkie ciała części, krwawiły znakiem paznokcia lub pięści. Krzyk ich tak straszny bił w gwiazdy podniebne, żem do poety tulił się jak dziecko, podejrzewając ich wściekłość zdradziecką. Sam tu Meduzo, a przemień go w kamień, krzyknęła pierwsza. W kolej zamień, zamień, krzyczały wszystkie patrząc na dół zwierzy. My niepomszczone, zemścić się należy za tak zuchwałe zejście Tezeusza. A mistrz tak mówił, ten widok zbyt wzrusza. Przymknij Twe oczy i stój odwrócony. Gdybyś tu spojrzał twarzą w twarz gorgony, na świat słoneczny już byś stąd nie wrócił. I sam do wieży mnie tyłem obrócił, wątpiąc, czy dobrze me dłonie zasłonią, jeszcze mi oczy zasłonił swą dłonią. O, wy, co macie zmysł pojęcia zdrowy, chciejcie naukę odkryć utajoną w tych dziwnych wierszach pod słowa zasłoną. Trzęsąc aż do dna cały nurt styksowy, po mętnych wodach szumiał huk daleki: obu brzegami potrząsając rzeki. Tak burza huczy w czasie niepogodnym. Kiedy wiatr dysząc tchem ciepłym, to chłodnym szturmuje lasy. Jak lniane paździerze łamie gałęzie, rwąc kwiaty i trawy, toczy się spychą po kłębach kurzawy, a z pól pieszchają trzody i pasterze. Mistrz dłoń z mych oczu zdjął i rzekł: patrz w stronę, gdzie najzjadliwszy dym jak czad błękitny, bucha ze środka pleśni starożytnej. Jak żaby wodnym wężem wystraszone Płyną samopas przez wodne powierzchnie, Aż gdzieś pod wodę każda w bagno pierzchnie, Tak potępieńców gromada ladaco przed kimś widziałem uciekała z trwogą, Który przechodził przez styk z suchą nogą. On z twarzy swojej dym ręką odtrąca Zda się tą jedną mordował się pracą. Poznałem zaraz niebieskiego gońca. Zwróciłem oczy w świętym przerażeniu do Mistrza. Chęć swą Mistrz znakiem odsłonił, bym stał spokojnie i przed nim się skłonił. Ileż ten anioł miał wzgardy w spojrzeniu. Poszedł pode drzwi, laską trącił w bramę, drzwi bez oporu rozwarły się same. Strącone duchy i obrzydłe Bogu. Do przelęknionych zawołał na progu. Jak wasza hardość dojrzała z cierpieniem? Daremnie ona z tą wolą się spiera, co nigdy swego nie chybiała celu, co was skarała w boleściach tak wielu. Daremna wasza walka z przeznaczeniem. Wspomnijcie swego przygodę Cerbera, co spyska z szyi obdarty ze szczeci, w pół wyleniały jeszcze skórą świeci. I szedł na powrót po bagnie styksowym. Słowa nam nie rzekł ani rzucił okiem, innym zajęty myśleniem głębokiem. My, ośmieleni świętym jego słowem, Zwracamy stopy nasze w gród plutona brama na ścieża i stała otworzona. Pragnąc utworzyć sąd z miejsc tych przeklętych, O losie duchów w tej twierdzy zamkniętych, Ledwo tam wszedłem, źrenicą ciekawą Wodziłem w koło, na lewo, na prawo i tylko wielkie w krąg widziałem pole. Gdzie rosły same męczeństwa i bole Jako przy Ronie, pod Arią, przy Pola Kędy kwarnero wodami okola Od ziem niemieckich i talskie wybrzeża Tysiące mogił płaszczyznę najeża Tak tam sterczały groby i mogiły A grób od grobu płomienie dzieliły Żelazo w ogniu nie świeci czerwienie Jak tam świeciły groby wśród płomieni grobów i trumien podniesione wieka, z nich jęk na zewnątrz pobrzmiewał z daleka, w przeciągłych, to w półurwanych westchnieniach. A ja, mów, mistrzu, jacy w tych sklepieniach leżą grzesznicy, którzy pokój w grobie jękiem, westchnieniem kłócą sami sobie. A mistrz mi na to, to groby kacerzy i tych, co udział w sektach wszelkich biorą. Tutaj podobny przy podobnym leży A groby słabiej albo mocniej gorą I szliśmy w prawo Pomiędzy ścianami wysokich murów I męczennikami Pieśń dziesiąta Krąg szósty Ciąg dalszy Farinata, Cavalcante, Fryderyk II Między cmentarzem przez ścieżki bezdrożne, a wiejskim murem idziemy powoli. Wysoka cnoto, co według swej woli wodzisz mnie, rzekłem, przez kręgi bezbożne powiedz. Któż lepiej chęć mą zaspokoi? Można li widzieć tych, co w grobach leżą? Grobowe wieka snać podjęte świeżo, a nikt w wkoło nich na straży nie stoi. Mistrz na to, wszystkie zamkną się mogiły, gdy tu powrócą z Józefatu dusze z ciałami, które na ziemi rzuciły. Tu z Epikurem cmentarz po tej stronie mają ci wszyscy, co szerzyli zdanie, że dusza z ciałem zamiera przyskonie. Odpowiadając na twoje pytanie, chęć, jaką skrywasz, zaspokoić muszę. A ja mu na to, wodzu. Chęć niecałą odkrywam tobie, bo chcę mówić mało, jak żąda twoja przestroga nienowa. Ty, co za życia idziesz, to Skańczyku, przez cmentarz ognia i mówisz tak skromnie, Jeśli twa łaska, wstrzymaj się koło mnie. Szlachetny kraj nasz zdradza twoja mowa, Który klął może fatalność mej chwały. Głos z grobu do mnie przemówił w te słowa. Do mego wodza podszedłem, drżąc cały, a on rzekł do mnie: Zwróć oczy, co tobie? Patrz, farinata siedzi w swoim grobie. Możesz go widzieć od pasa do głowy. Utkwiłem oczy w jego wzrok grobowy. On piersią, czołem, prostował się w trumnie, jak gdyby piekł urągał się dumnie. Mistrz mnie pełnego zgrozy i żałoby porwał co żywo i pchnął między groby. I rzekł: Bądź jasnym i otwartym w mowie. Gdym stanął przed nim, on na mnie ukosem popatrzał trochę i wyniosłem głosem zapytał: Jacy są twoi przodkowie? Chcąc być posłusznym, nic nie zataiłem. On spojrzał na wpół przymkniętą powieką i rzekł: Z twoimi w ciągłej wojnie żyłem. Onychże z kraju wygnałem dwa razy. Wygnani. Rzekłem z uczuciem obrazy Byli dwa razy, wracali dwa razy. To była sztuka, której nie spostrzegli Twoi stronnicy, jako w niej nie biegli. Cień drugi wzniósł się ponad trumny wieko. Tylko po brodę, z zdziwieniem nas obu, Widać, że wstawał na kolanach z grobu. Wodząc oczyma mnie wkoło oglądał, Jak gdyby kogoś przy mnie widzieć żądał. Lecz gdy na koniec spostrzegł, że się mami próżną nadzieją, przemówił ze łzami, jeżeli własna geniuszu siła, to ci więzienie ciemne otworzyła, powiedz, gdzie syn mój, czemu on nie z tobą. A ja nie wchodzę tu jedną osobą, w ślad tego mędrca stopy moje idą, który tam czeka. Być może twój gwido za zanadto mało oddawał mu cześci. Z jego słów, z jego wyrazu boleści odgadłem łatwo, kto ten cień był nowy, więc mu odrzekłem stosownymi słowy. A cień się porwał na nogi i krzyknął: On był czy jeszcze spośród was nie zniknął? Czy mu się jeszcze jak w jasnej krynicy łagodne światło odbija w źrenicy? Na co nie mając mojej odpowiedzi, padł w grób na powrót. A tamten cień siedzi nieporuszony jak po piersie z miedzi I swą rozmowę ciągnie ze mną dalej. Jeśli źle moi tę sztukę poznali, To więcej boli niż ten żar, co pali, Lecz nim królowej piekieł światłość cudna Błyśnie na niebie po raz pięćdziesiąty, Doznasz na sobie, jak ta sztuka trudna. Lecz mów, nim wrócisz w swe rodzinne kąty, Co moi temu zrobili ludowi, że na nich prawa tak dzikie stanowi. Ja na to od krwi wielkiego rozlewu zaczerwieniona arbia posoką. Ten lud pobudza do zemsty i gniewu. Tu potrząsł głową, westchnąwszy głęboko. Nie jeden mówił przy Arbii byłem, nie bez powodu jej wody skrwawiłem. Lecz jeden byłem na radzie, gdzie społem lud wołał, niechaj Florencja zginie. Jam się sprzeciwił jeden tej ruinie, broniąc ją śmiało z podniesionym czołem. Na to ja rzekłem: Niech Bóg twej rodzinie da, by wygnani znów w to miasto przyszli. Teraz mi rozwiąż węzeł moich myśli, bo ja tak mniemam, jeśli się nie mylę, że łatwo przyszłe przenikacie skutki, lecz wam obecne zakryte są chwile. My, mówił, jak ci, co mają wzrok krótki, widzimy tylko dalekie przedmioty. Taki dar mamy od Bożej istoty, gdy rzecz się zbliża, wzrok nasz się zaciemnia, i nic nie wiemy, co się z wami dzieje, chyba od zmarłych, których tam śle ziemia, o was tam żywych wieść do nas zawieje. Wiedz, że pojętność nasza dla nas zgaśnie w dzień, gdy przyszłości drzwi sam czas zatrzaśnie. Kruszony żalem i wstydząc się błędu, czyniąc ze nie wyrzut sam sobie dotkliwy, rzekłem mu, pociesz, powiedz wieść przyjemną tamtemu, co się skrył szybko przede mną, że jeszcze jego syn jest zdrów i żywy. Jeśli na czułość ojcowską bez względu serce mu zranił za długim milczeniem, powiedz, że byłem zajęty wątpieniem, któryś objaśnił teraz, jak życzyłem. Już mistrz mnie wołał, więc ducha prosiłem, by jeszcze jedną ciekawość umorzył. Przy czyim grobie sam się w grób położył? On rzekł: Tu leży nas więcej tysiąca, tu jest Fryderyk II, tam kardynał dalej, a innych nie będę wspominał. I w grób się schował. Jam szedł do poety, ważąc rozmowę, której treść niestety Wyraźnie była dla mnie źle wróżąca. I szliśmy dalej. Mój wódz ukochany rzekł mi po drodze czegoś tak zmieszany. Opowiedziałem wszystko najswobodniej. Mędrzec zalecał Niech twa pamięć chowa te smutne, może i prorocze słowa, lecz na tę chwilę zwróć uwagę godniej. I podniósł palec. Kiedy cię zatrzyma ta, co wszech widzi swoimi oczyma, o twojej drodze będziesz wiedział od niej. Rzeku i z cmentarza, gdy w myślach mych ginę, W środek na lewą bierzemy się ukośnie, Idziem wąwozem, co schodzi w dolinę, Dolina dymi i swędzi nieznośnie. Pieśń jedenasta Papież Anastazy Podział dalszych kręgów Przyszliśmy jakby nad stromy brzeg lądu, co skał gruzami wokół się najeża, nad przepaść dzikszej męczarni i chłosty. Tam, chcąc uniknąć straszliwego sfądu, jaki z otchłani głębokiej wynika, wespół z mym wodzem stanąłem ukryty pod jedną ścianą wielkiego pomnika, gdzie taki napis w kamieniu był ryty: Anastazego strzegą proch papieża, którego fotyn ściągnął z drogi prostej. Tutaj na chwilę krok zwolnić wypada, by zmysł do swądu pierwszego wrażenia przywyknął trochę. Tak, mistrz mój powiada. Potem nie będziem nań dawać baczenia. Jam rzekł, znajdź sposób i rozważ go ściśle, żeby zwłóczony czas nie szedł daremnie. A on, ty widzisz, że ja o tym myślę. Są w środku skałtych, mówił mistrz radze mnie. Trzy kręgi. Co się zwężają stopniami jako te, cośmy rzucili za nami. Mnóstwo tam duchów, a wszystkie lada co? Wprzód nim nie poznasz, wiedzieć Tobie trzeba, jak są w tych kręgach zamknięci i za co. Wszelkie zło, które pobudza gniew nieba, ma swój kres w krzywdzie, bo grzechu każdego celem jest działać na krzywdę drugiego. Fałsz jako swojski grzech w człowieka nałogu, od gwałtu więcej obrzydły jest Bogu. Przeto szalbierze w głębszej siedzą jamie, A duch ich z większą boleścią się łamie. Dla gwałtowników jest pierwszy krąg cały, Tak zbudowany, że ma trzy oddziały, Bo trzem osobom szkodzi gwałt zuchwały. Bogu, bliźniemu i samemu sobie, Który czynimy bądź wprost na osobie, bądź na jej dobru. A co moja mowa, Objaśni tobie przez następne słowa. Gwałt się dopełnia naprzeciw bliźniemu, gdy śmierć lub rany zadaje się jemu, albo przez kradzież, łupiesz, podpalenie, gwałtownie jego, rujnuje się mienie. Więc mężobójce, co śmierć zadawali, co podpalali, łupili, kradali, w pierwszy są oddział strąceni w płomienie. Ten, co na siebie lub na własne mienie podnosi rękę za takie szaleństwo, idzie w dział drugi na wieczne męczeństwo. A tam tak cierpi duch, co z tego świata Został wygnańcem dobrowolną wolą, Kto na grze trawi swe mienie i lata. I ten, co zamiast cieszyć się swą dolą, Płacze i skarży na wszystko z nałogu. Gwałt jeszcze można czynić przeciw Bogu, Przecząc go w sercu, miłując bluźnierstwa I klnąc przyrodę i jej dobrodziejstwa. A przeto oddział pomieszcza najmniejszy, nacechowanych pieczęcią Sodomy, piętnem kahorsu i ten tam zamknięty, co sercem słowy przeciw Bogu grzeszy. Fałsz, ten sumienia prześladowca wieczny, człowiek go może użyć przeciw temu, kto mu nie ufa i kto ufa jemu. Drugi ten rodzaj fałszu niebezpieczny rozrywa węzeł miłości społecznej. Dlatego w drugim oddziale zamknięto graczów, świętoszków, pochlebców z kolei, symonijaków, fałszerzy, złodziei i wszystkich brudem skalanych podobnym. Pierwszy fałsz zaś niszczy miłość świętą, wszczepioną w serca pociągiem osobnym. Niszczy uczucie jej pokrewne, wiarę, a z której ufność wzajemna wynika. Dlatego w kręgu najmniejszym za karę, w tym środku światów, którego dno ciasno razem jest gruntem pod miasto ogniste, Kto zdradził, cierpi męki wiekuiste. A ja, Twe słowa, Mistrzu, są dość jasne. Staje mi w oczach cała odchłandzika, jej lud, mieszkanie każdego grzesznika. Lecz powiedz, ci, co wtrąceni do błota, których deszcz chłoszcze. Ci, których wiatr miota i ci łający i wzajem łajani, dlaczego w mieście ognia nie karani, jeśli jak drudzy są u Boga w gniewie? A On przez Ciebie szał, co mówi, nie wie. Czy Twoje myśli, wirem tego szału, z tych miejsc porwane, gdzie indziej się kręcą? Przypomnij księgę znajomą morału, która trzy krewkie skłonności rozważa niepowściągliwość, gniew i złość zwierzęcą. Pierwsza z nich jako mniej Boga obraża, lżejszy od drugich ponosi karanie. Jeśli przypomnisz, zważywszy to zdanie, jakie tam dusze, choć grzechem zatrute, poza obrębem tym czynią pokutę, zrozumiesz lepiej, dlaczego ich grono od tych niewiernych w piekle oddzielono i Bóg, dlaczego w słusznym karwymiarze mniej obrażony, łagodniej ich karze. O słońce, rzekłem, co leczysz wzrok chory, wracając rzeczom właściwe kolory. Gdy myśl wyłuszczasz z jasnością i siłą, Równie mi wątpić, jak i wiedzieć miło. Jeszcze raz powtórz, i węzeł ostatni rozetni, powiedz, czym lichwa znieważa dobroć najwyższą. Mistrz mi odpowiada, Filozofia uczy najdostatniej, kto tylko zgłębia tajnie tej nauki, że byt natura na początku wzięła z mądrości Bożej i jej arcy sztuki. Twoja fizyka tożsamo powiada. Nie przewracając długo kart jej dzieła znajdziesz, że sztuka dąży, ile zdoła w ślad za naturą. Jak za mistrzem szkoła, że sztuka ludzka jest jak Boża wnuka, gdy z tych dwóch zasad, natura i sztuka, stanie ci w myśli genezis, zasada, uznasz, że daje nam natura życie, a sztuka pomoc i życia użycie. Lichwiarz, gdy serce łakomstwem zatwardzi, zarazem sztuką i naturą gardzi. On w drodze życia inne ma koleje, on na czym innym buduje nadzieję. Teraz idź za mną, bo iść dalej trzeba. Bo na widnokrąg już wstąpił w tej chwili znak ryb, wóz także już stoczył się z nieba, a dalej ścieżka skalista się chyli. Pieśń dwunasta. Krąg siódmy, koło pierwsze. Zbrodniarze przeciw innym. Centaurowie, Chiron, Atyla i inni tyrani i mordercy. Miejsce przechodu, brzeg ze ścianą ściętą i to, co jeszcze na przechodzie było, ze wstrętem wszelki wzrok by odwróciło. Taki jest widok z przytręto. przy Trento, Co na adygę stoczyło się z góry, trzęsieniem ziemi lub z braku podpory, brzeg spadający środkiem skał wyłomu, z wierzchu zejść na dół nie radził nikomu. Tak był okropnie stromy i wysoki. A na wierzchołku rozwartej opoki sromota krety leżał rozciągnięty potwór skłamanej cielicy poczęty. A gdy nas ujrzał, to sam siebie kąsał, jak ten, co gniewem wściekle się rozdąsał. Mędrzec doń krzyknął: Może ci się roi, że tu przed tobą wódz ateński stoi, który tam wyżej strzaskał ci paszczękę. Patrz, on nie idzie za radą twej siostry, Tylko przychodzi widzieć twoją mękę. Jak byk, gdy postrzał uwięźnie w nim ostry, Skacze unożąc żelaza utkwione, tak minotaurus uskoczył na stronę, A Mistrz zakrzyknął: Nim tego potworu gniew się wytrawi, Wejdź w szyję otworu. I drogę sami robiąc gardłem jaru, Szliśmy przez głazy, kamienie i progi. Głazy naciskiem nowego ciężaru strzaskiem spod mojej toczyły się nogi. A Mistrz tak mówił, gdy idąc marzyłem: Ty może marzysz o tych skał ruinie, Strzeżonej przez złość gorszą niż w gadzinie, A którą gromem słów moich zgłuszyłem. Chcę, abyś wiedział, gdy ostatnim razem Zszedłem do piekieł za wróżki rozkazem, Skała ta jeszcze w jednej była bryle. Niewiele przedtem, jeśli się nie mylę, gdy stąpił z nieba ten, który Disowi wziął wielką zdobycz, strach był w piekle całym, trzęsła się do dna ta otchłań głęboka. Czy świat miłością zadrżał, pomyślałem, przez którą, jeśli wierzyć, co Grek gadał, po wiele razy świat w chaos odpadał? W ten czas runęła ta stara opoka. Spójrz, oto rzeka krwi. Mistrz dalej mówi w której się waży wrzucony w jej brody Kto przez gwałt drugim przyczyną był szkody Ślepa chciwości bezrozumny gniewie Krótkie nam życie paląc jak zarzewie W takie na wieki rzucacie nas wody Widziałem fosę jak łuk zakrzywiona, dolinę w krzywe objęła ramiona, a między fosą i pomiędzy skałą, jeden za drugim, uzbrojony strzałą, biegły centaury jak niegdyś na łowy. Gdy nas zobaczył ten orszak myśliwy, wstrzymał się, patrzym, aż wprost ku nam leci. Z łukiem napiętym jeden, drugi, trzeci. Jeden z nich z dala krzyczał tymi słowy. Na jakie wasze skazane tu życie cierpienia? Mówcie, bo jeśli milczycie, wypuszczę strzałę na was. A Mistrz mówi: naszą odpowiedź damy Chironowi, na twe nieszczęście zawsześ był zbyt żywy. Potem mnie trącił i rzekł słodkim tonem: Oto jest Nessus, doradca nieszczery, który dla pięknej umarł Dejaniry i sam swej śmierci pomścił się przed zgonem. Pośrodku z czołem na pierś pochylonym. patrz, stoi wielki Chiron, mistrz Achilla. Trzeci to Folus, co był zły jak żmija. Mnóstwo ich biega wokoło tej fosy, a każdy strzałą w lot ducha przebija, jeśli z krwi, który więcej się wychyla, niż grzech pozwala wypłynąć z tej wody. Gdy nasze kroki do nich się zbliżały, Chiron, ująwszy za od strzały i przyłożywszy do kudłatej brody, w takim sposobie rozczesał jej włosy, że odkrył wargi wielkiej gęby swojej i rzekł, Widzicież, towarzysze moi? Ten drugi z tyłu, czego tknie, porusza, tak ciężkiej stopy nie ma zmarłych dusza. Mistrz do potwora zbliżywszy się rączo, ku piersiom, gdzie się dwie natury łączą, tak rzekł. On żyje, przez daną mi władzę po ciemnych kręgach ja go sam prowadzę. Wkładając na mnie obowiązek nowy Wodzić żywego przez świat zagrobowy, Święta przestała śpiewać Alleluja. On nie rozbójnik, jam dusza nie podła. W imię tej siły, co nas tu przywiodła, Daj przewodnika, niech nas zaprowadzi do przejścia. Tego niech na grzbiet swój wsadzi On nie duch, skrzydłem w powietrzu nie buja. Chiron na prawo zawróciwszy nogę, rzekł do Nessusa: Idź i wskaż im drogę. A jeśli drogę zaskoczą uczniki Powiedz im, niech się ich tykać nie ważą I szliśmy dalej pod tą wierną strażą Wzdłuż ponad brzegiem kałuży czerwonej W której topieni wydają krzyk dziki A z nich jeden po brwi zanurzony A centaur mówił To ty rani sami, którzy krwią bliźnich Żyli i łupami Patrz, Aleksander, Dionizy okrutny Plaga na długo Sycylii smutnej. Tu oni wiecznym pokutują płaczem. Ten z czarną skórą, patrz, to Ecelino, co umarł z głodu, skarżąc na swe losy. Ten jest obecco Deste, jasnowłosy, który, co dziwną, zdało się nowiną, zgon swój był winien swemu pasierbowi. Ja na poetę spojrzałem, on mówi. Ja drugim, pierwszy Tunesu Nessus tłumaczem. Dalej w tym krwawym i wrzącym potoku topielce głowy wznosili nad tonie. Przewodnik centaur zatrzymując kroku, rzekł i cień wskazał stojący na stronie. On przebił serce jak drapieżne zwierzę W przybytku pańskim przy świętej ofierze Serce dziś jeszcze czczone u Anglików. Potem spostrzegłem innych topielników, sterczących głową, to po piersiem całym, Wśród których wielu znajomych poznałem. Coraz to w rzece krew się tak zniżała, że potępionym ledwie tyle ciała kryła, iż stopy nurzały się bose. Właśnie w tym miejscu przeszliśmy przez fosę, a centaur mówi Oto jak z tej strony strumień krwi widzisz wyraźnie zniżony, z drugiej natomiast więcej cięży do dna, aż tam do miejsca, gdzie karania godna cierpi tyrania. Do tego to łoża pchnęła na wieczność Sprawiedliwość Boża, a tyle, co był jej biczem na ziemi Pirusa, Seksta i tamże wraz z niemi Za każdym tego kipieniem łożyska Renierom obu spacji i korneto, Którzy to niegdyś w ziemskim życiu swoim Po wielkich drogach słynęli rozbojem Na wieczne czasy łzy gorzkie wyciska Rzekł i wstecz potem szedł tym samym brodem Pieśń trzynasta, krąg siódmy, koło drugie, samobójcy Piotr Awineis, gracze. Jeszcze przechodził Nessus brud czerwony, gdyśmy wchodzili w las dalszym pochodem, w las pusty, żadną ścieżką nieznaczony. Tam liść na drzewach czarny, niezielony, gałęzie krzywe, zwikłane niezmiernie, zamiast owoców trucizna i ciernie. W gęstszej zarośli nie mieszka zwierz dziki, co się kłem znęca nad żyzną doliną między Cornetto a rzeką Cecyną. Tam gniazda mają harpije, straszydła, które ze strofat przegnały trojanów na nieznajome wody oceanów, smutnym proroctwem trwożąc wędrowniki. Szyja, twarz ludzkie, a szerokie skrzydła, brzuch pierzem kryty, nogi ze szponami – a napełniają cały las żalami. Mistrz tak się ozwał po milczeniu długim. Wiedz, że iść będziesz wciąż obwodem drugim, póty aż wstąpisz w step okropnych piasków. Dlatego dobrze wytężaj tu oko, a rzeczy ujrzysz tak dziwne jak mary, co z ust mych słysząc nie dałbyś mi wiary. Już las jękami pobrzmiewał szeroko. Nie widząc, co jest przyczyną tych wrzasków, stanąłem jak słup i także się zdumiał, że mistrz mój sądził, jakobym rozumiał, iż te jęczenia wyszły z piersi żywych, jakichś zakrytych dla nas nieszczęśliwych. I mistrz rzekł do mnie: odzłam złam gałąź krzywą, a błąd swój poznasz. Jam wnet niecierpliwą wyciągnął rękę i gałąź uszczyknął. Po co mnie łamiesz! Nagle pień zakrzyknął. Krwią cały zczerniał i znów mówił z krzykiem. Dlaczego szarpiesz mnie z sercem tak dzikiem? Byliśmy ludźmi, jesteśmy drzewami. Więcej litości mógłbyś mieć nad nami, choćbyśmy byli robactwa duszami. Jak jednym końcem gory zapalona, a drugim syczy, skrzy, głownia zielona, ziejąc powietrze, co się w niej zagrzewa, tak krew i słowa szły z pnia tego drzewa. I upuściłem gałązkę pod nogi, stając jak człowiek potruchlały z trwogi. Zraniona duszą, mistrz mój odpowiedział, gdyby on wierzył w to, co jednak wiedział, czytając moje na ziemi poema, nigdy by ręki nie podniósł na ciebie. Widząc, że pełnej w tę rzecz wiary nie ma, Uszczknąć twą gałąź poradziłem jemu, Co, wierz mi, sobie wyrzucam samemu. Lecz chciej, kim byłeś powiedzieć, poecie. On z niepamięci twe imię odgrzebie, On twoją pamięć odświeży na świecie. Gdzie ma powrócić i żyć tam na nowo? A drzewo, nęcisz mnie tak słodką mową. Milczeć nie mogę, lecz ostrzeżcie sami, jeśli za długo mówić będę z wami. Jestem ten, który rządził Fryderykiem. Od jego serca dwa klucze trzymałem. Pierwszy zamykał, drugi je otwierał jak własny zamek. W jego państwie całym byłem jedynym jego powiernikiem. On mnie podnosił i na mnie się wspierał. Ja tak gorliwy byłem w tym zaszczycie, że przezeń sen mój straciłem i życie. Lecz nierządnica, co w dworzan nacisku bezwstydnym okiem strzelała dla zysku, powszednia klęska i dworów zakała, zarzegła wszystkie przeciw mnie umysły. I tak zawistni iskrą po iskierce na mnie Augusta zapalili serce, że zdwojga słońc ucz noc dla mnie się stała, jak wodne bańki mi źrenice prysły. A dusza moja... Możem był zbyt hardy, wierząc, że śmiercią zetrze piętno wzgardy, mnie uczyniła przeciw mnie samego, niesprawiedliwym ze sprawiedliwego. Klnę się na świeży korzeń tego drzewa, że nigdy wiary przez mój wstręt przyrodny nie zdradził Pana, co był jej tak godny. Gdy w świat z Was, który wrócić się spodziewa, podnieś mu pamięć, która ugodzona grotem zawiści leży tam ikona. Po krótkiej przerwie mówił mi Wirgili, kiedy on milczy, nie trać drogiej chwili, mów, pytaj Jego, chcąc coś więcej wiedzieć. A ja, ty w myślach umiejący czytać, wiesz lepiej, o co i jak Go zapytać, a co by dało mojej chęci sytość. Bo ja bym jemu nie mógł nic powiedzieć, tak mnie w tej chwili przetłoczyła litość. Mistrz mówił za mnie. Jeżeli skłoniony ten oto człowiek prośbami twojemi, wiernie, jak pragniesz, spełni je na ziemi, powiedz mi jeszcze, duchu uwięziony, jako się dusza w tych węzłach zamyka? Mów, czy choć jedną, kiedy jaka siła z jej tak twardego ciała wyzwoliła? Pień silnym wiatrem świsnął mi nad głową, a wiatr ten w takie zamienił się słowo. Krótko odpowiem. Kiedy dusza dzika, samochcąc, z swojej klatki się wymyka, zaraz w krąg siódmy Minos ją odsyła. I bez wyboru jej miejsca w tym lesie, los ją tam rzuca, gdzie ją wiatr zaniesie. Tam i kiełkuje, jako z ziarnem plewa, puszcza latorośl, staje się pniem drzewa. Harpije drzewa, karmiąc się liściami, robią mu boleść. Ząb, co go bezcześci, otwiera przejście dla tejże boleści. Jak innym duszom i nam by się chciało Zebrać swe prochy rozwiane wiatrami, Lecz nie nam w swoje ubierać się ciało, Bo chcieć niesłusznie za życia czy w grobie Mieć to, co sami odejmujemy sobie. My je przywleczem w tę puszczę żałobną, A każde ciało zawiśnie osobno Na drzewie swego cierpiącego cienia. Jeszcześmy pilnie dawali baczenia, Sądząc, że pień chce mówić jakieś słowa – kiedy nas wrzawa zadziwiła nowa, Jak łowca, który posłyszy trąb wrzawę, Gdy dzik na przesmyk swój ściąga obławę I wystrzał broni i łowców hałasy, Gdy zwierza ryczą, a ich rykiem lasy, Oto na lewo snać dwaj nieszczęśliwi Nadzy podarci, zda się na wpół żywi, Tak szybko wbiegli w lasu przesmyk wąski, Że idąc drobne łamali gałązki. Chodź sam tu, śmierci, będziesz pożądaną, rzekł pierwszy, drugi z tyłu krzyczał lano. Pewno tak rączą nie pędziłeś stopą, gdyś biegł do boju pod piewe del topo. Rzekł i w krzak zapadł, snać tchu w nim nie stało. On i krzak zda się jedno tworzył ciało. Psy czarne lasem, bez tropu i szlaku biegły samopas. Snać głodne krwi duchów, jako brytany spuszczone z łańcuchów I potem pieńca, który skrył się w krzaku zwietrzywszy pyskiem gryzły i szarpały A potem ciało podarte w kawały rozniosły, mając pełną ich paszczękę. W ten czas przewodnik mój wziął mnie za rękę i pod krzak przywiódł przez psy rozczochrany Który daremnie skarżył na swe rany. Jakubie, wołał, o myśli szalone, co ci radziły mieć ze mnie ochronę, czyż moja wina, żeś grzechem zbrukany? Mistrz mój podszedłszy tak mówił do krzaka. Mów, kim ty byłeś, ty ranami skłuty, co ziejesz ze krwią skargi i wyrzuty. Krzak mówił, mowa jego była taka. Wy coście przyszli widzieć rzeczywiście Mój stan po moim zniszczeniu okrutnym, W którym straciłem wszystkie moje liście, Zbierzcie je, złóżcie pod tym krzakiem smutnym. Ja jestem z miasta, co pierwszego pana Radę rzuciło dla chrzciciela Jana. Straszną swą sztuką pan od nich wzgardzony Będzie ich dręczył przez czas nieskończony. Gdyby nie posąg jego, jaki stoi na moście arna, Współziomkowie moi jeszcze by dotąd miasta nie dźwignęli. Z gruzów, co w spadku po Attyli wzięli. Tam, uciekając od mych wierzycieli z własnego domu, sądź, jak zda się Tobie, Głupi zrobiłem szubienicę sobie. Pieśń czternasta krąg Siódmy, koło trzecie. Bluźniercy, lichwiarze, sodomici. Piasek rozpalony, Kapaneus, starzec kreteński, trzecia rzeka piekielna. Miłość rodzinnej skłoniła mnie strony zebrać i oddać rozmiecione liście temu co chrypiał jękiem wysilony. I stamtąd nasze zwróciliśmy iście po trzeci obwód. Punkt, gdzie się odkrywa sprawiedliwości Bożej moc straszliwa. Chcąc wiernie rzeczy opowiedzieć nowe, weszliśmy, mówię, na błonia stepowe, bez żadnych roślin, puste i jałowe. Step ten opasan bolejącym lasem, jak ten las fosy grodzi się opasem. Tam krok wstrzymałem, jak martwego morza powierzchnia piasku martwa i spalona. Po takim stopa deptała Katona. Jakże powinnaś być o zemsto Boża Przerażająca dla tego, kto czyta To, co mojemu objawia się oku. Widziałem trzodę nagich dusz w natłoku, A wszystkie płaczą, lamenty zawodzą. Snadź według sądu kaźń ich rozmaita. Jedni w znak leżą, drudzy jak nić zwita W kłąb się zwinęli członkami wszystkimi, inni po stepie nieustannie chodzą. Ci najliczniejsi, leżących na ziemi było niewielu, ale przez ich wargi największe żale jęczały i skargi. Szeroką kiścią dżył żar na pustkowie, jak śnieg bez wiatru w alpejskim parowie. Jak aleksander pod indyjskie słońce prowadząc lud swój widział spadające ognie na wojsko w piasku nie po całym wojsku rozkazał z baczeniem Deptać nogami iskrę, gdy upadnie, Bo jedna iskra da się zgasić snadnie. Tak spadał ogień wieczny, a płomieniem Zapalał piasek jak proch pod krzemieniem. Płomienia piasek w lot chwytał się suchy, Dręczyć boleścią podwojoną duchy. Ich nieszczęśliwe w ciągłym ruchu ręce I w nieustannym jak wachlarz powiewie Do ich ciał lgnące strząsały zarzewie. Mistrzu, mówiłem, coś wszystkie przeszkody usunął prócz tej, jaką potępieńce stawili hardo w progu Disabramy. Kto ten cień powiedz olbrzymiej urody, Co leżąc w piasku tak dziko spoziera, Zda się, że jemu ogień nie doskwiera, Czy hardy własnej urąga się męce? A cień, spostrzegłszy, że o nim rozmowa toczy się z mistrzem, zakrzyknął w te słowa. Jak byłem żywy, jam zmarły ten samy. Gdyby sam Jowisz, gdy gniew go zapala, choć raz zmordował swojego kowala, co jemu ukłuł strzałę piorunową, pod której ostrzem jam legł na skonanie. Gdyby był czarnych robotników etny, Wszystkich zmordował, Stojąc nad ich głową, krzycząc, Dopomóż mi dobry wulkanie. Wprzód nim pod flegrą zdobył triumf świetny, I gdyby wszystkie we mnie utkwił strzały, Jeszcze z swej zemsty nie miałby dość chwały. A Mistrz doń mówił z gniewem i zapałem: Tak mówiącego nigdy nie słyszałem. Kapaneusie, czyliż twojej dumie Twa kara granic położyć nie umie? Żadna nie może równać się męczarnia z taką wściekłością, jaka cię ogarnia. A potem do mnie twarzą obrócony słodkimi usty przemówił najczulej. On był z tych siedmiu szturmujących król listu bramne Teby. Pychą zaślepiony pogardził bogiem. Tak wieść o nim głosi i wątpię teraz, czy go o co prosi. Lecz męka dumy, jak mówiłem jemu, bodaj największą karą jest dumnemu. Idź za mną, tylko strzeż się, abyś czasem gorącym piaskiem nie obraził nogi. Przeto ostrożnie idź tuż poza lasem. Milcząc przyszliśmy, ja i wódz mój drogi, nad brzeg krynicy, co z lasu wynika. Rażąca tego czerwoność strumyka jeszcze mi dzisiaj włos na głowie jeży. A jak przejrzysty strumień z bulikamy, którym tak rade grzesznice się dzielą, Znęcone jego chłodzącą kąpielą, tak dnem piaszczystym ta krynica bieży. Oba jej brzegi wysłane granitem, Trzeba myślałem iść wzdłuż jej korytem, wśród mnóstwa rzeczy, co ci mój kochany już pokazałem Po wyjściu z tej bramy, której nikomu próg nie zakazany Jeszcześ nie widział tak ciekawej pono. Patrz, wody w siebie wszystkie ognie chłoną. Mistrz mój tak mówił, więc prosiłem jego, aby mi podał pokarm, do którego sam wpierw podrażnił chęćmą wygłodzoną. Pośrodku morza jest kraj lądu pusty, na imię Kreta, rzekł mistrz złotousty, a miał on króla, pod którego rządem świat nasz był czysty. Nad morzem i lądem podnosi garb swój góra, idą zwana. Niegdyś gajami, wodą szachowana, a dzisiaj pusta, jak każda rzecz stara. Tam rea syna powiła w połogu. Chcąc go skryć lepiej, gdy płakało dziecię, płacz wrzawą surmy głuszyła i rogu. Wśród góry stoi starzec, jak jej mara, plecami stoi on ku damijecie. Wzrok utkwił w Romę jak w swoje zwierciadła. Głowę ma złotą, barki, pierś ze srebra, a z członki, począwszy od żebra, aż gdzie się biodro na widły rozpadło. Niżej dopięty, jakby z jednej szyny, kształty tworzyły spławione żelazo prócz prawej nogi, ta spalonej gliny, dlatego więcej opiera się na niej. Prócz złota, kruszce, bruzdowane skazą, kropleją łzami. Te, gdy na brzeg wzbiorą, przez grotę płyną w głąb do tej otchłani. I z z tych rzeka tworzy się osobna, jako Acheron i Styks z Flegetonem. Potem korytem zstępują zwężonym w punkt, skąd już niżej stąpić niepodobna. Tam tworzą kocyt. Ujrzysz to jezioro, dlatego o nim nie śpieszę tu z mową. Rzekłem, gdy płynie ta krynica krwawa z naszego świata, dlaczego na skraju już jest widzialną tylko tego gaju? A on, ta otchłań wiesz jest okrągława, choć długą drogą twe stopy znużone stępują ciągle w głąb na lewą stronę, jeszcześ nie obszedł jej całego koła. Snać krąg jej tobie zda się rzeczą nową, jednak sam przyznasz, że jako poetę. On cię zadziwiać nie powinien zgoła. Jeszcze ja. Gdzie jest flegeton i letę? O jednej milczysz, o drugim mój wieszczu. Powiadasz, że on powstaje złe z deszczu. Z radością, mówił, słyszę niepowszednią te dwa pytania powiązane z połem. Jednakże wrzenie tej wody czerwonej mogłoby z dwóch ci rozwiązać choć jedno. Zobaczysz letę, lecz poza tym kołem tam, gdzie się czyścić idzie duch skażony, kiedy przez skruchę ma grzech przebaczony. A potem mówił czas odejść od lasa. Brzegiem tej wody idź za mną pomału. Tu mniej duszącym jest oddech upału. Tutaj żar każdy, nim spadnie, zagasa. Pieśń piętnasta. Krąg siódmy, koło trzecie. Sodomici brunetto, nauczyciel Dantego. Teraz idziemy wybrzeżem kamiennym, Mogła powstająca z dymiących wód łoża strzeże od ognia wodę i jej brzegi. Jak zatrwożony potopem wiosennym flamant swe groble podnosi od morza lub jak padwianie wzdłuż wybrzeża bręty, broniąc swych zamków wodą czynią wstręty, Kiarentana nim rozciepli śniegi. Na mniejszą skalę, lecz na wzór ten sam. Zdrój ten zamknęła pomiędzy dwie tamy nieznajomego ręka budownika. Jużem za sobą las daleko rzucił. Gdzie był, nie zgadłbym, gdybym się obrócił. I oto trzodę duchów spotykamy. Duchy idące wzdłuż tego strumyka. Patrzały na nas, i oczyma strzygły, jak jedni w drugich wpatrujem się lica z mrokiem przy blasku nowego księżyca. Duchy te pilno utkwiły w nas oczy, jak stary krawiec w ucho swojej igły. Z gromady duchów, co tak patrząc kroczy, jeden mnie poznał. Ułapił co żywo połę mej sukni i krzyknął: O dziwo! W chwili, gdy do mnie wyciągał ramiona, spojrzałem, chociaż twarz ogniem spalona, łatwo ją poznał: nie była zmieniona. Podając jemu rękę, rzekłem: Gdzie to? A jesteś tu, panie Brunetto, A on, mój synu, i któż mnie obwini, jeśli dla ciebie brunetto latini, pozostał w tyle od swoich szeregu? Jeśli chcesz, rzekłem, nad brzegiem tej wody przysiądę z Tobą. Co mogę, to zrobię? Spędzim chwil kilka naszym sercom gwoli ten, z którym idę, gdy na to przyzwoli. Synu mój, mówił, Wiedz, że z naszej trzody na jedną chwilę, kto wstrzyma się w biegu, sto lat pod ogniem przestoi w otchłani, nie mogąc strząsnąć żaru, co go rani. Idź, krok za krokiem iść będę przy Tobie. Potem dogonię braci nierozdzielnych, co idą, płacząc swych mąk nieśmiertelnych. Nie śmiałem zstąpić, aby z Nim iść z połem, lecz szedłem ze czcią z pochylonym czołem. On mówił. Losu czy wyroku władza Ciebie przed czasem w tę otchłań sprowadza. Kto jest wódz Twoją kierujący drogą? Tam, wyżej żyjąc wesoło i błogo, odpowiedziałem, zbłądziłem w dolinę, Przed kresem dnimych myślałem, że zginę. Lecz zbłąkanego, drżącego od trwogi, Wódz mnie wprowadził na tor mojej drogi. A on... Szczęśliwa Twa gwiazda, licz na niej, dojdziesz do kresu Twej świetnej przystani, jeśli się dobrze Twej przyszłości radził. Gdyby śmierć wcześnie uczmych nie zamknęła, wiary Twej we mnie pewnie bym nie zdradził, widząc nad Tobą niebo tak życzliwe, sam bym ci zagrzał Twe serce do dzieła. Lecz to niewdzięczne plemię i złośliwe lud, który wyszedł z fije soli z dawna. Dziki jak skała jego nieuprawna, za czyn twój dobry stanie się twym wrogiem. I słusznie, nie dziw, że cię klątwa ściga, bo nie przystoi między cierpkim głogiem, ażeby słodka dojrzewała figa. Wieść stara ślepym nazywa go ludem. Plemie zawistne, dumne i łakome, obyś ich nigdy nie kalał się brudem łaski fortuny tak w Tobie widome, Twój przyszły zaszczyt, że stronnictwa oba, gdy swej zawiści stępią ostrze grotu, Głodne zapragną Twojego powrotu. Lecz bądź roślino zdala od ich dzioba, zwierz swije soli drapieżnym nałogiem, Niech się podściela ze swych ciał barłogiem. Lecz niech roślinę zostawi w pokoju, gdy jeszcze jaka wyrasta z ich gnoju, w której odżywa to święte nasienie Rzymian, co przyszli w tę stronę nie w gości, lecz zamieszkali gniazdo takiej złości. Odpowiedziałem: Gdyby me życzenie, gdyby me chęci wysłuchano z góry, nie byłbyś pozwan przed sąd twej natury wierzaj mi zawsze w pamięci mej stoi drogi ojcowski obraz twarzy twojej gdy mnie uczyłeś jak dzieły wielkiemi unieśmiertelnia człek imię na ziemi za to ci wdzięczność serce me przechowa rad póki żyje wyznam ją przez słowa co o mej gwieździe mówisz będę baczył abym tekst drugi o niej wytłumaczył słowami pani która mi odsłoni całą mą przyszłość jeśli dojdę do niej tylko ja chciałbym, byś wiedział, żem gotów Znieść cios fortuny, pociski jej grotów, Abym w sumieniu był czystym aniołem. Treść wróżb nie nowa dla mojego ucha, Niech więc fortuna, jak chce, toczy kołem. W ten czas na prawo zwrócił się Wirgili, Popatrzał na mnie i mówił po chwili. Kto w swej pamięci bez błędu zapisze Rzecz raz słyszaną? taki dobrze słucha. Idąc i mówiąc wciąż z panem Brunetto pytałem, jacy jego towarzysze, znajomi byli jakim czynem, chwałą, blaskiem nauki czy własną zaletą. A on. Niektórzy poznania są godni, o drugich będzie zamilczeć wygodniej. Mówić tak długo czasu by nie stało. Wiec, słowem wszyscy byli to klerycy, a literaci, wielcy piśmiennicy, a wszyscy grzechem tym samym zbrukani. Prawnik z Akorso i mistrz pryscyjani idą po społu w tym nikczemnym tłoku. Gdybyś pożądał szpetnego widoku, mógłby twojemu przedstawić się oku ów Andrzej Z Mocci, którego sług sługa przeniósł nad arna do Bakiliony, gdzie zmarł, rozwięzią cały wykrzywiony. Mówiłbym o nim dłużej, lecz nie mogę. Dym bucha, idzie trzoda duchów druga, z którą mi w jedną nie wolno iść drogę. Skarbiec mój czasem otwórz i przeczytaj, w nim tylko żyje, więcej mnie nie pytaj. Potem zawrócił stopy w inną stronę. Jak szybko biegacz, bawiący weronę bierze do mety po sukno zielone, podobnym krokiem dopędzał swych braci. Jak ten, co w biegu wygrywa, nie traci. Pieśń szesnasta, krąg siódmy, koło trzecie, ciąg dalszy, Gwidogwera, rustikuci Już byłem w miejscu, gdzie słychać szum wody, która spadała w drugi krąg piekielny, szumiąc podobnie jak w ulach gwar pszczelny. Trzy cienie od tej oderwane trzody, co przechodziła pod ognistym deszczem, podbiegły do nas, krzycząc w uniesieniu – o, stój, poznajem po twoim odzieniu, żeś dziecko naszej występnej ojczyzny. Widziałem na ich ciałach od płomienia świeże i stare, wypalone blizny. Niestety, jeszcze wspominam je z dreszczem, choć czas na poły zatarł ślad wrażenia. Na krzyk ich brzegiem idący po rzecznym mistrz stanął. Do mnie obrócił się twarzą i rzekł Stań, jeśli chcesz być dla nich grzecznym Gdyby nie ognie, co te piaski skwarzą Rzekłbym, że witać z kwapliwością całą Więcej by tobie, niż im przystało Gdyśmy stanęli, starą pieśń okrzyków Cienie zawyły z boleści wyrazem Kręcąc się w kółko, wszyscy trzej zarazem I obyczajem nagich zapaśników, już namaszczonych co się okiem mierzą, nim w szrankach nasią piersią w pierś uderzą. Cienie wprost do mnie, obracając twarze, w krąg się kręciły po stepu obszarze. W sposób, że szyja skrzywiona z ich nogą ciągle jak w sporze przeciwną szły drogą. Jeden tak mówił. Chociaż pełen groźby step ten ruchomy, smutny i spalony podał w pogardę nas i nasze prośby, mów. Naszej sławy od głosem skłoniony kto jesteś co tu stopami żywemi stąpasz po piekle śmiało jak po ziemi Patrz ten którego ja zacieram ślady nagi żarami obdarty ze skóry był dobrze większym jak ty mnie masz mężem Był wnukiem skromnej i pięknej gwalrady Nazwisko jego było Gwido Gwera mąż zawołany radą i orężem Drugi, co ze mną smutny i ponury, gorące żwiry stopami rozciera, wpatruj się dobrze. To Aldo Brandini, wieszcz bez słuchacza wśród swojej krainy. Ich współmęczennik w tej ognia pustyni, Jam Rasticucci. zaiste zła żona, więcej jak wszystko wwiodłam mnie do winy. Gdybym był pewny od ognia zachrony, skoczyłbym na dół, objąć ich w ramiona. Wierzę, nie byłby mistrz tym zasmucony, lecz myślę, że będę na żarach spieczony, Strach w końcu we mnie dobry zamiar przemógł, żem ich uściskiem lubować się nie mógł. Potem na takie zdobyłem się słowa. Nie jest to wzgarda, lecz boleść serdeczna, jaką mi sprawia wasza męka wieczna. Mnie o was mistrza uprzedziła mowa, Według słów jego pomyślałem wreszcie, jacyście przyszli, takimi jesteście. Jestem wasz ziomek, i zawsze z zapałem o waszych czynach szlachetnych słuchałem. Rzuć porzuciłem cel mej drogi główny, dojść do owoców, których treść tak słodka. Co mi obiecał mój wódz prawdomówny, lecz tu wpierw muszę stąpić aż do środka. Cień rzekł: Niech dusza twoimi członkami kieruje długo, sława niech obleci zakres dni twoich i po tobie świeci. Mów, czy waleczność i uczucia szczere żyją jak niegdyś pomiędzy ziomkami, czy już wygnane są u nich w bezcześci. Bogość niedawny: Wilhelm Borsiere, który tu przybył z połem jęczeć z nami, przerażające opowiadawieści. Zatyli na twym Florencyjo chlebie Przybysze nowi, zysk nagły, alichy, Zrodzili tyle swawoli i pychy, że już złem własnym skarżysz sama siebie. Tak wykrzyknąłem z podniesioną twarzą. Słysząc to, cienie po sobie spojrzały, Jak ci, co głosem prawdy się przerażą. Potem samotrzeć tak odpowiedziały: Jeżeli zawsze, najskąpszy zgadaczy, tak małym kosztem zbywasz twych słuchaczy, Szczęśliwie mierzysz miarą słów twe chęci. Przecież gdy zdołasz wyjść z tych miejsc rozpaczy i ujrzysz świat twój z gwiazd światłem tak miłym, Jeśli ci zda się mówić: Ja tam byłem, Chciej nas przypomnieć żyjących pamięci. Wtem rozerwały koło i uciekły, Szybko jak gdyby skrzydłami wiatr siekły. I nikt tak prędko amen nie wymówi, jak znikły w stepie, pędząc w ślad swej trzody. Przeto iść dalej zdało się Mistrzowi, ja szedłem za nim, wtem o dziwo nowe. Tak blisko łoskot zagłuszył nas wody, że szumem naszą przerywał rozmowę. Jak z własnym ujściem zapieniona rzeka, na wschód od Wizo do morza przecieka z gór Apeninu, zwana Akwaczetą. nim stąpi w głębsze na dolinach łoże, przy forli traci to imię, a potem, jak z górka skada spadając z łoskotem, grzmi wód hałasem przy San Benedetto, gdzie z tysiąc ludzi pomieścić się może. Z takim łoskotem ze stromej skał ściany staczał się strumień krwią zafarbowany, ażem ogłuchnął na oboje ucho. A byłem w pasie sznurkiem przepasany, jakim tuszyłem darem na otucho złowić panterę z skórą centkowaną. Sznur odpasawszy, jak mi rozkazano, zwinięty w kłębek oddałem mistrzowi. Mistrz się na prawo zwrócił ku brzegowi i z brzegu stojąc nad stromą opoką cisnął go w otchłań strumienia głęboką. Rzekłem więc w sobie: pewnie coś nowego na ten znak nowy odpowie, jak wróżę, gdy mistrz uwagi nie zdejmuje z niego. Jak ludzie przy tym powinni być baczni, który najskrytszą myśl w nich zbadać może, Mistrz mówił: teraz pilno patrzeć zacznij. To, na co czekam, zaraz się objawi, O czym ty marzysz, wnet ujrzysz oczyma. Niech człowiek prawdę za ustami trzyma, Jeśli choć pozór z niej kłamstwa wynika, Bo sam bez winy na wstyd się wystawi. Lecz tu zatrzymać nie mogę języka. Na te poemy, czytelniku, tobie klnę się, jak chcę mieć twą łaskę po sobie. Że przez mgły gęste widziałem i mrzące jakieś w powietrzu widmo pływające w postaci nurka, gdy tonie w wód łono, aby odwiązać kotę w zaczepioną o głaz podwodny lub wynieść z wód łona jakiś tam przedmiot morzem pochłonięty w chwili, gdy przed się wyciąga ramiona, a cały sobą przysiada napięty. Pieśń siedemnasta. Gerion. Ostatni z koła trzeciego. Lichwiarze. Odjazd. Zarażająca świat tchem jadowitym oto z ogonem stalowym bestyja, którym broń łamie i mury przebija. Tak mówił wódz mój, a na zwierza skinął, aby z powietrza do nas lot swój zwinął. Na brzeg, gdzie szliśmy nadrzecznym granitem. I oszukaństwa spadł obraz obrzydły. Wysunął głowę, pierś pod stopy nasze, lecz nie położył ogona na tamie. Ten latający dziwoląg nie kłamie, sprawiedliwego miał oblicze męża, a skóra na nim błyszcząca i miękka, resztą był ciała podobny do węża. A miał dwie łapy zakrzywione w widły, podszyte puchem pod samo podpasze. Pierś, grzbiet i boki jak hieroglif jaki Były pisane w kółka i gzygzaki Pięknej arachny nie ręka Tkań, jaką snuje piękna odaliska Większym bogactwem barwy nie połyska Jak czasem stoją w brzegach rzeki łodzie Na pół na ziemi, a na poły w wodzie Jak bubr do walki po pas wynurzony W kraju, gdzie żyją żarłoczne teutony tak zajmowała ta bestyja dzika brzeg, co step piasków granitem zamyka. Całym ogonem potwór na wiatr miotał, jak skorpion żądłem zatrutym migotał, a wódz mi mówił: Teraz nam z wybrzeży stąpić przystoi, gdzie ten potwór leży. I schodząc w prawo, któż ostrożność zgani, jeszcze dwa dałem kroki tym wybrzeżem Z myślą, że w stepie ognia się ustrzeżem Gdyśmy stanęli przed tym ptako zwierzem Nieco opodal u progu otchłani Duchy widziałem na piasku siedziały A mistrz, ażebyś poznał krąg ten cały Idź, poznaj bliżej ich stan i katusze Lecz z nimi długą nie baw się rozmową nim wrócisz spytać tej bestyi muszę, czy nam do jazdy grzbietu nie użyczy. I sam poszedłem w dolinę stepową, gdzie krańcem siódmy krąg z ósmym graniczy. Tam gdzie siedziały nieszczęśliwe duchy. Boleść tryskała przez oczy ich łzami. Podnosząc ręce od ruchu mdlejące żar odsuwały to piaski gorące. Jak psy w skwar letni pyskiem to łapami ich kąsające opędzają muchy. Próżno oczyma przeglądałem twarze, okaleczałe w tym bolesnym żarze. Nikogo w takim zebraniu nie małem, nie mogłem poznać, lecz zauważałem, z każdego szyi zwisała kaleta, godłem i barwą każda rozmaita. Ich oczy zda się, że pasły się nimi. Podszedłszy bliżej, oczyma własnymi widziałem, jak na błękitnej kalecie siedział lew bury i tonął w błękicie. Tak robiąc przegląd, postrzegłem z daleka drugą kaletę jak w krwi farbowaną, a na tle krwawym gęś bielszą od mleka. Jeden, któremu tło białego wora zdobiła świnia, błękitna maciora przemówił do mnie, co tu robisz żywy? Wiedz, że mój były sąsiad Vitaliano siądzie tu przy mnie po mej lewej stronie. Padwianin jestem w Florentynu w gronie. Często mnie głuszy ich okrzyk wrzaskliwy. Oby mąż nadszedł krokiem uroczystym, który ma worek o dziobie troistym. A potem dziko żar oczyma wskrzesił. Wykrzywił wargę i język wywiesił jako wół, kiedy swoje nozdrza liże a ja z bojaźni czy nie zabawiłem dłużej nad zakres, według słów przestrogi grzbiet do tych nędznych duchów obróciłem. Patrzę, zwierz dziki już oczyma strzyże. Na grzbiecie jego siedział mój wódz drogi i mówił: Teraz bądź krzepki i śmiały. Ktokolwiek tutaj chce zstąpić z tej skały, musi drabiną schodzić tylko taką. Siądź z przodu, moje do ogona siodło. Aby cię jego ostrze nie ubodło. Jak chory febrą zmęczony czworaką, Patrząc na blade paznokcie, Już całem nim dreszcz chorobę poczuje drży ciałem, Słowa te wstrzały mnie drżeniem nieznanym. Na koniec strach mój na wstyd się przesila, Który przed dobrym krzepi sługę panem. Siadłem na barkach szerokich zwierzęcia, Chciałem rzec trzymaj, weź mnie w swe objęcia – lecz głos nie wyszedł uwięzły w memłonie. On, co mnie wyrwał z niebezpieczeństw tyla, gdym siadł, w ramiona tulił mnie jak dziecię i mówił, teraz ruszaj, Geryjonie. Tylko pamiętaj, że nie cienie duchów, lecz nowy ciężar niesiesz na twym grzbiecie. Szerokim łukiem spuszczaj się do ziemi. Jak łódź od brzegu ruchy leniwemi, Zrazu się sunął. A potem, a potem, kiedy już poczuł swobodę swych ruchów, Podniósł się w górę i z winnym obrotem Ogon ku piersi przerzucił nad nami, Rozciągnął Ogon, jak węgosz nim miotał, W powietrzu dwiema wiosłując łapami. Czy ode mnie faeton nie uwierze Czuł większą trwogę, gdy rydwan zdruzgotał i lejc upuścił pod sferą słoneczną Tor swój nieszczęsny znacząc drogą mleczną, lub ikar widząc topniejące pierze, gdy ojciec krzyczał: — Słoneczna pożoga spali ci skrzydła, zuchwała to droga! Jakaż w tej chwili była moja trwoga, gdy wszystkie z oczu straciwszy przedmioty Widziałem tylko powietrze i zwierzę. Ptak, zwierzę płynąc powoli, powoli, na przemian skręcał to zniżał swe loty. Ledwo odgadłem, co się działo ze mną z wiatru, co doł mi w twarz mą i pode mną. Otchłań na prawo podsłuchałem potem grzmiała pod nami potężnym łoskotem. Na tak straszliwy łoskot, mimo woli z trwogą spuściłem w dół oczy i głowę. W ten czas ta otchłań prawie o połowę zwiększyła we mnie grozę przerażenia. Widziałem ognie, słyszałem jęczenia i cały drżący w sobie się zebrałem. Czego mnie widział, w tej chwili widziałem, że się spuszczamy między wielkie męki, słysząc zbliżone szlochanie i jęki. Sokół, gdy długo na skrzydłach się waży... A sokolniczy stojący na straży Nie widząc długo ptaka i zdobyczy Sam tu sokole niecierpliwie krzyczy Z chmur, gdzie daremnie setne kreślił koła Spuszcza się skrzydło znużone sokoła i ptak Bo w rewnim żółć gniewem zagrzana Spada z daleka od swojego pana Tak nas Geryjon wysadził na skałę Sterczącą na dnie głębokiego jaru I pieszchnął zbywszy naszego ciężaru jak widzimy z łuku, pieszchającą strzałę. Pieśń osiemnasta. Krąg ósmy. Tłumok pierwszy i drugi. Rajfury i pochlebcy. Jest miejsce w piekle, zwane złe tłumoki, żelaznej barwy, a całe z opoki. Okulna ściana także granitowa. Po środku jama wrzyna się opoką, tworząc szeroką studnię i głęboką, o której będzie na swym miejscu mowa. Od zrębu studni aż po skał podnóże przestrzeń okrągła, a całe wydroże do dna porżnięte na dziesięć oddziałów. A jako liczne przekopy i jamy bronią przystępu do zamkowych wałów pewne schronienie od wrogów napaści. Na wzór ten były te kamienne tamy. A jak otwierdza fosą otoczona na brzeg jej drugi rzuca most od bramy, tak od stóp skały szły kamienne zęby, które przerżnąwszy fosy i przepaści, końcami w studni wspierały się zręby. Kiedyśmy zsiedli z grzbietu Geryjona, w takie skaliste weszliśmy warownie. Z mistrzem na lewo zawróciłem kroku. Na prawo zaś widziałem w pół zmroku i nowych katów i nowe katownie. Grzesznicy nadzy w tym pierwszym tłumoku, jedni szli do nas, połowa szła bokiem, w naszym kierunku, ale z porszym krokiem. Rzym, gdy rok święci jubileuszowy, przyjęto zwyczaj, by przez most zamkowy dla ogromnego nacisku pątników lud, idąc na dwie, dzielił się połowy. Jedni przechodząc mają w Santo Pietro twarz obróconą, ci w Monte Giordano, że tłumy ludu nigdy się nie zetrą. Tak z stron przeciwnych szatany rogale idąc z biczami po tej czarnej skale okrutnie z tyłu smagały grzeszników i na trzask pierwszy bicza jakby gnano trzodę ze szkody cały tłum uciekał nikt na trzask drugi i trzeci nie czekał podczas gdy szedłem ponad jamą ciemną widzę znajomy potępieniec kroczy i rzekłem znam go nie mylą mnie oczy Wstrzymałem kroku, a nie chcąc mnie smucić, Wódz mój łagodny zatrzymał się ze mną. Krok trochę na wstecz pozwolił mi zwrócić. Lecz duch smagany wpadł na wybieg nowy. Chciał mi się ukryć nachyleniem głowy: Ja mówię, Ty co wzrok spuszczasz tak dziko, Jeśli twych rysów wyraz nie kłamany, Poznaję ciebie. Witaj, Venediko. Za jaką winę jesteś tak chłostany? Ze wstrętem mówię, jaka moja wina, Chociaż wstręt głos twój łagodzi srebrzysty. Głos, co mi świat mój niegdyś przypomina: Jestem ten, który jako duch nieczysty Skusiłem piękną mą siostrę Gizolę, aby się zdała na margrafa wolę. Różnie w powieściach brzmi ta historia. Nie jeden tutaj grzbiet biczami sieką, Pełno tu moich ziomków Bolończyków, Pomiędzy Reno a Saveny rzeką. Więcej nie spotkasz nawykłych języków do wymawiania Sipa zamiast sija. Gdy chcesz świadectwo mieć tej prawdy godne, wspomnij na nasze łakomstwo przyrodne. Gdy mówił, szatan uderzył go biczem. Idź, krzyknął za swoim gronem wszeteczniczem. Tu nie ma targów na wdzięki niewieście. Ja do mojego wracam przewodnika. Idąc znów za nim przyszliśmy, nareszcie, gdzie skała ramię kamienne wytyka. I szliśmy lekko po skale i żwawo, dalszy nasz pochód zwracając na prawo. Gdyśmy wstąpili na łuk jej arkady, pod którą duchów przechodzą gromady, mój wódz stój mówił: Daj folgę krokowi. Patrz, oto idą potępieńcy nowi. Jeszcześ ich widzieć nie mógł oko w oko, bo w tym kierunku idą pod opoką. Z starego mostu, pod jego łukami, widzę cug duchów przeciągał przed nami. Biczem jak pierwszy zarówno smagany, a dobry mistrz mój mówił niepytany, patrz, wyższy głową nad wszystkich cień idzie, a który mimo częstych razów bicza zda się łzą jedną nie zwilżył oblicza. Jaka królewska w nim postać z powagą To jazon, który mądrością, odwagą Zmyliwszy straże skradł runo w kolchidzie Przez wyspę Lemnos przechodził w tę chwilę Kiedy niewiasty do samych jej krańców Mszcząc się okrutnie za mężów rozpuste Wymordowały jej męskich mieszkańców Tam przez namowy słowa złotoustę Zwiódł i pogwałcił młodą pile. Która płeć swoją w całej okolicy zwiodła zarównież zdradą niepowszechną i tam ją wciąż zostawił i jedną. Grzech ten go wtrącił w męki tej otchłani, aby w niej poczuć mógł zemstę Medei. Z nim idą jemu podobni zwodnicy. Poznałeś pierwszy tłumok, a z kolei tych, co są biczem szatanów smagani. Byliśmy w miejscu, gdzie wąska drożyna w krzyż drugą tamę kamienną przecina i z drugą pierwszą połączą arkadę. Tam nową duchów widziałem gromadę, płaczącą w jamie drugiego tłumoka. Każdy duch bił się własnymi pięściami, zawracał głowę i dyszał nozdrzami. Wilgotny wyziew wbuchając z dna jamy, jak ciasto pleśnią przylegał do tamy, odrażający dla nosa i oka. Dna trudno dojrzeć, tak jama głęboka. Widziałem jednak, stojąc na tej skale, na dnie ugrzęzły duchy w ludzkim kale. Kiedym się wpatrzył, jakaś rudopłowa sterczała kałem tak zbrukana głowa, że darmo w myśli sam siebie zagadłem, kto on był, świeckim czy mnichem, nie zgadłem. Głowa ta rzekła: Co tak pilno tobie, jednej się mojej przyglądać o sobie? Jeślim cię, rzekłem, w pamięci zachował, znałem cię niegdyś z włosami suchemi, aleksym z luki zwano cię na ziemi. Dlatego pilniej jak drugich wokoło oglądam ciebie. On bijąc się w czoło, pochlebstwo rzekł, mnie wtrąciło w tę jamę, którym mój język tak dzielnie szermował. Wódz do mnie mówił – za kamienną tamę wyciągnij szyję, a spojrzyj w głębinę. Tam ujrzysz na dnie stojącą dziewczynę z rozczochranymi jak wiedźma włosami. Pierś swą aż do krwi szarpie paznokciami, ruchy jej ciała dzikie i gwałtowne. To raz przysiada, to wstaje na nogi. To dworka tais, raz przez usta sługi, kiedy kochanek pochlebnie jej pyta – Mam li ja wielkie w twych oczach zasługi, odpowiedziała zaiste cudowne. Prędzej przechodźmy te skalne progi. Tu wzrok się brudu napatrzył do syta. Pieśń dziewiętnasta. Krąg ósmy, tłumok trzeci. Symoniacy Mikołaj trzeci i inni papierze. Mistrzu Symonie, wy jego sektarze, co rzeczy Boże, o łakome dusze, jako goniący za zyskiem kramarze, cudzołożycie za srebro i złoto, gdy być powinno żenione z szczodrotą, teraz ja dla was zadąć w trąbę muszę, boście trzeciego tłumoka mieszkańcy. Już wstąpiliśmy na same skał krańce, skąd wzrok, jak stromą opoką kaskada, Na dno Otchłani prostopadle spada. O jakże wielki Twojej kunszt, O panie arcymądrości, Którą tyś przyodział Stosownie niebo, ziemię i Otchłanie. Jak sprawiedliwy przez Ciebie jej podział! Widziałem z brzegu i na dnie głaz szary, Pełen dziur krągłych, wszystkie jednej miary. Takie są w moim pięknym świętym janie, gdzie kąpią dzieci przy chrzestnym obrzędzie. Jedną z nich stłukłem niewiele lat temu, podając pomoc dziecku tonącemu, a co przynajmniej niech dowodem będzie, aby człek każdy spostrzegał się w błędzie. Grzesznik wytykał z jamy każdej dziury, nogi po uda, resztę jego ciała więziła w środku swego lochu skała. Dwie stopy płomień przypalał jaskrawy. Boleść tak silnie miotała nóg stawy, że mógłby zerwać i więzy i sznury. Jak napojone przedmioty oliwą pochwycą płomień w sam wierzch wyciągnięty, tak płomień sięgał ich palców odpięty. Pojaśnij mi, mistrzu, zagadłem go żywo, kto by w tej dziurze rzucał się jak wściekły? Czy mu tak ognie czerwone dopiekły? Jeśli chcesz, mówił, zejść na dno tej jamy, dzieje ich zbrodni z ichże ust poznamy. A ja, ty pan mój, jam sługa twej woli, a sługa robi co mu pan pozwoli. I wstąpiliśmy na łuk czwartej tamy, tuż ponad fosę pokłutą dziurami. Mistrz na dno fosy sprowadzał mnie z góry. I przyprowadził do otworu dziury, skąd duch boleśnie skarżył się udami. O, kto bądź jesteś, jak pal w dziurę wbity, począłem mówić: Duchu nieszczęśliwy, jeżeli możesz, miarkuj ból twój żywy. I stałem jak mnich kapturem zakryty, spowiadający zbójce w jego jamie, co się ma nad nim za chwilę zawalić. Gdy spowiedź chytry złoczyńca odkłada, to woła mnicha, a ten go spowiada, chciałby na chwilę bliską śmierć oddalić. Duch krzyknął, ha, tu jesteś, bonifacy? Już mi od dawna przepowiednia kłamie. Gdzie skarby twoje, owoce twej pracy, dla których zdradą, drogami krzywemi, śmiałeś odważny zaślubić na ziemi piękną niewiastę, dać ją na targ zysku, abyś ją wzgardą zbrukał w twym uścisku. Jak ten, co słysząc niepojęte słowa, ze wstydu milczy, stałem jak niemowa. Mów, odpowiadaj, zawołał Wirgili. Zupełnie inne, nie to noszę miano, jak się domyślasz. Nie zwlekając chwili odpowiedziałem, tak jak mi kazano. Duch, kręcąc stopy konwulsyjnym ruchem, Mówił z westchnieniem głębokiem i głuchem: — O co mnie pytasz? Jeśliś wiedzieć chciwy, Jaki w tej dziurze jest duch nieszczęśliwy, Wiedz, że płaszcz wielki był moją odzieżą. Jam syn zaiste niedźwiedzicy matki, Pragnąc wychować pokrewne niedźwiadki, Aby na złotym wierzgały obroku, W mój wór złożyłem z całej ziemi złoto, A w końcu siebie w tym ciasnym tłumoku. Jeszcze tu drudzy pod mą głową leżą Symoniacy, co w tę jamę ciemną między jej lochy zapadli przede mną. Tam ja zapadnę, gdy tu, osromoto, przyjdzie i w lochach tych skał się zagrzebie ten, za którego mylnie wziąłem ciebie. Lecz on nie będzie tak długo swej nogi, jak ja wystawiał na ognia pożogi. W ślad za nim przyjdzie pasterz od zachodu. Nieprawościami obciążon od młodu, gdy mu ostatnia godzina wybije, on tu mnie sobą i jego nakryje. Będzie to nowy jazon w pysze swojej, o którym w księdze machabejskiej stoi. W Filipie znajdzie swego antyjocha. Czy mnie uniosła żarliwość zbyt płocha, nie wiem, lecz jego zgromiłem w te słowa: Mów, czego pasterz nasz i pan żywota żądał od Piotra. Może skarbów? Złota? Nim zdał klucz, taka była jego mowa. Idź i dopełniaj dzieła mego dali. Czyż Piotr i drudzy przekupić się dali, gdy los wyboru padł na Mateusza, Miejsce swe chytre, gdy straciła dusza? Nie skarż zaiste, słuszna twa katusza, Zważ sam, do czego złoto cię przywiodło, Twych walk z Karolem przyczyna i źródło. Gdyby nie wzgląd mój, jak wiara poucza, poszanowania dla twojego klucza, który śpiastował w stolicy piotrowej, dałbym ci uczuć większą goryczmowy. Pasterze, widział was ewangelista w owej niewieście, co ciałem nieczysta cudzołożyła z ziemskimi królami. Ona zrodzona aż z siedmiu głowami, moc swą czerpała z dziesięciu swych rogów, póki wdzięk miała dla jej męża cnota. Wyście o zgrozo ze srebra i złota Bez liku ziemskich natworzyli bogów Od bałwochwalcy w czym wy się różnicie? On czci jednego, wy ich ze sto czcicie. Ach, źródło złego płynęło i płynie Nie z nawrócenia Twego, Konstantynie Lecz z Twych posagów danych w dobrej wierze Na których pierwsi stanęli papierze. Podczas gdy jemu nucił pieśń tej nuty Bądź gniew, bądź ostre sumienia wyrzuty, tak dojmowały boleśnie duchowi, aż trząsł gwałtownie obiema stopami. Jam się podobał mojemu wodzowi, który pamiętam zawsze rad mnie słuchał, gdy duch mój w słowach szczerością wybuchał. I objął, wziął mnie na ręce po prostu i szedł, jak stąpił drożyną tą samą, do piersi mojej tulił się piersiami aż wyszedł ze mną na Arkadę Mostu, gdzie czwarta z piątą połączą się tamą. Słodki swój ciężar tam powoli złożył na skale śliskiej dla stóp podróżnika, gdzie ledwo może skakać koza dzika, skąd widok nowy oczom się otworzył. Pieśń dwudziesta Krąg ósmy Tłumok czwarty. Czarnoksiężnicy i wróżbici. Nowa męczarnia wierszem wyśpiewana da treść dwudziestej z mojej pierwszej pieśni, która opiewa kary potępionych. Skłoniony zajrzeć do rozwartej cieśni, co się czerniła wśród skał rozszczepionych, a cała wełzach bolesnych skąpana widziałem duchy. Krągłą jej doliną cicho płaczące wciąż idą i płyną. Jako na ziemi lud za procesyją. Ci potępieńcy z wykrzywioną szyją, Skrzywione brody wspierali na krzyżu, Twarz ich wyraźnie była wykręcona, Między łopatki grzbietu za ramiona, A szli wstecz tyłem tak idą od chwili, Gdy zmysł widzenia przed się utracili. Może się komu na ziemi zdarzyło, Widzieć tak zgiętych kurczem paraliżu, nie widząc, nie śmiem wierzyć, że tak było. Mój czytelniku, jeśli Bóg cię skłania zebrać tu owoc z Twojego czytania, jeśli masz serce na boleść niegłuche, osądź, czy mogłem ja mieć oczy suche, widząc nasz obraz, nasze podobieństwo tak wykrzywione przez dziwne męczeństwo, i widząc łzy ich któż temu uwierzy, jak z ucz spadały bruzdą ich pacierzy, Zaiste wsparty o skałę płakałem, a wódz mój wołał, czyś rażon ich szałem? Tu litość żyje w ten czas, gdy zamarła. Gdzie tak zuchwali, co się nie zatrwożą, przesądzać żalem sprawiedliwość Bożą? Wznieś wyżej głowę, patrz, oto duch kroczy, pod którym ziemia swą przepaść rozwarła. Wobec tebanów ledwo w przepaść wskoczy. Amfiraus zapadł, krzyk się szerzy: Już on do szturmu jutro nie uderzy. Gdy go chłonęła w głąb ta przepaść dzika, Minos, co sądzi każdego grzesznika, Widzi pierś jego z ramion się wytyka. Za to, że w przyszłość zagłębiał się okiem, Tutaj wstecz patrzy, wstecznym idzie krokiem. Patrz! Terezyasz co czarów zaklęciem z męża w niewiastę zmienił się dziw nowy przeobrażony od stóp aż do głowy i w przód musiał laską czarnoksięską dwóch sprzęgłych wężów zabić jednym cięciem nim się na powrót oblekł w skórę męską patrz który idąc w zad zatacza brzuchem to Aruns głośny niegdyś wieszczym duchem w góry od ludzi skrył się za żywota, biała z marmurów kararyjskich grota była mu domem, skąd mógł w każdej porze patrzeć na gwiazdy, to na pełne morze. Ta, co włosami rozwianych warkoczy kryje pierś, której nie widzą Twe oczy, to manto. Niegdyś ziem i wysep siła, niejedne lądy i morza zwiedziła, aż przyszła w stronę, która mnie zrodziła, młoda i piękna. W samym wieku kwiecie, przez swego ojca śmierć osierocona, gdy miasto Teby zdobył miecz Kreona, przeżyła młodość, wędrując po świecie. Tam w pięknej ziemi, gdzie Alpy półkolem ściskają Niemcy, wyżej za Tyrolem, tuż pod alpejską ścianą granitową, leży jezioro Benako Jezową. Tysiąc strumieni, myślę, więcej może, pomiędzy gardą a Apeninami, Kryształowymi leją się króżami w wodę, co drzemie w tym pięknym jeziorze. Trzy pogranicza tworzą jej wybrzeże, gdzie z Trentu, z Bresi, z Verony pasterze razem swym trzodom błogosławić mogą, jeśli by razem jechali tą drogą. Niżej, gdzie woda nad brzegi się wzbiera, usiadła piękna twierdza Peskijera zdolna od wrogów swą kamienną tamą bronić mieszkańców Bresci i Bergamo. Z czary jeziora wody przepełnione wzbierają rzeką na łąki zielone. Ta Mincio zwana bierze po dolinie aż pod Gowerno, gdzie w rzece po ginie. Dalej płaszczyzną nurtując krynice z wód ścieku tworzą stęchłe trzęsawice, gdzie woda parą chorobliwą dyszę. Tam sobie manto obrała za ciszę, zdala od ludzi, nieznane nikomu, gdzie się czarami bawiąc pokryjomu, żyła lat wiele, aż wiekiem schyloną taż sama ziemia przyjęła w swe łono. Wkrótce w to miejsce lud ciągnął tłumami, obwarowane wokoło bagnami, na kościach zmarłej miasto zbudowane odmiana manty mantułą nazwane. Niegdyś to miasto było więcej ludne, nim pinamonte przez rady obłudne, zniszczenia jego pierwszy osnuł wątek. To mówię tobie, gdyby się zdarzyło, słyszeć ojczyzny mej inny początek, ażeby kłamstwo prawdy nie zaćmiło. Ja na to, mistrzu, ty mówisz tak jasno. Słowo twe tyle ma dla mnie powagi. Przy jego blasku wszelkie drugich słowa, jak chłodne węgle przy zarzewiu gasną, powiedz, czy jeszcze jaka postać nowa Między tym tłumem jest godna uwagi? Bo tym się tylko troska moja głowa. Mistrz mówił: Ten, co dno tej jamy depcze, a brodę zwiesza długą aż do pasa, był wieszczkiem greckim. Gdy Grecja cała do broni Wszystek lud męski wzywała Że ledwo który pozostał w kolebce Dał znak w Aulidzie za radą Kalhasa Zerwać kotwice, łódź puścić na fale Że on Eurypil, któż się nie domniema Śpiewa go moje tragiczne poema Które ty całe znasz tak doskonale Drugi, co w żebra zapadłem a boki, był to Scott Michał, astrolog głęboki, znał przy tym wszystkie czary i uroki. Widzisz Gwidona Bonate, Azdente, który by teraz wolał, zgadnąć łatwo, lecz żal za późny, mieć szydło zatknięte w podeszwę buta i pociągać dratwą. Patrz, oto niewiast nieszczęśliwych grono, które rzuciły igłę i wrzeciono, aby głośnymi stały się wróżkami, robiąc swe czary zaklęciem, ziołami. Chodźmy. Już gwiazda, na której kaina i ciernie widzą, zapadać zaczyna. Już pod sewillą muska wody czyste, zajmując rąbkiem półsferze dwoiste. Ostatniej nocy księżyc był okrągły. Aby on czasem miej na to wzgląd ciągły, nie szkodził tobie w tym głębokim zmroku. Mówił: a szliśmy nie wstrzymując kroku. Pieśń dwudziesta pierwsza, Krąg ósmy, tłumok piąty. Przedajni. Tak na most z mostu, mówiąc rzeczy inne, a których pieśń ta opiewać nie myśli. Przez skalne chrapy, progi niegościnne, piąty z kolei kiedyśmy już przyszli. Wytchnąwszy trochę ciekawością ginę, aby oglądać inną rozpadlinę tych złych tłumoków, inne łzy daremne. Dno jej widziałem szczególnie jest ciemne. Jak w arsenale weneckim wśród zimy, w dymiących kotłach war moły widzimy, aby nad nadpsute przez morskie odmęty już nieżeglowne naprawiać okręty. Ci smołę leją, ci tkają pakuły, w szczel łodzi, którą podróże nadpsuły, ci nowych statków budową zajęci, ten struga wiosło, drugi linę kręci. Tak nie przez ogień, lecz przez Bożą wolę wrzały w tej jamie gęste wary smolne, jak klejem lepiąc jej ściany okolne. Wydęte bąble na powierzchni waru ciągle widziałem pękały od skwaru, Podczas gdy oczy utkwiłem w tej smole, wódz mówiąc strzeż się, strzeż się, mnie z zapałem do siebie z miejsca przyciągnął, gdzie stałem. Jam się odwrócił, jak ufnie nieroztropny, co bierzy widok oglądać okropny, a patrząc ledwie nie od trwogi. I diabeł czarny biegł mostem za nami. O, jakże jego była postać dzika! Jak groźne gesta! Ciężkimi skrzydłami szumiał, a lekko biegł na obie nogi. Barki spiczasty widzę nowe cudo. Na ostrych barkach unosił grzesznika, jak hakiem szponą trzymając za udo. Z naszego mostu wołał zapeżony, o to jest jeden z radców z Santa Sita. Rzucaj go w jamę, panie ostroszpony. Wracam, gdzie strona w takich dość obfita. Oprócz bontura tam każdy ladaco nie w tak przemieni, gdy mu za to płacą. Rzucił go w jamę, a sam szybko stopy biegł jak pies dworny za złodziejem w tropy. Grzesznik dał nurka i cały zbrukany wypłynął na wierzch. Ukryte szatany za skałą krzycząc taką groźbę gwarzą: Tu cię nie zbawi obraz z świętą twarzą. Tu upływać lekko jak w serkio nie Jeśli mieć nie chcesz od naszych szpon znaków, nie marszcz daremnie tej smoły powierzchnie. I weń wrazili więcej jak sto haków, mówiąc tam na dnie tańcuj sobie w koło, gdy możesz skraść co, to chyba pod smołą. Tak kuchasz swoim trójzębem w naczynie zatapia mięso, gdy na wierzch wypłynie, a mistrz... Oszukaj, zgraje diabłów całą, chyłkiem pół zgięty skryj się za tą skałą. Nie bój się o mnie, znam się z ich obrazą, ja już w tym wzgiełku byłem inną razą. I ledwo przeszedł przez mostu upusty, dochodząc śmiałym krokiem pod most szósty, w krąg pogodnymi spoglądał oczyma wtem jak huragan jakby psiarnia jaka co się obcesem rzuca na żebraka gdy żebrząc chleba u drzwi się zatrzyma szatany biegły ze dna skało ziemu wszystkie swe haki zwróciły ku niemu a wódz mój wołał stój rodzi obrzydły wpierw nim na wasze weźmiecie mnie widły przyjdź który do mnie niechaj mnie wysłucha może się gniew wasz nieco udobrucha jakby zachuczał grom jeden i drugi Wszyscy krzyknęli straszliwymi wrzaski Idź sam do niego, przeklęty ogonie Jeden szedł, drudzy stali nieruchomie Podchodząc, jestem, rzekł na Twe usługi Czyżbyś mnie widział na tej skały złomie Zdrowym i całym, mimo Wasze bronie Bez woli Bożej i niebieskiej łaski? Puść mnie, bo niebo chce na Twoją trwogę aby jednemu wskazywał tu drogę. I na te słowa mistrza rozdąsana tak silnie pycha zgięła się, szatana, że z rąk mu widły upadły pod nogi i rzekł do swoich, nie brać go na rogi. A mój wódz do mnie, ty, co między skałą siedzisz w pół nie niechyłkiem, choć śmiało. Jam biegł do wodza jak więzień z swej celi, a diabli wszyscy naprzód się pomknęli. Widząc biegnących, zdjął mnie przestrach nowy, by nie złamali warunków umowy. Tak drżąc, prony zdała się załoga na łaskę stokroć liczniejszego wroga. Ja się tuliłem do wodza mojego. Ich gesta, twarze, wciąż mając na oku, którym patrzało z oczu nic dobrego, spuścili haki. Wtem jeden z natłoku. Chcecie? Rzekł, ja go zadrasnę tym hakiem. Zgoda, idź, całym krzyknęli orszakiem. Szatan, co z mistrzem zagajał rozmowę, dorazu zgłuszył ich pogróżki nowe, wołając cicho, cicho, sowi z żale. Potem rzekł do nas. Dalej po tej skale Wam iść nie radzę, most szósty w ruinie. Jednak gdy dalej tak pilno wam w drogę, tym stromym brzegiem zawróćcie swe kroki. Tam jest do przejścia drugi most z opoki. Później o godzin pięć, jak w tej godzinie wieczora, o ile zapamiętać mogę, tysiąc dwusetny sześćdziesiąty rok się zakończył, gdy mostu upusty runęły w gruzy i drogę przerwały. Szleł mych szatanów, ażeby patrzały, czy kto nie wytknął głowy na powietrze. Idźcie więc z nimi, was ich moc nie zetrze. Przy nich was żadna nie spotka przygoda. A wam ja karność zalecam w pochodzie. Waszym naczelnym będzie jeżobroda. Sam łapi duszo, psiak rwi, smoczy płodzie, choć ostrohaku, łasy, drapi graco, z wami zęboknur, gniewożar, ladaco. Figlarzu, bierz mi zapas, kurzą nogę, ich przeprowadzić sforą, jak przystoi, aż pod most, który jeszcze cało stoi. O, mistrzu, rzekłem, cóż się stanie z nami? Jeżeli tylko sam dobrze znasz drogę, bez tej piekielnej straży idźmy sami. Gdy ciebie zwykły rozum nie opuszcza, patrzaj, jak strasznie zgrzytają zębami. Złem nam widocznie przegraża ta tłuszcza. A, mistrz, dlaczego trwożysz się i o co? Niech jak chcą, pozwól zębami klekocą To ich grymasy zwykłej i swawole Z tymi coś widział gorących w smole I szli na lewo przez kamienne zęby Na znak, że każdy ze swym wodzem zgodny A wódz ich tyłem trąbił marsz pochodny Pieśń dwudziesta Ciąg dalszy, hulanka szatanów Widziałem jezdne na przeglądach roty, szyk ich łamany, natarcie, odwroty, widziałem w mieście co przed laty, jako rabują podjazdowe czaty. Widziałem turniej, gdy na ostre gonią, gdy w kolej trąby to dzwony gomonią, stosownie jakie hasła dają zwierzy dla narodowych i obcych rycerzy. Lecz nigdy trąba, jazdę czy piechotę nie poruszała na tak dziką notę. Nigdy tak sprzeczne tony, tak nieczyste nie brzmiały razem na morzu, na ziemi. Dziesięć szatanów szło w krok nasz za krokiem. O, towarzystwo okropne zaiste! Ale w kościele jestem ze świętymi, w sądzie z jurystą, w gar kuchni z żarłokiem, jednak badałem to smolne jezioro z całą uwagą i tych, co w nim gorą. A jak grające delfiny przed burzą Skaczą nad wody i majtkom źle wróżą, tak niejednego grzbiet nagi grzesznika Dla ulgi w bólu nad smolne powierzchnie Błyśnie, to nad dno błyskawicą pierzchnie. A jako w stawie przy ścieku poników Trzoda żab z wody swe głowy wytyka, Podobnie głowy sterczały grzeszników. Lecz jeżobroda, gdy przyszedł, wespoły szybko do wrzącej rzucali się smoły. Widziałem, myśląc teraz czuję dreszcze, jeden się spóźnił. Nie dał nurka jeszcze, jak widzim żabę na cichym wódłonie, zostaje jedna, kiedy druga tonie. A drapigraca, stojąc przy nim z bliska, zahaczył jego osmolone włosy na brzeg, jak wydre dobył w okamgnieniu. Wiedziałem wszystkich szatanów nazwiska, bo wybór diabli szedł na żywe głosy i sami siebie zwali po imieniu. Wtem zagrzmiał diabłów krzyk i wrzask straszliwy. Sam gniewożarze twym hakiem grzesznika ściągnij po grzbiecie i drży go na łyka. A ja mów, mistrzu, kto ten nieszczęśliwy? Mój wódz do niego zbliżył się i mówi: Skąd i kto jesteś? On odrzekł wodzowi, jam się urodził w królestwie Nawarry. Matka do dworskiej oddała mnie służby, ojciec mój strwonił fortunę i zdrowie. Z niej ledwo został kęs na życie wdowie. Wkrótce mnie dworskie oślepiły blaski, a dumny z króla Teobalda drużby kryjomie pańskie frymarczyłem łaski. Za grzech ten w smolne wrzucono mnie żary. Zęboknur, który jak dzik wkoło pyska, Dwa kły zakrzywia, stojąc tuż przed nami, Dał jemu uczuć jak kaleczykłami. Lecz mysz trafiła na koty nieuki. Już jeżobroda potężnie go ściska i mówi: Odejdź, on nam nie uciecze. A obrócony do tak rzecze: Pytaj go, jeśli co chcesz wiedzieć jeszcze. Ja między nogi wziąłem go jak w kleszcze. Niech mówi, nim go rozerwał na sztuki. A wódz, mój duchu, czy tu w waszym kole Jaki łacinnik waży się w tej smole? A on, niedawno rozstałem się z jednym Gdybym z nim skrył się, zwyczajem powszednim Od tych bychaków zakryła mnie smoła. Dość cierpliwości! tu ostrohak woła I widłą jego zahaczył o ramię, Aż kość ramienną hak na druzgi łamie. Chciał drapigraca schwycić go za nogę. Lecz na spojrzenie srogie dekuriona, orszak dziewięciu uderzył na trwogę. Gdy ścichła trochę gawieć rozjuszona, mój wódz znów ducha kalekiego pyta: Kto jest ten, który ciebie rzucił w chwili, gdyśmy przy brzegu twą postać zoczyli? On odpowiedział: Jest to mnich gomita, rządca gallury, urna zabrukana. Mając w swym ręku wrogów swego pana, tych puszcza, drugich do więzienia sadzi, w sposób, że z niego wszyscy byli radzi. Wielu dał wolność, ale brał ich złoto, jak sam powiadał, i różną niecnotą w różnych urzędach brukał się wiek cały. Niemierny był to szalbierz doskonały. Z nim często gwarzy zankę z Lagodoro. O Sardynii, choć im wargi gorą, dosyć się z sobą nagadać nie mogą. Spojrzyj, ten drugi tak wytrzeszczył ślepie, zgrzyta zębami i biciem wygraża. Lękam się, czy mi skóry nie wytrzepie. Wara, zły ptaku! Tak stukał figlarza iskrząc oczyma naczelnik szatanów. Jeśli chcesz widzieć lombardów, Toskanów, przemówił znów cień rażony trwogą. I ci i owi przyjdą jak z rozkazu. Lecz niech w bok zejdzie orszak ostrożpony, strach mi ich zemsty. Z miejsca niewzruszony gdy świsnę, siedmiu zjawi się od razu. To nasze zwykłe hasło i nie nowe, gdy z warów smolnych wytykamy głowę. I na te słowa psia krew warknął pyskiem. Oho, czy słyszycie, tak mówił z przyciskiem, jaką wymyślił złość ten nic dobrego, aby mógł wskoczyć do waru smolnego? Ale cień pełen figlów i wybiegów, zaiste odrzekł, złość knuje bezkarnie. Chcę moich braci przywabić do brzegów, by ich na większe narazić męczarnie. Tu łapi dusza nie stawił oporu i rzekł doń mimo towarzyszów sporu, Jeśli w tę smołe przedsięwzięciem śmiałem wskoczysz, za tobą nie pogonie cwałem, tylko nad tobą skrzydła me zawarczą. Brzeg i wysokość niech będzie twą tarczą. Chcę tylko widzieć i przekonać siebie, czy od nas wszystkich chytrzejszy bies z ciebie. Tu czytelniku poznasz figiel nowy, szatani na bok odwrócili głowy. Nawarczyk wnet się rzucił do wybiegu, skorzystał z chwili, już stanął na brzegu i jednym skokiem skacząc w smolne wary, na nice diable wywrócił zamiary. Szatani stali z zasmuconą miną. Lecz ilem dostrzegł między ich drużyną Stał najsmutniejszy sprawca ich kłopotu I rączym skrzydłem, myśląc że go złapie, poleciał krzycząc: już cię mam w swej łapie daremnie, piętna wstydu już nie zetrze strach skorsze skrzydła miał od diabła lotu Ten skrył się w smołę, on wzleciał w powietrze tak czatujący jastrząb na kaczora, gdy ten nurkuje przed nim dnem jeziora Precz leci cały wściekły i znużony łasy, gdy stali towarzysze smutni Gniewny pogonił skrzydłem rozdąsanem I ciągle latał za drugim szatanem O cień co zniknął, szukając z nim kłótni Podczas gdy oszust znikł wśród smolnej głębi W grzbiet towarzysza zatopił swe szpony Lecz łapi dusza z czystej krwi jastrzębi łasego wyzwał na oręż ten samy I oba padli wśród kipiącej jamy Gorąca smoła rozjęła walczących, lecz tam ich większa spotkała przygoda Nie mogli podnieść piór do smoły lgnących Nie z wypadku ich wódz jeżobroda Śle czterech swoich, by krążąc brzegami wskok im na pomoc śpieszyli z hakami Ci brzegiem jamy obiegłszy w półkole, na środek jamy haki wyciągnęli, ratując wpadłych do smolnej topieli. Tak zostawiłem zagrzęzłych w tej smole. Pieśń dwudziesta Krąg ósmy, tłumok szósty. Obłudnicy kajfasz i inni. Szliśmy w milczeniu i bez towarzyszy, jeden za drugim, jak dwa mnichy z celi. Diabli mi swoją kłótnią przypomnieli bajkę Ezopa o żabie i myszy. Dwie części mowy teraz i w tej chwili nie tyle z sobą podobne być mogą, jak z ową bajką diabla biatyka, gdy zagajali bitwę i kończyli. Jak z jednej myśli, myśl druga wynika. Strach pierwszy drugą przeraził mnie trwogą. Myślałem sobie, ci diabli zwiedzeni z przyczyny naszej i okaleczeni wzajem ranami i smolnym gorącem, gdy ze złą chęcią ich gniew się ożeni, polecą w trop nasz jak hart za zającem. Strach włos mój jeżył i ziembił mnie mrowiem, patrzając za się rzekłem ledwo dyszę. I mnie i siebie skryj mistrzów za ciszę, za ścianę skały, lękam się zawziętych szatanów na nas i ich szpon przeklętych. Już, już za nami szum ich skrzydeł słyszę. Mistrz, gdybym szkłem był podszyty ołowiem, prędzej bym Twego nie odbił obrazu, jak w głąb Twej duszy zajrzałem od razu. W tej chwili myśli Twoje nie spostrzegły, jak jednolice przez moje przebiegły, także z nas obu jedną wziąłem radę. Jeśli ta skała tak na dół się skłoni, że po niej stąpim na drugą arkadę, umkniem rojonej przez Ciebie pogoni. Ledwo swe zdanie wyrzekł mistrz kochany, biegły spragnione nas dognać szatany, a grzmiał skrzydłami ich legion czarny. Mistrz mnie co prędzej w objęcia porywa. Tak matka w nocy, kiedy blask pożarny zaświeci w okna, spościeli się zrywa, chwyta swe dziecko i w jednej koszuli wychodząc bosa w swój rąbek je tuli Mistrz w dół ze skały, jak stoczona wstęga, śliznął się grzbietem do drugiego kręgu. Nie jest tak szybki prąd wody u młyna, gdy ją na koło pędzi wąska rynna, jak on się stoczył, tuląc mnie jak syna ledwo dotknąłem stopą dna otchłani nad nami stali na skale szatani lecz o nich mało dbała moja troska bo dając w zarząd im opatrzność boska krąg piąty kres ich wskazała potęgi aby nie śmiali w inne wkraczać kręgi tam napotkałem nową trzodę ludu duchy barwione szły leniwym krokiem płakały mdlały z boleści i trudu Głęboki kaptur zwisał nad ich okiem, na wzór kolońskich skrojonych kapturów, kapice zewnątrz lśnią od złotych sznurów, a poły ołów podszywa ciężący. Za Fryderyka kapica znajoma, przy tych byłaby tak lekka jak słoma. O zbytna wieczność płaszczu mordujący, na lewo szliśmy z takimi duchami, słuchając jęków, cierpiąc nad ich łzami. Ci nieszczęśliwi ciężarem zgarbieni szli tak leniwo i ślimaczym ruchem, że wciąż się z nowym spotykałem duchem. Rzekłem, mój wodzu, może wśród tych cieni są jacy sławni czynem lub imieniem. Idąc nawiasem, wskaż ich mi spojrzeniem. Jeden toskański, i słysząc mowy brzmienie, zakrzyknął za mną, wstrzymajcie swe kroki, wy co tak szybko idziecie w tym ciemnie. Ty zaś, co pytasz, możesz sam ode mnie słyszeć odpowiedź. I wódz mój bez zwłoki stanął i mówił: Zaczekajmy chwilę. Krok z jego krokiem zgadzaj, ile tyle. Krok mój wstrzymałem i widzę dwa cienie. Chęć ich być ze mną zdradzało spojrzenie. Poszedłszy ciężkim od ciężaru krokiem, patrzyły na mnie zezowatym okiem, milcząc, a potem tak mówiły z sobą. On jest zaiste żyjącą osobą, o ile wnoszę z ruchów jego garła. Gdyby szła tędy para cieniów zmarła, jakiś przywilej ich w tym miejscu zwłaszcza, iść upoważnił bez ciężkiego płaszcza. A potem do mnie. Ty, co z gór twych szczytów, stąpiłeś w zbór nasz, smutnych hipokrytów, kto jesteś? Nie garć, odpowiedz mi, proszę. A ja, gdzie płyną pięknej arny wody, tam życie wziąłem. Spędziłem wiek młody, z całych Włoch może w najpiękniejszym mieście. Wchodzę tu z ciałem, jakie zawsze noszę. Ale wy, którym odwilża jagody, boleść tak wielka, mówcie, kto jesteście? Skąd blask szat waszych, co tak lśni źrenice? Jeden z nich mówił, te żółte kapice są ołowiane. Ołów nas przywala. Skrzypimy pod nim, jako skrzypi szala pod swym ciężarem. Powiem prawdę całą. W Bolonii bracią wesołą nas zwano. On loderyngo, jam jest katalano. Miasto nas twoje na urząd wezwało, abyśmy byli pokoju stróżami. Ileśmy dbali o ten pokój sami, świadczy gardingo dymem i gruzami. A ja mówiłem: o bracia! Zła wasza i zamilczałem. Bom spostrzegł w tej skale, że człowiek leżał jak kloc suchej kłody, rozkrzyżowany pomiędzy trzy pale. On gdy mnie zoczył, spala zwiesił głowę, silnym westchnieniem dmuchnął w miotłe brody, a katalano tak ciągnął rozmowę. Patrz, ten przybity to duch Kajfasza, nad którym cięży świętej krwi przekleństwo. Faryzeuszom wmówił, że należy za lud człowieka skazać na męczeństwo. On, jak tu widzisz, w poprzek drogi leży, aby czuł ciężar tych, co tędy idą. Z nim teść ananiasz. Wszyscy, co z tej rady dla Żydów byli ich nieszczęść nasieniem, skarani jedną karą i ohydą w jamie pod jednym tym łukiem arkady. W ten czas Virgili spojrzał z zadumieniem, Gdzie leżał człowiek, sromotnie deptany, Na całą wieczność tak ukrzyżowany. Potem w te słowa rzekł do Katalana. Czy jaki otwór ma w prawo ta ściana, Abyśmy mogli wyjść z tych ciemnych dołów, Nie przyzywając tych czarnych aniołów? On odpowiedział Stąd, jak na rzut oka, bliżej, jak myślisz, wznosi się opoka. Co od wielkiego kręgu nieprzerwanie idąc przeżyna te ciemne otchłanie. Lecz tu strzaskana, chyba wyłom tamy obejdziesz gruzem kryjącym dno jamy. Mój wódz przez chwilę stał z spuszczoną głową i rzekł, o jakże zwiódł nas ten obrzydły, który grzeszników rad bierze na widły. Często w Bolonii, mówił katalano, o figlach diabła wiele mi bajano. Ojcem go kłamstwa i oszustem zwano Na ten czas wódz mój odszedł wielkim krokiem Z twarzą jak gniewu zaćmioną obłokiem Rzuciłem duchy zgięte ciężarami Idąc drogimi stóp wodza śladami Pieśń dwudziesta czwarta Krąg ósmy, tłumok pierwszy Złodzieje, fuczjo gdy słońce w porze młodocianej roku promiennym włosem powodniku brodzi, a noc już dniowi nie narzuca zmroku, jeśli ubieli ziemię zamróz ostry, udając barwy swojej białej siostry, lecz trwa niedługo i chłód swój łagodzi. Wieśniak, któremu braknie suchej paszy, widząc wokoło bielące się błonie, wraca do domu, załamuje dłonie jak nieszczęśliwy, co widmem się straszy. Potem wychodzi i pełen nadziei, widząc weselszy świat po śnieżnej wieji, pochwyca laskę i na łąk zielenie, z obór wesołe swoje trzody żenie. Podobnie mistrz mnie przeląkł po niewoli, gdym widział jego zachmurzone czoło, podobnie maść on przyłożył, gdzie boli. Gdy nad strzaskaną przyszliśmy arkadę, on patrzał na mnie słodko i wesoło, jak u stóp góry sam z sobą wszedł w radę i opatrzywszy skałę z każdej strony mnie otwartymi pochwycił ramiony jak ten co pracę poczyna z baczeniem wpierw co ma zrobić rozważa myśleniem tak on podnosząc mnie na wierzch opoki wskazywał palcem drugi głaz wysoki i mówił trzymaj dłonie w pogotowiu Obejmij głaz ten, lecz w przódy oczyma rozpatruj pilno, czy twój ciężar strzyma. Jak się wpatrzyłem, nie była to droga dla tych, co noszą kapice z ołowiu. Bo ja i wódz mój, tak lekki wirgili, ledwośmy z głazów na głazy kroczyli. Gdyby nie krótsza ścieżka między skałą, sam nie wiem, co by z mym wodzem się stało, mnie by pokonał trud, a w końcu trwoga. Lecz jako skały zwane złe tłumoki pochyło schodzą wzrąb studni głębokiej. Każda dolina, którą się przebiega, tu ma wyniosłość, tam spadzistość brzega. W końcuśmy doszli do progu opoki, gdzie głaz ostatni czołem prostopadłem w dół się powalił i w otchłań się rzuca. Już mi zabrakło oddechu na płuca, już iść nie mogłem dalej i usiadłem. Z wady lenistwa wyzuj się w tej dobie. Mistrz mówił: w puchu lub w pierzu kto lega, temu do sławy za daleka droga. A kto na ziemi po krótkim przechodzie, bez wieńca sławy położy się w grobie, ten tyle śladu zostawi po sobie co dym w powietrzu, co bańka na wodzie. Wstań! Wolą ducha trud pokonasz snadnie Duch w każdej walce triumfator wroga Gdy pod ciężarem ciała nie upadnie Mamy do przejścia jeszcze dłuższe wschody Nie dosyć przebyć skał tych wysep nagi Niech ta uwaga dodać ci odwagi Wstałem z uczuciem rzeźwiącej ochłody A piersi moje swobodniej dyszały Mówiąc idź dalej, jam krzepki i śmiały Szliśmy, a głazy przed nami, pod nami, coraz wyższymi sterczały garbami. Szedłem bez przerwy gwarząc to i owo, mocując wolę z słabymi siłami, gdy z drugiej fosy głos przemówił słowo. Co mówił, nie wiem, choć byłem na szczycie arkady mostu, co w poprzek odchłani sklepiać swe łuki zawisła tam na niej. Głos mówiącego zdradzał gniewnie skrycie. Jam wzrok w dół spuścił, ale żywe oko dna nie dościgło przez ciemność głęboką. Mistrzu, tak rzekłem po chwili niedługiej, Przechodźmy most ten, wstępujmy w krąg drugi. Bo stąd ja słyszę, a nic nie rozumiem, widzę, nic jednak rozpoznać nie umiem. A mistrz, za dosyć słusznemu życzeniu, jako przystoi, odpowiem w milczeniu. I wnet przeszliśmy łuk mostu ten samy, Który przytyka aż do ósmej tamy. W ten czas ujrzałem cały otwór jamy, Dno jej zapełnia żmija, wąż gadzina, Gdy wspomnę, jeszcze krew się we mnie ścina. Libijskie piaski nad brzegiem swych stoków Nie rodzą tyle płazów, hyder, smoków. Kraj ponad Morzem Czerwonym nie roni Tyle zabójczych pomorów i jadów, przez te obrzydłe mnóstwa wężów, gadów, wylękły, nagi oddział potępieńców, biegł bez nadziei ujścia ich pogoni. Ręce ich natył związane wężami, wijąc się, węże w kształt ruchomych wieńców, bodły ich nerki ogonem, głowami. Z tych nieszczęśliwych jeden przerwał ciszę, przeciągłym krzykiem, kąsany odrzmi w miejscu, gdzie ramię przytyka do szyi. I nikt tak szybko O lub J nie pisze, Jak on się ogniem zajął w okamgnieniu I w proch się cały rozsypał w płomieniu Lecz proch, co płomię zgryzło i rozwiało Zebrał się w siebie i spoił się w ciało Tak feniks kona, jak bają po świecie Tak się odradza co piąte stulecie Karmi się w życiu nie ziarnem, rośliną, lecz wonią, łzami, co skadzideł płyną. Z miry i nardu na palmie wysokiej stos pogrzebowy przed zgonem układa i w ogniu z dymem wzlatuje w obłoki. Jak człowiek, który sam nie wie, jak pada przez kurcz chorobny czy przez moc szatana, gdy wstaje, wodzi wokoło oczami. Dziwi go boleść, mdłość tak niespodziana. Podobnie grzesznik wstał z prochu przed nami. O, jak surowa sprawiedliwość Boga, gdy zemsta jego tak straszna i sroga! Mój wódz, kto on jest, zapytał grzesznika. On odpowiedział: Widzisz to, skańczyka? Wpadłem w tę jamę jeszcze nie ma roku. W życiu zwierzęcym całą rozkosz czułem i nie człowiekiem, byłem istnym mułem. Imię jest moje Fucci, a pistoja. Była to godna mnie jaskinia moja. A ja, dowodza, niech nie rusza kroku. Spytaj, w tej jamy wtrącono go za co? Znałem go, był on krewki i ladaco. Grzesznik to słysząc, nie unikał wzroku. Zwrócił się do mnie z twarzą obojętną, na której smutne wstyd wycisnął piętno. W takiej mię nędzy, Duch przemówił potem, widząc: o większym nabawiasz kłopotem niż gdym się z moim rozstawał żywotem. Zadość uczynić Twojej chęci muszę, skradłem kościelne sprzęty i ozdobę, winne zwalając na drugą osobę. Lecz wprzód nim wyjdziesz z tych piekielnych cieni. Gdybyś nie patrzał rad na Mekatusze, daj ucho na głos nowej wieści mojej. Czarnych jak miotłą wymiotą z pistoi. Lud i obyczaj Florencyja zmieni. Dolinę magry Mars dymem zachmurza. Z jego obłoków stąpi silna burza i szał swój wywrze na piceńskie błonie. Z chmur błyskawicą zamigocą bronie. Walczący muszą broń na ziemię rzucić i wszystkich białych huragan pochłonie. Taką nowiną chciałem się zasmucić. Pieśń dwudziesta piąta Krąg ósmy, tłumok siódmy Ciąg dalszy, przemiana To rzekłszy złodziej podniósł pięści obie W każdej sterczała figa jak gwint w śrubie A krzyczał bluźniąc, Boże przyjm to sobie Wtem wąż i za to odtąd wężów lubię Ścisnął za szyję bluźnierce, oszusta Jakby rzekł, więcej nie zbluźnią twe usta Drugi ramiona w węzły i pierścienie Tak jemu związał i gryzł jego ręce, że stał jak gdyby skamieniały w męce: Pistojo, zatli żagwie w okamgnieniu, Spal sama siebie i zniknij w płomieniu, Gdy w złym tak lubi płużyć twe nasienie. Pomiędzy piekła czarnymi kręgami Duch takiej pychy nie był wobec Boga, nawet bluźnierca, co legł pod Tebami. Złodziej zmykając nie przemówił słowa. Biegł za złodziejem centaur, pogoń nowa, krzycząc gdzie pyszny, krótka jego droga. Wątpię czy tyle jest gadów w maremmie, ile tam wężów krzyż dźwigał centaura, skąd się poczyna człowiecza figura. Na jego barkach z rozpiętymi skrzydły Buchając ogniem siedział smok obrzydły. Kto się doń zbliżał, trząsł żary na ziemię. Mistrz rzekł to kakus w centaura postaci z jego przyczyny awentyńskie skały Często się krwawą posoką zbrukały. On się oddzielił od reszty swej braci, Bo jak wilk chytrze pasterzy napadał Sąsiednie trzody rad po nocach kradał Lecz dożył końca. Złe broił niedługo Sto razy ciął go herkules maczugą, Choć tych cięć nie czuł i dziesiątej części. Już centaur zniknął, gdy mistrz ciągnął mowę. W ten czas pod nami jakieś duchy nowe biegły samotrzeć, a każdy był nagi. Wodza i mojej uszliby uwagi, gdy krzyk ich dziko w uszach nam zachrzęści. Kto wy jesteście? Mistrz z zapałem żywym mówiący mowę przerwał w okamgnieniu. Ja ich nie znałem, lecz trafem szczęśliwym jeden drugiego nazwał po imieniu, gdy rzekł Cianfa, gdzie żeś? Ja tu jestem. Uwagę mistrza chcąc zaostrzyć gestem, pod nos od brody przytknąłem mój palec. Jeśli z wiarą będziesz, czytelniku, słuchał, co powiem, tych dziwów bez liku, nic w tym dziwnego, bo wyznam ci szczerze, ja, com to widział, sam zaledwo wierzę. Gdym na te duchy oczy obrócił, wąż sześcionożny, potworny padalec, z przodu jednemu aż na piersi wskoczył i na nim cały sam sobą zawisnął. Wnet mu średnimi łapami brzuch ścisnął, przednie jak uścisk na barki zarzucił, gryzł mu policzki i we krwi pysk broczył. Potem, gdy tylne łapy uda gniotły, pomiędzy nogi wśliznął się ogonem, którym wzdłuż krzyża wodził przez pacierze. Nigdy bluszcz silniej ramieniem zielonym nie splutł się z drzewem, jak z nim ten gad zwierzę. Dwie te istoty tak razem się splotły, tak się stopiły z sobą dwa stworzenia, jak wosk przygrzany gorącem płomienia, i barwy swoje pospołu zmieszały. Tak papier, upał gdy czuje pożarny, Skręca się w zwoje. Jeszcze nie jest czarny, Więcej brunatny, ale już nie biały. Dwaj drudzy patrząc z podziwu krzyknęli: Jak ty zmieniony, spojrzyj, o anieli! Ni w dwóch, ni jeden. Już ich obie głowy stały się jedną. Patrzącym się zdało, że gad i człowiek tworzył jedno ciało. Ze czterech ramion dwa tylko zostało. Brzuch, tuł cały, lędźwie i golenie Tworzyły widok cudacki i nowy. Takie potworne było przemienienie. I kształt przyrodny tak przeobrażony, Chwiejąc się krokiem w te i owe strony, Odszedł leniwo, niestety po czasie. A jak jaszczurka szczurka, w skwarny dzień lipcowy, Gdy krzak przemienia pełna zwinnych ruchów, Skacząc przez drogę błyskawicą zda się. Tak mała żmija jednemu z dwóch duchów na brzuch skoczyła, świecąc na półczarną, półmodrą skórą, jakby pieprzu ziarno. I w tę część ciała żądłem go ujadła, kiedy w żywocie człowiek swej macierze, nim wyjdzie na świat, pierwszy pokarm bierze potem jak długa mu pod nogi padła. Raniony żądłem żmij niżej żebra, w milczeniu na nią spoglądał i ziewał Jakby go senność dręczyła lub febra Patrzyli na sie, dymem na przemiany Buchając ciągle ta spyska, ten z rany Niech milczy lukan z pieśnią Gdzie opiewał zgon pośród gadów Sabella, Nazyda Ja nie zazdroszczę przemianie Owida Kadmusa w smoka, aretuzy w strumień Przemiano moja te obie zarumień dwóch natur wobec siebie, których ciało gotowe było zmienić treść swą całą. Tak z człowiekiem gad się przeobrażał srogi. Gad szczepał ogon swój na dwie odnogi, a duch potężniej ścisnął obie nogi, że ich złączenia nie dojrzałbyś śladu. I w kolej ogon rozszczepiony gadu przybierał kształty wzięte od człowieka. Ten z siebie ciało, a ten łuskę zwleka. Ręce człowieka kryły się w podpasze. Gad krótkie nogi nad zdziwienie nasze z przodu przedłużał. W miarę jak skrócona ręka grzesznika wchodziła w ramiona. Plotąc się razem tylne nogi żmije tworzyły członek. Jaki człowiek kryje, ten u grzesznika przyjął kształt dwunożny. Podczas gdy z ran ich dym buchając różny, Na przemian kształty ich krył barwą nową, Tu puszczał włosy, tam łuskę wężową, Ten padł ów powstał z podniesioną głową I dziko na się patrzący zbrodniarze W oczach swych swoje zamieniali twarze. Stojący twarz swą zaokrąglał spyska, Nawlekał ciałem, dwoje uszu tryska Z płaskich policzków, z zbytniej reszty ciała. Co w tył nie schodząc tam się zatrzymała, nos ostry lepił i wargi wydymał. Ten, co się czołgał, pysk naprzód wysunął, jak ślimak rogi, skrył uszy do głowy, język człowieka, skory do rozmowy, rozpadł się w widły z jednego kawałka. Wąż skrył swój język i dym się zatrzymał. Pobiegła sycząc dusza w gad zmieniona, drugi coś mówił i z góry nań plunął. Do gadu nowe wyciągnął ramiona i rzekł błoso. Teraz gadu ciałem, czołgaj się tutaj, jak się ja czołgałem. Tak w siódmej jamie natura z naturą mieniały kształt swój. Kto to czytać raczy, przez wzgląd na nowość niechaj mi wybaczy, jeśli kreśliło niemistrzowskie pióro. Choć z trwogi w oczach było mi aż ciemno, żaden z tych duchów nie skrył się przede mną. Z trzech jeden tylko, Puccio z był niezmienionym. Ten, co zbiegł przed chwilą. To kawalkante, nad którego stratą, pomimo woli płaczesz, o Gawilo. Pieśń dwudziesta szósta. Krąg ósmy. Tłumok ósmy. Źli doradcy. Ulises. Ciesz się, Florencio, Twe skrzydła olbrzymie Przez ląd i morze szeleszczą w tej dobie, Nawet do piekła zaniosły Twe imię. W kręgu złodziei, daj wiary zaklęciu, Obywateli Twych znalazłem pięciu, A co mnie wstydem rumieni i Tobie Zda się nie robi wielkiego zaszczytu, Jeśli po ranu, w marzeniach przed świtu, Marzących sny są prawdziwsze niekiedy, Wkrótce się dowiesz, co Ci życzy prato, jeśli nieszczęście już cię nawiedziło, co być musiało, nie przed czasem było. Bo wczas im dalej zajdzie moje lato, więcej mi będą ciężyć twoje biedy. Wódz szedł i tymi szczeblami, co skały, gdyśmy schodzili, dla nas wykowały, powraca, ciągnąc mnie za swoją nogą. I tak samotną pośród głazów drogą, stopa się plącząc między skał osenki, postępowała za pomocą ręki. Jam się zasmucił i jeszcze się smucę, po ile razy pamięć moją zwrócę na dziwne, co tam widziałem przedmioty. Zawściągam silniej wodzę mego ducha, by swej nie stracił przewodniczki cnoty. I gdy mi gwiazda rai światłem błogiem, jakie bądź dobro, nie chcę być mu wrogiem. Jak w porze roku, gdy więcej palące twarz swą najdłużej nam odkrywa słońce, wieśniak na wzgórku, wczasując przed nocą, gdy komar brzęczy, a zamilknie mucha, widzi w dolinie robaczki błyszczące, gdy w ciemnych liściach winnicy migocą. Tak ja widziałem na dnie ósmej jamy, mnóstwo płomyków, patrząc z wierzchu tamy. Jak ów pomszczony za się przez niedźwiedzi, Za lekkomyślną niewiarę gawiedzi, Widząc ognisty rydwan Eliasza, Gdy zaprząg wichru w niebo go unasza, Tylko oczyma lekki płomyk tropił, Co się jak obłok w powietrzu roztopił. Tak na dnie, jamy, każdy kształt płomyka Ruszał się, kryjąc w swym wnętrzu grzesznika. Z mostu uwięzłem cały w tym widoku. I gdybym ręką nie chwycił się głazu, Nie pchnięty w otchłań upadłbym od razu. Wódz widząc moje wytężenie w oku rzekł: Tu duch każdy żyć w ogniu skazany, chodzi płomieniem jak suknią odziany. Odpowiedziałem: Mistrzu, z twego słowa na to co widzę pada jasność nowa. Mów z tylu ogni migających w zmierzchu jaki to płomień, co rozdzielon z wierzchu jako ze stosu na dwie strony wionął, na którym z bratem swym Eteokl płonął. Mistrz Diomeda duch i Ulisesa za karę wspólnej ich zdrady po zgonie, w jednym płomieniu nierozdzielnie płonie. W nim płaczą sławnej zasadzki trojańskiej, z której nam wyszedł piękny szczep rzymiański. W nim za łzy cierpią córki Likomeda, co w swoim żalu ukoić się nie da, umarła, skarży jeszcze Achillesa, i w nim pokute cierpią i karanie, za uwiezione paladium kryją je. O, jeśli mogą przemówić spłomienia, niech ci ta prośba za tysiąc próśb stanie. Pozwól mi czekać, nim dwoiste płomie zbliży się do nas, wszak po tośmy przyszli. Patrz, z jaką rządzą ku niemu się chylę. A Mistrz, rad spełnię chwalebne życzenia, lecz trzymaj język na wodzy milczenia. Ja mówić będę, odgadłem Twe myśli. Bo ci grzesznicy w uprzedzeniu dzikiem, może jak Grecy, wzgardzą twym językiem. Gdy płomień do nas zbliżył się, Mistrz chwilę i miejsce k temu, wybrawszy stosowne, w tych słowach usta otworzył wymowne. Wy w jednym ogniu, jak dwóch w jednym ciele. O, jeśli miła wam mało, czy wiele pisana, wielka moja pieśń na świecie, stójcie. Niech jeden z was powie poecie, gdzie umarł, trudy skończywszy wędrowny. Starożytnego wierzchołek ogniska zaczął się ruszać. O, dziwnie niepojęty. Szumiąc jak płomień wiatrami rozdęty I wierzch zwężony w kształcie obeliska Tam i sam wodząc jak język gotowy Przemówić słowo zabrzmiał tymi słowy Gdym zbiegł od cyrcy Jej więzień niestety Z wyspy skąd blisko do miasta Kajety już ani słodycz pocałunków syna, ni stary ojciec, tęskniąca rodzina, miłość wzajemna czułej penelopy Nie mogły wstrzymać wędrownika stopy. Chciałem świat poznać i zwyczaje ludów, i opowiedzieć dzieje jego cudów. Zebrawszy szczupłą, lecz wierną drużynę, na pełne morze w jednej łodzi płynę. Wody co brzegi marokańskie liżą aż po hiszpański półwysep ostrowy ile ich patrzy w morskie wód zwierciadła łódź białoskrzydła obleciała chyżo już mnie i moich wiek nachylił długi gdyśmy wpłynęli do morskiego gardła gdzie stoi wbity słup jeden i drugi jakby ostrzegał znak herkulesowy człowieku tutaj kres twojej żeglugi. W prawo rzuciłem sewilli wybrzeże na lewo septy mauretańskiej wieże. O bracia, rzekłem, po tylu przygodach rzucamy kotew na zachodnich wodach. A więc użyjmy tej reszty żywota. Zwiedźmy, wszak krótkim tu każdy z nas gońcem, świat niemieszkalny tam dalej za słońcem. Myślcie, skąd człowiek swój początek bierze. On niestworzony, aby żył jak zwierzę, cel jego trudów nauka i cnota. To mową, jakbym połechtał ostrogą, zagrzani dalszą puszczają się drogą, gdzie może szerzej roztacza wutłona. Łódź ku wschodowi tyłem obrócona na lewo zwraca tor zuchwałej jazdy, skrzydłami wioseł jak ptak upierzona. Z drugiej półkuli wszystkie nocne gwiazdy patrzały na nas, gdy z pierwszej półsenne spadając oczy mrużyły promienne. Księżyc pięć razy swe oblicze zmienne zmienił od czasu, jakieśmy pływali po tej bezbrzeżnej oceanu fali. Wtem nam się góra pokazała w dali, tak wielkiej żywe nie widziało oko. Pierś naszą radość wypełnia szeroko, lecz za radością w ślad rozpacz przychodzi. Zrywa się burza od nowego lądu, uderza wichrem w sam przód naszej łodzi. Trzy razy wirem okręcają prądu, za czwartym, snać tak chciały sądy, Boże, z szumem nad nami zamknęło się morze. Pieśń 27. Krąg ósmy, tłumok ósmy, ciąg dalszy. Gwido z Montefeltro. Płomień, prostując ostrze i milczący. Odchodził od nas jak szermierz od mety Za przyzwoleniem słodkiego poety. Gdy oto widzę, drugi płomień kroczy, Na swoje ostrze zwrócił moje oczy Głosem, co szumiał zeń strzaskiem i sykiem. Jak sycylijski byk żarem ziejący, Co po raz pierwszy i słusznie zaiste Ryknął swojego budownika krzykiem, A potem ryczał jękiem nieszczęśliwych, Których palono w jego wnętrzu żywych. To ciało z miedzi, nie jeden w złudzeniu myślał, że wiercą bóle rzeczywiste. Tak zamkniętego ducha głos w płomieniu, nie mając ujścia trzask ognia udawał, lecz gdy przez ostrze utorował drogę, dał mu ruch, jaki jemu język dawał, słyszałem w takie zamienił się słowo. Ty, co lombardzką przemówiłeś mową, mówiąc idź dłużej, pytać ci nie mogę. Chociaż przyszedłem za późno, nie w porę, o nie odmawiaj, racz pomówić ze mną. Widzisz, że mówię, a jednak ja gore. O, jeśli schodzisz w naszą otchłań ciemną z słodkiej i pięknej latynów krainy, z której tu czynię pokutę za winy, ciekawość ziomka przez litość uspokój. Mów, w Romanii wojna jest czy pokój? Bo ja z latyńskiej matki życie wziąłem w górach pomiędzy Tybrem a Urbinem. Słuchałem jeszcze z pochylonym czołem, gdy Mistrz mnie trącił i rzekł: mów z Latynem. Mając odpowiedź już gotową w myśli, bez zwłoki rzekłem duchu, któż określi, jak jest Romania twoja niespokojna. Gdym odszedł, jawna nie wrzała w niej wojna. Rząd po staremu tyrański w rawennie, orzeł z polęty wziął ją w dziób swój orli i nakrył cerwie sąsiednią skrzydłami. Posoką Franków zbroczony kraj Forli pod zielonego lwa leżysz po nami. Brytan z Werukio, on i jego szczenie co mogą śmiało Montania zadławić rządzą w Rimini tam jest ich siedzenie gdzie już przywykli swoje zęby krwawić. Ludem faency rządzi starożytny, lew w gnieździe białym na tarczy błękitnej, łaknący ciągłej w stronnictwach odmiany. Ludy osiadły nad rzeką Savio, podobnie jako gród ich zbudowany pomiędzy górą a dolinę szyją, między niewolą a wolnością żyją. Teraz kto jesteś? Mów, o nie bądź twardy. Względność umieją szanować lombardy, mnie mówiącemu odpowiedz nawzajem. Płomień zczerwieniał trochę swym zwyczajem. Wierzch zaostrzony tam i sam obrócił, tchnął i wśród iskier te słowa wyrzucił. Gdybym ja mniemał, że tu z gościem gadam, który na ziemię stąd wróci szczęśliwy, płomień mój wnet by nieruchomym został. Lecz jeśli prawdę mówią, że nikt żywy z tej się otchłani piekię nie wydostał, mało się troszcząc o wstyd, odpowiadam, byłem żołnierzem. Byłem Franciszkanem, biorąc sznur w moją poprawę wierzyłem i mógłbym stanąć bez grzechu przed Panem. Alem skuszony był przez arcymnicha, w grzech dawny jego wtrąciła mnie pycha, wiec i dlaczego i przez co zgrzeszyłem. Gdy nosił ciało i kość wzięte z matki, Przebiegłość głównym była moim rysem. Z czynów mnie zwaćby nie lwem, raczej lisem, Wykrętów moich znajdziesz żywe świadki. Mistrz w sztuce zdrady, zdradami mojemi stałem się głośnym aż do krańców ziemi. Lecz gdy dożyłem sędziwego wieku, Gdzie każdy człowiek u dni swoich ścieku Rad zwija żagiel, zbiera liny statku, Co wprzód lubiłem, Zbrzydło mi w ostatku. Pokutowałem za klasztorną kratą, płacząc na moje upłynione lato. Jużem się cieszył, że do nieba zdążę. Faryzeuszów nowych pan i książę grzmiał ciągłą wojną, siedząc w lateranie. Nie Saraceny, Żydzi, nie Poganie, wrogami jego byli chrześcijanie. Żaden z nich rogów księżyca nie zniża. Na ziemi Pogan nikt nie utkwił krzyża. On w sobie zniżył wielkie namiestnictwo. Sam kalał ślubów zakonnych dziewictwo. Sznur mój miał za nic, który w owej chwili Więcej wychudzał tych, co go nosili. Lecz jak Konstantyn, gdy go trądka leczył, Wezwał sylwestra, by z trądu uleczył, tak on mnie wezwał. Leczyłem mnich lichy, arcykapłana od gorączki pychy. Pytał o radę. Jam stał zasromany, bo mówił do mnie, jakbym był pijany i dodał Z góry rozgrzeszam cię z winy. Naucz, jak zburzyć mury palestriny. Ty wiesz, kto niebo otwiera, zamyka. Wiesz, że dwa klucze są w ręku klucznika, lecz mój poprzednik nie znał ich użycia. Takie dowody niełatwe do zbicia mnie uderzyły. Wszedłem w radę z głową, że lepiej mówić, jak zostać niemową i rzekłem – jeśli gładzisz, ojcze święty, grzech w mojej myśli tej chwili poczęty, słuchaj, ja radzę ze szczerością całą. Wiele obiecuj, a dotrzymuj mało. Będziesz zwycięzcą na twojej stolicy. Kiedym umierał, w chwili mego zgonu, wzywał mnie patron mojego zakonu, a wtem cherubin przyszedł czarnolicy i rzekł do niego: Zakonny patronie, robisz mi krzywdę, ja praw moich bronię. On być powinien w potępieńcu w gronie. Gdy mu z ust wyszła taka rada dzika, odtąd ja za czub rad trzymam grzesznika. Odpust bez skruchy to niepodobieństwo. Rzecz niepodobna, godna mego śmiechu razem chcieć grzechu i żałować grzechu. Czyn ten potępia samo przeciwieństwo. O, jak szalałem obłąkaniem dzikiem Gdy on mnie porwał i zawołał z krzykiem Możeś nie myślał, że byłem loikiem? I przed mi nosem stawiać mnie sam zniknął Sędzia ten ogon skręcił z osiem razy Potem go ugryzł, a wściekły z obrazy Oblec go w ogień wiekuisty, krzyknął Za grzech ten w jamę wrzucony na mękę Noszę, jak widzisz, ognistą sukienkę to, rzekłszy, odszedł płomień potępiony, kręcąc, miotając swój wierzch zaostrzony. Ja i wódz szliśmy na arkadę tamy, pod którą cierpią karę na dnie jamy. Ci, co sumienie na bliźniego szkodę, śmieli obciążyć, wzbudzając niezgodę. Pieśni 28. Krąg 8. Tłumok 9. Siejący niezgodę. Mahomet. I Bertrand de Born. Nawet od więzów rymów wolnej mowie, raz, dwa, rzecz jedną mówiąc, kto opowie rany, krew całą, jaka tam się leje. Nie ma języka, co by wydał w słowie to, nad czym umysł tylko się dumieje. Gdyby zarazem zebrać w jednej chwili wszystkich poległych Rzymian pod kannami, chcących fortunę przełamać odwagą, gdzie dzieląc łupy zwycięska Kartago, jak pisze Liwiusz, który się nie myli, rzymskie pierścienie mierzyła korcami. I tych, co walcząc przeciw gui skarda, czuli po cięciach, jak stal jego twarda, i tych, co kości jeszcze dziś zbieramy pod Caperano i Tagliacocco, gdzie Konradyna dziwo niepojęte. Bez broni podstęp pokonał Alarda, Wszystkie te członki skłute lub odcięte patrzących mniejszą, raziłyby grozą, jak straszny widok tej dziewiątej jamy. Z dziurawej kadzi mniej wina wyciecze, ile krwi ciekło z rozciętego ducha, od samej brody aż poniżej brzucha. Z kolan drgające zwisały jelita. Widziałem serce, część wnętrza okryta, raziła oczy czerwonością nagą. Podczas, gdym jego oglądał z uwagą Spojrzał, rękoma pierś rozdarł I rzecze, patrz, ja Mahomet Jak siebie kaleczę Przede mną Ali cały we łzach kroczy Twarz mu po czaszkę jedna rana broczy Szatan tu stoi I z naszej gromady każdego bierze Na ostrze swej szpady Gdy kończym obrót swej bolesnej drogi Tu choć najszersza zamyka się rana W chwili, gdy staję przed mieczem szatana Lecz ty kto jesteś, co stoisz bez trwogi, Może niedługo skoczysz z tej wyżyny, gdzie ciebie strącą twoje własne winy. On nie umarły, nie lżyj go bezkarnie. On nie na męki wstąpił w wasze progi, lecz aby wszystkie tu poznał męczarnie. Zmarły żywego po nowej mu drodze przez całe piekło z wyższej woli wodze. Mistrz rzekł i dodał, Prawdzi nie skłamałem, a na dnie jamy wszyscy potępieńce stanęli, patrzą na mnie gronem całym, zapominając z podziwu o męce. Jak ujrzysz słońce, powiedz Dulcynowi, jeśli tu prędko zstąpić nie ochoczy, niech skupi żywność, śniegiem się otoczy, bo jak ci mówię, bez śniegu i głodu nowarczyk w górach niełatwo go złowi. Tak z podniesioną stopą do pochodu duch Mahometa mówił. Potem nogę, na prostując, poszedł w swoją drogę. Duch drugi z krtanią przebitą kaleki, z nosem rozciętym pod same powieki i z jednym uchem od lewego oka. Stanął, z nim całe wstrzymało się grono. Duch patrząc na mnie z twarzą zadziwioną, otworzył gębę jak jamę czerwoną, którą broczyła świeża krwi posoka, i rzekł, Schodzący tu gościu bez winy, jeśli nie ludzi wielkie podobieństwo, widziałem ciebie pomiędzy latyny. Przypomnij sobie Piotra z Medycyny. Idąc z Vercelli smugiem do Markabo, Ostrzesz ode mnie dwóch najlepszych sfano, Angiolello i Gwido ich miano, że niespodziane czeka ich męczeństwo. Gdy zmysł proroczy widzi tu niesłabo, Wrzucą ich w morze w porcie katoliki. Bo od Majorki do Cypru-Zatoki Neptun nie widział nigdy takiej zbrodni, Gdzie wciąż czują greckie rozbójniki. Zdrajca rządzący, chociaż Jednooki, Krajem, którego duch, co za mną kroczy, Nie chciałby nigdy widzieć w żywe oczy, Sprosi ich w gości, zdradzi najniegodniej, Czym ich uwolni od ślubów ofiary Przeciw wiejącym wiatrom otwokary. Gdy chcesz, odrzekłem, abym tam wysoko mówił o tobie w twoim ziemskim raju. Kto ten nieszczęsny? Wskaż mi go na oko, któremu było tak gorzko w tym kraju. Do towarzysza duch wyciągnął rękę, na oścież jemu otwierając szczękę, krzyczał: Patrz teraz, to on lecz nie mówi. On myśl wątpiącą uśpił Cezarowi twierdząc, że zawsze niebezpiecznie czekać zamiar dojrzały do czynu odwlekać jakże przeraził mnie wrażeniem dzikiem ze swoim wkrytani uciętym językiem ten kurion niegdyś tak zuchwały w mowie duch drugi obie miał ucięte ręce w zmroku wywijał tępymi ramiony krwią co z nich ciekła cały oczerniony i krzyknął krzyk ten aż mi szumiał w głowie Przypomnij, Moskę, przebóg, ja to rzekłem. Koniec z koroną powinien być czynów. Z tych słów urosły kłótnie Florentynów. I śmierć twej całej rodziny dodałem. On w ten czas z bólu, łypiąc okiem wściekłem, odszedł, jak gdyby już oszalał w męce. Ja wciąż na trzodę piekielną patrzałem i to widziałem czego bez dowodu nie śmiałbym w pieśni opowiadać mojej. Gdyby niedobry nasz świadek sumienie, które pod zbroją nam czystości swojej serce umacnia, zagłusza zwątpienie. Widziałem wierzcie na słowo poety, tułów bez głowy, jako inne cienie, szedł równie dobrze sporym krokiem chodu, a w ręku trzymał swą uciętą głowę. Głowa na włosach na obraz latarni, zwieszona z gestem bolesnym męczarni, patrzając na nas, mówiła niestety. Tułów przejrzysty, jak szkło kryształowe, Sam stał się lampą, I razem w tej chwili dwoje ich w jednym, Jeden w dwojgu byli. Ile to widmo było rzeczywiste, Pan nasz i mściciel wie o tym zaiste. Tułów podszedłszy pod szyję mostową, Wzniósł w górę rękę z całą swoją głową, Ażeby do nas przybliżyć swe słowo, które tak brzmiało. Gościu nie umarły. Patrz, jakie męki na mnie się wywarły. Patrz, czy jest większa od mojej tortura? Jeśli mną zająć chcesz ciekawość czyją, wiedz, że ja byłem Bertrandem z Bornijo. Dałem złe rady młodemu królowi. Jątrzyłem syna przeciwko ojcowi. Sam Architofel nie gorszym się wyda, co Absalona jątrzył na Dawida. Za to, żem dzielił, co łączy natura... Chodzę tu przebóg jak bezgłowa mara, i słusznie, jaka zbrodnia, taka kara. Pieśni 29. dziewiąta. Krąg ósmy. Tłumok dziesiąty. Fałszerze, alchemiści. Rozmaitymi tłum ludu ranami, Tak moje oczy upoił w tej chwili, że pragnął spocząć i trzeźwić je łzami. – Co tak spoglądasz? – przemówił Wirgili. – Czemu tak pilno patrzą Twe powieki na tłum tych cieniów tak smutnie kaleki? – Tegoś nie robił przy drugich tłumokach. Gdy chcesz policzyć duchów, tu jest ile pomyśl. Ta jama wykuta w opokach ma w swym obwodzie dwadzieścia dwie mile. Księżyc już zaszedł pod nasze podnóże, Odtąd dość krótki, szanuj, lot chwil czynnych, czas dozwolony do pielgrzymki twojej. Jeszcze masz widzieć wiele rzeczy innych, o których może myśl twa ani roi. Odpowiedziałem, gdybyś spojrzeć raczył na powód, co tu wzrok mój tak zahaczył, dłużej mi patrzeć pozwoliłbyś może. Wód szedł, ja za nim, zwolna sunąc nogą, dodałem jeszcze wciąż mówić ochoczy, tam, skąd utkwione odjąłem me oczy, w jamie, co w skał tych zapadła krawędzie, myślę, swej winy płacze duch mój krewny, która tam jego kosztuje tak drogo. Mistrz odpowiedział, a mój pociąg rzewny. dłużej tym duchem nie rozrzewniaj myśli. Masz o czym innym, gdzie on jest, niech będzie. Widziałem jego w chwili, gdyśmy przyszli na łuk mostowy, on cię zauważał. Wskazywał żywo palcem ci pograżał. Słyszałem, jak na nań jeden duch przeklęty, Jerry Del Bello po imieniu krzyknął. Lecz tyś był hrabią z Hetfortu zajęty. W to miejsce wtedy spojrzałeś, gdy zniknął. A ja, śmierć jego, której wstyd podziela, krew nasza od nas wygląda mściciela. Dlatego myślę z uczuciem pogardy, nie mówiąc do mnie, odszedł duch ten hardy co go w mej duszy jeszcze droższym czyni. Tak mówiąc, szliśmy do pierwszej przystani, skąd mógłbym widzieć dno innej otchłani, gdyby być mogło świetlej w tej jaskini. Gdy mi już od mostu stał o kilka kroków, Gdzie był ostatni klasztor złych tłumoków, Krzyki boleści, co w mej czułej duszy, ile ich było, razem się zmieniły w żelazne strzały, tak serce raniły, także rękoma zatykałem uszy. W miesiącu sierpniu społem tłum zebrany chorych z Maremmy i Waldikijany i co w sardyńskich szpitalach się mieści, dałby nam chyba obraz tych boleści. Z jamy buchały podobne wyziewy, jakimi dysze zgangreniałe ciało i zwróciliśmy krok nasz na brzeg lewy, który się długo jedną ciągnie skałą. Spojrzałem w otchłań, gdzie na dnie jej łoża Karze fałszerzy sprawiedliwość Boża. Nie mógł smutniejszy być widok w Eginie, Gdzie tysiącami chory lud wymierał, A mur zwierzęta i płazy pożerał, Gdzie, jeśli wierzyć na poetów słowo, Z nasienia mrówek wylęgły na nowo Lud ją zaludnił, zwany Mirmidony. Jak widok duchów w tej ciemnej dolinie Jakby sto strupów bezładnie zrzucony. Ten brzuchem cały do ziemi przypada, ów głowę skłonił na ramię sąsiada. Ci na czworakach pełzają jak gady. A szliśmy milcząc, jako dwa niemowy, słuchając, patrząc na chore gromady, niezdolne dźwigać bezwładne tułowy. Dwóch wzajem na się opartych siedziało, Strupy im całe centkowały ciało. Jak z grzebłem żywo pociąga stajenny przed przyjściem Pana, choć ziewa półsenny, tak ci po strupach paznokciami wodzą, przez co bolesne swe świeżby łagodzą. Przeciwko którym już nie było środka, jak pod kucharskim nożem pstrąg lub płotka miece łuskami, tak strupów kawały spod ich paznokci, jak łuska leciały. — Ty, co jak garbasz przez smutną konieczność, — rzekł wódz mój, — skórę chropawą pryszczami wyprawiasz, gładząc paznokcia ostrzami, mów, czy się spotkam tutaj z latynami? Oby twój paznokć nie stępiał przez wieczność. — Tutaj w nas obu dwóch latynów witasz, — rzekł jeden z płaczem. — Ktoś ty, co nas pytasz. Mój wódz tak mówił. Jestem duch i oto Schodzę tu razem z żyjącą istotą, By całe piekło poznał chodząc ze mną. Dwa cienie łamiąc podporę wzajemną, Ze drżeniem ku mnie zwrócili się oba. Na wieść tę wszyscy zerwali się z połem. Mistrz rzekł: Mów teraz, co ci się podoba. Rad z przyzwolenia tak mówić zacząłem: Niech pamięć o was, czas, co wszystko gładzi, Wskrzesi od wschodu słońca do zachodu. Kto wy jesteście? Z jakiego narodu, że wśród mąk takich wam tu serce radzi przede mną z chęcią otworzyć się szczerą? Cień rzekł: co jest moja kraina. Kazał mnie spalić z syjeny Albero, chociaż tu inna wtrąciła mnie wina. Wprawdzie z nim mówiąc, napomknąłem żartem, że ze mnie dzielny powietrzny latawiec. On, człowiek małej głowy, a ciekawiec, chciał, abym odkrył sztuki tajemnice. A że nie byłem dedalem w praktyce, Spłonąłem za to, żem kumał się z czartem. A że był ze mnie alchemik imienny, Minos niemylny w sędziego pojęciu, Wtrącił mnie w tłumok ostatni z dziesięciu. Oprócz Francuzów, mówiłem poecie, Więcej próżnego narodu na świecie nie ma zaiste jako lud z Syjeny. W ten czas to słysząc drugi trendowaty mówił z nich pierwszym wyjątkiem jest Stricka który wydawał pieniądz przyzwoicie, trwonił kapitał, gdy brakło intraty, Drugim nikolo, co pierwszy użycie zbytkowne odkrył wonnego goździka, mógłbym wyłączyć inne pasi braty z tych siano winnicę bogatą wielki las przejadł i abaliato. Dowiódł, że jemu w głowie nie pstroka to Lecz iżbyś wiedział, kto twoim wykrzykom Taki wtór trzyma przeciw Sieneńczykom Skieruj twe oczy do mojej figury A w twojej pamięci rysy me odżyją Ja za pomocą alchemii złoto ratfałszowałem Jam cień kapokio. Możesz przypomnieć, że byłem niecnotą A przy tym małpą, wyborną z natury Pieśń trzydziesta. Ciąg dalszy. Gdy za semele gorączką obrazy Junona wrzała przeciw krwi tebańskiej, spędzając na nich gniew po wiele razy, widząc swą żonę Atamas szatański, wchodzącą w progi z dwojgiem małych dzieci, krzyknął jak wściekły, rozciągajmy sieci. Lwica z lwiątkami w ich przeguby wleci. I jedno dziecko, learkiem nazwane, porwał i cisnął o twardą skał ścianę, a matka, myśl tę znać rozpacz natchnęła, z drugim ciężarem swoim utonęła. Kiedy fortuna twarz swą odwróciła od wielkich trojan, także jednej chwili z połem królestwo i króla stracili, Hekuba smutna, niewolnica chora, Płacząc nad ciałem swego polidora, Jak pies szalona w swej boleści wyła, Tak boleść wszystkie jej zmysły zmąciła. Jednak Tebanie i Trojanie wściekli, Choć tyle zwierząt i ludzi wysiekli, Nie pastwili się z okrucieństwem takiem. Dwa cienie nagie biegły jednym szlakiem, Gryząc się w biegu, Jak wieprz wszystkim w oczy Rzuca się, gdy z swej zagrody wyskoczy jeden z nich biegnąc wpadł na kapokije w kark jemu pięścią grzmotną ponad uchem zwalił po ziemi ciągnął go za szyję gracując drogę kapokija brzuchem a grifolino z przestrachu wielkiego drżąc mówił do mnie to duch jana skiki tak wszystkich dręczy ten szaleniec dziki jeśli ten drugi duch cię nie uszczyknie zębem lub szponą Wołałem do niego, powiedz mu w przódy, kto On jest, nim zniknie. A on to myry starożytnej dusza, która do ojca czuła upał żywy, przeciwko prawu miłości uczciwej, pragnąc grzech ukryć w kryjomym niewstydzie ojca pod cudzą postacią spokusza. Podobnie jak duch, który o to idzie. Znęcony zyskiem końskich stad królowy Wybieg zaiste cudacki i nowy Zamiast donata w łóżko się położył Skłamał testament i znów z grobu ożył Gdy znikli z oczu mych ci dwaj okrutni Wnet odwróciłem ciekawe spojrzenie Patrzeć na inne tam leżące cienie Jeden cień byłby podobny do lutni Gdyby miał otwór jego brzuch obrzydły W miejscu skąd ciało rozdziela się wywidły Puchlina wodna w jego ciele całem zmieniając kształty przez wilgoci chore rozwarte usta zwiesiła do brody jako suchotnik, gdy pragnieniem gore. Wy, których wita z podziwem ta jama, cień mówił, patrzcie na mistrza Adama. Czegom zapragnął, żyjąc wszystko miałem. Teraz niestety pragnę kropli wody. Małe strumyki, co żywią nurt arny, płynąc z pagórków zielonych kasenty, z rzeźwiącą treścią, przejrzyste aż do dna, ciągną tam oczy, tu z wieczności czarnej. Bo ich obrazu, marzone ponęty więcej mnie trawią, jak puchlina wodna. Tu sprawiedliwość, z swoim sądem w zgodzie, tym samym miejscem, gdzie grzeszył mnie bodzie, by więcej westchnień wydostać z grzesznika. Tam jest Romena, gdziem oprócz psod wiela fałszował pieniądz z popiersiem chrzciciela, za co spalono żywcem fałszownika. Lecz gdybym spotkał tu duchy Gwidona i Aleksandra i obu ich brata, jeszcze bym tego nie mieniał widoku na Fonte Brande, co stoi w mym oku. Już jeden ponot ustąpił ze świata, jeśli wieść do mnie doszła nieskażona z ust innych cieniów, ale co mi potem, gdy ja tu leżę jak przybity młotem, gdybym tak lekki był, że zrobić mogę w sto lat krok jeden, już poszedłbym w drogę, szukając jego w tej wielkiej przepaści, która w obwodzie ma mil jedenaście, a wszesz pół mili. Zły duch, co w nich siedzi, skusił mnie radą tych hrabiów Romeny, abym w mennicy bił takie floreny, w których jest najmniej trzy karaty miedzi. Rzekłem do niego, Wskaż tych dwóch na imię, co tam na prawo leżą razem w dymie, jak zimą dymiąc parą z mokrej ręki. Tak ich znalazłem, odpowiedział wtedy, gdy mnie w te otchłań wtrącono na męki i wątpię z miejsca, czy ruszą się kiedy. To cień świadczącej krzywo puty fary, drugi grek Sinon, co oszukał troje. W zgniłej gorączce tu leżą oboje, z ciał swych cuchnące wyziewając pary. Cień pierwszy zemstę ważący w milczeniu, że śmiał bezczelną nazwać po imieniu, Pięścią w brzuch twardy Adama uderzył, Który jak bęben huk daleki szerzył. Mistrz Adam wzajem dłonią niemniej twardą Odbił policzek, mówiąc doń ze wzgardą: Choć mi puchlina poruszyć się broni, O, do wybitej dość ruchu mam w dłoni. Na to cień drugi. Gdyś na stos wstępował. Pewność tak żywo ręką nie szermował, lecz miałeś równie, może więcej żywą rękę, gdy biłeś monetę fałszywą. Opuchły tak rzekł. Nie kłamie Twe słowo, lecz gdzieś był swoją prawdomówną mową, kiedy o prawdę pytano się w troi. Jam fałsz powiedział, Grek odparł na nowo. A Tyś fałszował pieniądz najniegodniej. Jam winny jednej, a Ty mnóstwa zbrodni. Czy koń drewniany na myśli ci stoi? Cisnął żart mówca, co miał brzuch wydęty. Świat za mną woła, bądź kłamco przeklęty. Niech ci nawzajem. Tak Grek mówił w gniewie. Język pragnienie spali jak zarzewie. Niech zgniła woda, tak twój brzuch wydyma, by jak zagroda stał ci przed oczyma. A mincasz! Bluźnisz na twą gębę całą, bo jeśli pragnę i mam spuchłe ciało, tyś sam w gorączce i gore ci głowa, a żebyś lizał Narcyza zwierciadło, krótka by ciebie skłoniła przemowa. Gdym był zajęty ich kłótnią zajadłą, Mistrz rzekł: Czas, abyś tę gawieć porzucił. Niewiele braknie, bym z tobą się skłócił. Na głos ten jam się do mistrza obrócił. Ogromnym wstydem spłoniony na twarzy, Podobny temu, co nieszczęście marzy, A marząc życzy, by to, co się śniło, Snem się rozwiało, jakby nic nie było. Chciałem przemówić. Wstyd mi uciął słowa, Choć wola z winy tłumaczyć się radzi, Ze wstydu przed nim stałem jak niemowa. Mistrz rzekł: Wstyd mniejszy większe winy gładzi, Uspokój siebie i nie patrz tak smutnie. Gdy czasem trafisz na podobne kłótnie, gdzie ludzie w mowie nie dosyć są skromni, że wódz jestem przy Tobie przypomnij. Bo chcieć łakomie słuchać lada bredni, chętka ta zdradza umysł dość powszedni. Pieśń trzydziesta pierwsza. Do kręgu dziewiątego studnia olbrzymi. Anteus osadza poetów na dnie piekła. Język, co w przódy zranił mnie do tyla, żem spłonął wstydem, wnet balsam żądany podał i leczył jak włócznia Achilla, co i raniła, i leczyła rany. I milcząc szliśmy od tej smutnej jamy, brzegiem krążącej wokoło niej tamy. Tam nie noc, zmrok był, północny, półdzienny, widziałem tylko szary grunt kamienny. Lecz echo za mną dźwiękiem rogu grało, dźwiękiem, co mógłby zagłuszyć trzask grzmotu. W stronę skąd dźwięk ten pobrzmiewał za skałą, oczy z uwagą obróciłem całą. Nie tak straszliwie Roland do odwrotu doł wróg wojenny, gdy z chrześcijan żalem Karloman przegrał bój pod Ronsewalem. Podniosłem głowę. Nad poziom opoki, zda się jej z gruntu, tłum wierzyc wyrasta. Dlatego rzekłem: Widzę mur wysoki, mistrzu, jakiego to widok jest miasta? A, mistrz, tyś w błędzie, bo patrzysz z daleka. Gdy przyjdziesz bliżej, uzna twa powieka, jak oddalenie fałszuje zmysł wzroku, więc trochę więcej przyspiesz twego kroku. Wziął mnie za rękę i czule ją ściska, i mówi: Nim ten przedmiot ujrzysz z bliska. Aby mniej dziwnym zdał się, jak widzimy wiec, że nie wierzę, to są lecz olbrzymy Od stóp po biodra sami i bezludni Wokoło zrębów stoją w wielkiej studni Jak wzrok wśród mglistej uwięzły ciemnoty Zwolna odkrywa ukryte przedmioty Gdy mgła spadając ze światłem się zetrze Tak przeżynając to ciemne powietrze W miarę jak szedłem pod studni tej progi Błąd mój się rozwiał, a wzrastał chłód trwogi. Jak wieże zamku Monteregione, Tworzą okrągłych jego ścian koronę, Tak nad zrąb studni pod same podpasy Sterczały koło potworne gigasy, A którym zda się jeszcze groził z góry Piorunem Jowisz, gdy brzmi z ciemnej chmury: Jeden stał twarzą do nas obrócony, Barkami, piersią i dwoma ramiony. Zaiste jeśli natura przestała tworzyć olbrzymy, w tym loicznie działa, bo przez to gwoli świata pokojowi takich siłaczy odjęła Marsowi. A gdy bez troski zapładza w swym łonie jeszcze ogromne wieloryby, słonie, łatwo w tym dojrzy ludzka przenikliwość mądrą ostrożność jej i sprawiedliwość. Bo gdzie się rozum człowieka zespoli z siłą potęgi i chęcią złej woli, Tam ludziom opór nigdy się nie uda. Czaszka tak wielka była wielkoluda, jakby świętego Piotra szyszka w Rzymie. I inne kości miał równie olbrzymie: Także, począwszy od pasa w pół ciała Trzech fryzów rosłych, daremna ich chluba, Ledwo by wzrostem doszli mu do czuba, bo jego wzrostu potworna wyżyna. Mogła, jak studni kończyły się zręby, do miejsca człowiek, gdzie płaszcz swój zapina, mieć miar trzydzieści wielkiej rzymskiej palmy. Rafol my amek, jakaś mowa brzmiała, dzika nam obca z jego dumnej gęby, dla której słodsze, niestosowne psalmy. Mój wódz doń mówił, nieroztropny duchu. Zadmij wróg, niech się rozlega w twym uchu łowczy dźwięk rogu. Jeśli tobą miota gniew albo inna namiętność żywota, ulgi twej męce szukaj w jego brzmieniu. Patrz, on z twej szyi zwisa na rzemieniu, który ogromną twoją pierś oplata. Potem rzekł do mnie: Patrz, to duchne mroda, głupi sam siebie oskarża w swej dumie, że przezeń znikła jedna mowa świata. Zostawmy jego. Tu słów naszych szkoda. Mego nie pojmiem, on nas nie zrozumie. I szliśmy kołem, zwracając się w lewo. Z dala sterczało jakieś wielkie drzewo. Podchodzim widzim olbrzyma drugiego. Jeszcze był dzikszy i wzrostu większego. Jaki go siłacz łańcuchem skrępował, nie wiem, lecz obie miał związane ręce. Łańcuch o trzy i pięć razy zagięty. Ciało mu ściskał żelaznymi pręty. Pyszny z Jowiszem o władzę szermował, tak mój wódz mówił, a skończył na męce. To Efialtes. W walce z olbrzymami przed nim zadrżeli i bogowie sami, myśląc, że pierwszy drzwi niebios wyłamie. Teraz bezwładne to straszliwe ramię. A ja dowodza. Chciałbym na swe oczy widzieć potworny kształt Bryjareusza. Wódz rzekł: Tu bliżej ujrzysz anteusza. Nieskrępowany i mówić ochoczy, on nas jak piłkę na dno piekła stoczy. Lecz bryjareusz dobrze dalej stoi, jak ten podobnie skuty. Prócz, że dwoi przestrach wrażeniem okropności swojej. Nigdy tak wieżą gwałtownie nie chwiała trzęsieniem ziemi poruszona skała, jak efialtes wstrząsł się na te słowa. W ten czas mnie trwoga przeszyła grobowa. Strach by mnie dobił i padłbym bez duchu, gdybym nie widział olbrzyma w łańcuchu. Anteusz, gdyśmy podeszli doń bliżej, nad zrębem studni stał pięć łokci wyżej. O ty, co w owej szczęśliwej dolinie, przez którą imię Scypiona słynie, gdzie Hannibala zmusił do odwrotu, uprowadziłeś do swego namiotu łup z lwów tysiąca. Ty, co gdybyś zbrojnie wsparł Twoich braci w ich olbrzymiej wojnie, mógłbyś zapewnić triumf synom ziemi. Jeśli nie gardzisz prośbami naszymi znieś nas, gdzie kocy tchłód zamarzać zmusza. Lecz nie odsyłaj mnie do Tyfeusza. Stąd, mój towarzysz, czego chce Twa dusza, tylko nam schyl się i nie marszcz tak czoła, sławne Twe imię zaniesie do świata. On żyw i przed nim jeszcze długie lata, gdy go przed czasem łaska nie powoła. Gdy mowa mistrza zamilkła skończona, olbrzym już wodza wziął w swoje ramiona, których sam Herkul czuł uścisk straszliwy. Z ramion olbrzyma rzekł do mnie Wirgili, chodź, ja do swego przytule cię łona. Tak mnie i wodza Anteusz tej chwili jak jeden ciężar na plecy zarzucił. Patrząc na wieży bolońskiej kąt krzywy, od strony kędy ku ziemi się chyli, widz drży, by czasem wiatr ją nie wywrócił. Tak mi się wydał olbrzym i tak strwożył, gdy się nachylił i nas obu złożył na dnie otchłani, co razem pożera zdrajcy Judasza, duch i Lucyfera. Tak pochylony olbrzym w tym momencie podniósł się prosty jak maszt na okręcie. Pieśń trzydziesta krąg dziewiąty wieczne lody Jeden. Kaina, zdrajcy krewnych dwa. Antenora, zdrajcy kraju rodzinnego. Gdybym miał dzikie tak chrapliwe rymy, co by do ciemnej tej studni przystały, na której stoją wszystkie inne skały, wydałbym pełniej całą treść mej myśli. Lecz gdy tej władzy w sobie nie widzimy. Ważę się podnieść głos nie bez bojaźni. Nie jest to zamiar, jak grawy obraźni, wylęgły w głowie, co dno świata kreśli. Nie czyn języka, co ledwo szczebioce. Muzy, przyzywam ja wasze pomoce. Dajcie mi skrzydła amfiona lotu, aby nie niższy był wiersz od przedmiotu. Mieszkańce miejsca, o przeklęte duchy, które opisać słowami najtrudniej, czemu was owcze nie kryją kożuchy w tym chłodnym świecie albo kozie puchy. Gdyśmy już byli w zrębach ciemnej studni, daleko niżej, jak stopy olbrzyma, zrąb jej wysoki, gdym mierzył oczyma, ostrożnie stąpaj, ktoś rzekł tymi słowy, abyś omijał stopą nasze głowy. Spojrzałem za się. Zdziwion nie pomał, Zmarzłe jezioro leżało podemną, mną, Lśniące jak szyba ogromna kryształu. Nigdy tak grubym lodem się nie ścina Niemiecki Dunaj lub północna dźwina. Gdyby tabernik albo pietra piana Spadły przypadkiem w tę otchłań podziemną, Szyba tych lodów stałaby jak ściana. Jak żaby, skrzecząc, wystają z nadwody, W porze, gdy myśli żniwiarka o żniwie, tak cienie blade, skarżące płaczliwie, w lód pogrążone sterczały nad lody, pół twarzą, gdzie wstyd czerwieni jagody. Z dzikim hałasem, jak klek od bociani, brzmiał zgrzyt ich zębów po całej otchłani. Skrzepłe ich usta wzrok ponuro toczy, smutek ich serca zdradzały ich oczy. Gdy spojrzę na dół, pod mymi stopami, Dwa cienie z sobą zwarły się piersiami. Aż czub ich włosów przytykał do czuba. Kto wy jesteście, krzyknąłem, w tem cienie ukośne ku mnie zwróciły spojrzenie. Łzy, co w ich oczach przed chwilą pływały, spadły na rzęsy i chłodem stężały. Silniej nie ściska deskę z deską śruba, jak potępieńcy zwarli czoła swoje. Jak dwa rogami bodące się byki, tak gniew ich obu był wielki i dziki. Cień, co od mrozu stracił uszu dwoje, schylając głowę, rzekł do mnie łaskawie, Dlaczego na nas patrzysz tak ciekawie? Chcesz wiedzieć ci dwaj, jakiego są rodu? Gdzie z strój Bisencjo wypływa, Dolina, własność Albertich, ojczyzną ich była, taż sama jedna matka ich rodziła, Nie znajdziesz w całym tym kręgu kaina, godniejszych siedzieć w bryłach tego lodu. Nawet ten, którym wzdryga się natura Na wylot włócznią przebity Artura Ani kancelieri, ani maskeroni Jeśliś to skańczyk, musisz znać, kto oni O, jeśli głos mój uszu tych nie kazi Wiedz, że ja jestem kamerione spacji Że oczekuje tu jeszcze karlina Widziałem potem z tysiąc innych twarzy Na półskostniałych, zsiniałych od chłodu Myśl jeszcze z dreszczem o tych lodach marzy. Gdy ku środkowi szukamy przechodu, gdzie każda ciężkość cięży swoim ciałem, w tym wiecznym zmroku z przerażenia drżałem. Nie wiem przypadkiem czy wyższym zrządzeniem śród głów sterczących, stawiąc stopy z trwogą, jednemu na twarz nastąpiłem nogą. Za co mnie depczesz rzekł duch z bólu blady. Czy mścisz się na mnie, Montaperto zdrady? Czekaj mnie, Mistrzu, mówiłem z wzruszeniem. Chcę mą wątpliwość objaśnić z tym cieniem. Potem, jak zechcesz, jam śpieszyć gotowy. Wódz stanął, a jam wyzwał do rozmowy ducha, co bluźnił, nie szczędząc klątw długich. Powiedz, kto jesteś ty, co fukasz drugich. Ty sam kto jesteś? Za co w antenorze idąc Twe stopy drugich twarze depcą? Za co naciskasz krokiem tak bolącym, za ciężkim, nawet gdybyś był żyjącym? Ja żyję, rzekłem. Miło Ci być może, gdy kochasz sławę lub wspomnienie skromne, wśród wielu imion Twe imię przypomnę. On na to odejdź, natrętny pochlebco. Pochlebne słowa, żal twego zachodu, nic nas nie grzeją na tych falach lodu. Wziąwszy go za kark rzekłem: Jak cię zową, mów, bo wnet łysą zaświecisz mi głową. Rwi włos, nie powiem tobie, jak się zowie, choćbyś sto razy deptał mi po głowie. Za czub schwyciłem jego w mgnieniu oka i wyrywałem z czaszki włos garściami. On słowa żadnej skargi nie wyrzucił, tylko wył dziko i oczy wywrócił. Drugi cień krzyknął, co tobie, mój Bokka? Ty wyjesz, nie dosyć ci zgrzytać zębami, jak iż cię dręczy szatan tak zawzięty. Teraz, mówiłem, milcz, zdrajco przeklęty, abyś twe imię powiedział nie proszę. Sam je na wieczną twą hańbę ogłoszę. A on... Baj sobie, co masz na języku, lecz nie zapomnij, idąc z antenory, tego, co język miał w mowie za skory. Tu złoto franków wtrąciło młokosa. Możesz powiedzieć, widziałem błosa tam, gdzie grzeszników jest w lodach bez liku. Gdy kto jest więcej, spytają i za co patrz. Oto stoi Bekeria Ladaco, któremu głowę Florencja ścięła, a trochę dalej Gianni, Ganello, otwierający wrogom Tribaldello Faence, kiedy snem głuchym usnęła. Gdy z miejsc okropnych szukamy przechodu, dwóch potępieńców ujrzałem w parowie. Wyższy niższe mu głową legł na głowie, a jak łakomie szarpiemy chleb z głodu tak on zatopił kły w ciało sąsiada tam, kędy czaszka do barków przypada. Nie z takim gniewem, tydej zemstą ślepy, menalipowej głowy gryzł czerepy, jak on swą zdobycz żuje i wysysa. Człowieku, rzekłem, co paszczą tygrysa mścisz się nad wroga nienawistną głową, powiedz mi, jakie masz zemsty powody. A ja ci moją odpłacę wymową Kiedyś pomiędzy ziemskimi narody Jeśli mnie Pan Bóg żywcem stąd wydźwignie A język w ustach moich nie zastygnie Pieśń trzydziesta trzecia Krąg dziewiąty Dwa Antenora ciąg dalszy Trzy Ptolomea Zdrajcy przyjaciół od strawy dzikiej oderwał paszczękę ów potępieniec i krew z ust ocierał włosami czaszki, której mózg pożerał. I mówi, srogą chcesz odnawiać mękę, serce mi pęka, nim usta otwieram. Lecz gdy ze słów mych jak z dojrzeje hańba dla zdrajcy, którego pożeram, słuchaj, wypowiem, wypłaczemy dzieje. Nie wiem, kto jesteś, przez jaki cud nowy, Zaszedłeś do nas, lecz po dźwięku mowy Poznaję w tobie Włocha, Florentyna. Widzisz przed sobą hrabie Ugolina. A ten, co teraz jest mej zemsty łupem, Zwał się Ruggieri, był arcybiskupem. Jak mnie w zdradzieckie usidlono słowa, Jak nieostrożnie wpadłem w jego ręce, nie warto mówić, bo rzecz nie jest nowa. Lecz o mym zgonie, o mej strasznej męce, jeśli nikt wieścią uszu twych nie skaził, słuchaj i osądź, czy on mnie obraził. Jest w głębi wieży podziemna pieczara, sławna mym zgonem. Dziś może w niej jęczy na nowo jaka niewinna ofiara. Tam okiem witym z żelaznych obręczy widziałem mnogich księżyców oblicze. Aż mnie raz we śnie przywidziana mara zdarła przyszłości chmury tajemnicze. Przyśniło mi się, że biskup zawzięty polował wilka z małymi wilczęty. Na owej górze, co wzniosłymi szranki z pizańską ziemią i luką graniczy. Już chudą psiarnię zemknięto ze smyczy. Hrabia Gwalandi, Sismondi, Lanfranki szczują na czele. Zdobycz będzie łatwa. Już wilk znużony zatrzymuje kroki. Upada wreszcie i ojciec, i dziatwa. I widzę kłami rozprute ich boki. Budzę się. Jeszcze noc nie zeszła z nieba. Już moje dziadki, wspólniki niewoli szlochają przez sen i wołają chleba. O, jeśli dotąd serce ci nie boli, kiedy pomyślisz, co się we mnie działo i co me serce nadal przeczuwało, jeśli nie płaczesz, któż ci łzy wyciśnie. Budzą się dzieci, wkrótce chwila błyśnie, w której nam zwykle udzielano strawy lecz na sen pomnąc truchlałem z obawy. Wtem z bram więzienia łoskot mnie doleci. Zamurowano. Spojrzałem na dzieci. Spojrzałem z niemej wyrazem rozpaczy. A w głębi serca czułem mróz jak w grobie. Gwido mój mały wołał, co to znaczy? Tak dziko patrzysz? Ojcze mój, co tobie? Nie mogłem mówić, ni łzy z oczu dostać. Milczałem długo, aż do nocy końca. Nazajutrz do nas zbłądził promyk słońca I w twarzach dzieci ujrzałem mą postać Na ten czas z bólu gryzłem obie ręce Synowie, myśląc, że mnie głód tak pali Łamiąc rączęta, ze łzami wołali Ojcze kochany, ulżyj twojej męce Zjedz twoje dzieci Tyś nas ubrał w ciało Tobie nas biednych rozebrać przystało Musiałem milczeć i ból w sobie morzyć Wkrótce i mowa w ustach nam zamarła. Jęczeć nie śmiałem, by dzieci nie trwożyć. O Ziemio, czemuś ty nas nie pożarła? Weszło czwartego dnia światło zabójcze. Anzelmek mały przywlekł się pod nogi i przerażony wołał. Ojcze drogi, ach, czemu ty nas nie ratujesz, ojcze? Wołał i skonał. Jak mnie tu widzicie, tak ja widziałem wszystkie dzieci moje jedno po drugim. Wszystkich było troje, wszystkie u nóg mych zakończyły życie. Od zwłok jednego do drugiego biegłem, Ślepy na trupach potknąwszy się ległem. Dzień jeszcze siódmy do słońca zachodu krzyczałem z żalu, a na koniec z głodu, Bo głód był jeszcze sroższy od żałości. Skończył i dziko wywróciwszy oczy, Na nowo ustaw krwawą czaszkę broczy. I jak pies zębem zgrzytając rwie kości O pizo, hańbo pięknej ziemi włoskiej Kiedy si dźwięczy tak miękkimi głoski Gdy cię nie każą leniwe sąsiady Niechaj się nagle wzruszą z swej posady Sąsiednie wyspy, Kapraja, Gorgona Zahaczą Arne, gdzie jej ujście Kona Niech tak szeroko roztoczy swe tonie Aż wszystkich twoich mieszkańców pochłonie bo jeśli wrogom ugolino hrabia zdał twoje zamki I winien tej zdrady, o nowe teby! Cóż twa złość wyrabia? Jakaż twą zemstę czarna pamięć szpeci? Głodem niewinne morzyć jego dzieci? Widziałem drugich potępieńców z bliska, Jak lud ich swymi bryłami naciska. Nie stali w lodach, lecz w znak wywróceni Na lodowatej leżeli przestrzeni. Tam łza zamarza w chwili, gdy wybłyska – Boleść jak robak po ich wnętrzach toczy, Bo jej nie mogą wypłakać przez oczy. Jak hełm z kryształu skrzepła łez powłoka Kryje pod rzęsą całą wklęsłość oka. Choć jak stwardniała z mrozu skóra muła, Twarz moja prawie stała się nieczuła, Wiatr jakiś czułem obwiał moje ciało. Mistrzu mój, rzekłem, mów co tu powiało. Czy wiatr w tym chłodzie jeszcze nie zastygnął? Dowiesz się wkrótce, skąd wiatr aż tu śmignął, mówił. Przyczynę, gdy wzrok twój wyśledzi, oko wyręczy głos mej odpowiedzi. Z tych nieszczęśliwych jeden tymi słowy do nas przemówił z skorupy lodowej. Duszę uwięzłe w swego grzechu matni, który was wtrąca aż w ten krąg ostatni, zerwicie z twarzy mej twardą zasłonę. Ulżyjcie bólem serce przepełnione. Niechaj wyleje choć jedną łzę ciepłą, Bo mi już oko i serce zakrzepło. A ja, chcesz, abym ulżył ci w cierpieniu? Kto jesteś? Nazwij siebie po imieniu. Gdy nie usunę twoich łez przeszkodę, bodajbym w lodach tych na wieki siedział. Brat Alberigo jestem, odpowiedział. Zły owoc z mego wyrasta ogrodu I tu za figę mam daktyl w nagrodę Czy już umarłeś? rzekłem drżąc od chłodu, A on nic nie wiem odkąd tu drętwieje Co z moim ciałem na świecie się dzieje Bo Ptolomea ma te przywileje, że często dusza wpada w nią niebacznie Nim parka przędze rwać dni naszych zacznie a gdybyś chętniej zdjął lud z moich powiek, wiedz, że gdy zdrady dopuści się człowiek, ciało dyjabłu odkazuje dusza, który nim rządzi. Włada najzupełniej, nim się czas kary cielesnej wypełni. Dusza zaś wpada aż w tę chłodną studnię. Może wam jeszcze jawi się w swym ciele cień, co tu ze mną w tych lodach się rusza. Patrz, branka Doria. Już lat przeszło wiele, odkąd tu siedzi, wśród brył tego lodu. Musiałeś kiedyś znać jego za młodu. Kłamiesz, doń, rzekłem, lub świadczysz obłudnie, bo branka Doria nie umarł, on żyje, jeszcze na Ziemi, dobrze je i pije. On odpowiedział w jamie złych tłumoków, tam gdzie widziałeś war smolnych potoków, mógł jeszcze nie być cień Sanczy Michała w chwili, gdy Branka Doria szatanowi ustąpił swego pomieszkanie ciała jako wiernemu zdrady wspólnikowi. Teraz, gdym całą ufność w tobie złożył, otwórzmy oczy. Jam ich nie otworzył, bo względem jego nieszczerość tą razą nie była żadną szczerości obrazą wrogi cnót wszystkich, o genuęńczyki! Wstyd wam, pomiędzy takimi grzeszniki jednego ziomka waszego spotkałem, który co czyny jego świadczyć muszą, na dno kocytu pogrążył się duszą, gdy jeszcze życie kłamie swoim ciałem. Pieśń trzydziesta czwarta Krąg dziewiąty Cztery, Judekka, Najwięksi Zdrajcy Judasz, Brutus, Kasiusz Szatan. Powrót do światła. Vexilla regis prodeunt inferni Wprost ku nam, jeśli widzisz za pomroką. Mistrz mówił, patrzaj, wytężaj twe oko. Kiedy noc naszą półsferę zaczerni Lub ciemny tuman przedmioty powleka Myślim, że widzim młyn wieczny z daleka. Tak zdało mi się, oko me postrzegło stojącą jakąś budowę odległą. W ten czas od wiatru, szukając ochrony, stanąłem za mym wodzem, bo zasłony nie było innej. Tam, wśród wiecznej zimy, już byłem w miejscu, gdzie cie nie widziałem, a co z przestrachem wpisuje w te rymy, oblane lodem, jak zdziebło kryształem. Ten w lodach leży na wznak rozciągnięty. Ci prosto stoją, drudzy w spak na głowie, ten łukiem twarz swą nagina do pięty. Gdyśmy do tyla zaszli w to pustkowie, że już mojemu mistrzowi się zdało pokazać szpetne, niegdyś piękne ciało, zwrócił się do mnie i mówił z powagą: Oto Lucyfer, oto krąg przeklęty. Teraz się cały uzbrajaj odwagą. Jakiem ja wtedy osłabnął i skolał, mój czytelniku zamilczeć bym wolał. Pod piórem moje zastygłoby słowo. Jeśli najmniejszy masz kwiat wyobraźni, wyobraź sobie, jak dręczy i drażni stan, w jakim całą duszą się zawarłem. Zda się, półżyłem, na poły umarłem. Król piekielnego państwa, jakby kawał głazu nad lody, pół piersią wystawał. Jak wzrost mój dosyć ogromny, nie kłamie, tak wielkie było jego jedno ramię. Zważ, jaka całość mogła być niemała, zastosowana do tej części ciała. Jeśli tak piękny był, jak teraz szpetny, kiedy od Stwórcy odwrócił wzrok świetny, grzew, wszelki zakał musi iść od niego. Dziw, głowa jego kształtu potwornego na trzech obliczach razem osadzona. Pierwsza twarz była jako żar czerwona, dwie zaś policzkiem do pierwszej przypadły. Obie na środku dwóch ramion usiadły, schodząc się z sobą aż pod wierzchem głowy. Oblicze prawe biało-żółtej barwy, jaką mieszkaniec dziwi nad Pod każdą twarzą tej potwornej larwy, jak z okrętowych żagli płachta jaka, w miarę wielkości tak dziwnego ptaka, Sterczą dwa skrzydła, lecz bez piór, bez pierza, Całe skórzane jak u nietoperza. I nieustannym swych skrzydeł trzepotem Wiał na trzy strony trzy wiatry z łoskotem, Od których marzły kocytowe lody. Sześcioro oczu miał, z tych każde oko nie łzami Krwawą płakało posoką, Która spływała jak łza na trzy brody. I trzech grzeszników przeżuwał jak zwierzę. Każdego żuła osobna paszczenka, jako cierlica drzelniane paździerze, lecz ząb łagodniej kąsał porównany z szponami, jakie zadawały rany, zdało się skóra aż do kości pęka. Duch co największe bodaj cierpi męki, którego wewnątrz czarnej paszczy głowa, a sam na zewnątrz jej nogami miota. Mistrz mówił: oto Judasz Iskariota. Dwaj co głowami zwisają z paszczęki. Pierwszy to brutus, choć ból rzeczywisty szarpie go, jednak milczy jak niemowa. Drugi, patrz dobrze, to Kasjusz barczysty. Noc już powraca. Teraz czas iść dalej, bośmy już w piekle wszystko oglądali. Jak chciał, jam jemu na szyi zawisnął. W chwili, gdy potwór swe skrzydła roztacza, szybki jak piorun, co już spadł, nim błysnął, mistrz się uczepił do boków kudłacza, z kudłów na kudły śliznął się pięściami, między ich runem spadał a lodami. Gdyśmy już doszli do miejsca, o cudo, tam, gdzie pod biodra rozszerza się udo, mój wódz jak gdyby wpadł na fortelnowy, gdzie były nogi, przewrócił wierzch głowy. Piął się po kudłach, aż trzęsły mną dreszcze, myśląc, że nazad idę w piekło jeszcze. Trzymaj się dobrze, tą chyba drabiną, mówił wódz dysząc z trudu i pośpiechu, możemy zstąpić z tego gniazda grzechu. I wkrótce wyszedł z skały rozpadliną. Stanął, odetchnął piersią i co żywo, roztropną stopę postawił i na nią rad mnie wysadził nad samą otchłanią. Podniosłem oczy i widziałem dziwo. Wspak przewróconą postać lucyfera, Rzekłbyś, nogami w powietrze się wpiera. Czy byłem w strachu? Niechaj ludzie prości zgadną, co nigdy z takiej wysokości Schodzić nie mogli. Gdym ochłonął z trwogi, Mistrz mówił do mnie: Teraz wstań na nogi. Droga daleka, a ścieżki nużące. Już gwiazdy nocne wschodząc płoszy słońce. Tam droga, którą miałem iść na nowo, nie była prostą ulicą zamkową, raczej jaskinią, co ma wejście krzywe, ściany chropawe, a światło wątpliwe. Mistrzu mój, rzekłem, gdym wart twego względu, O przemów do mnie, wyprowadź mnie z błędu, Gdzie są te lody? Ich grubą powłoką, jak tam Lucyfer zapadł tak głęboko. I jak to słońce, szybkość niesłychana, przebiegło drogę od wczoraj do rana. A, Mistrz, myśl Twoja jeszcze za punkt lata, Gdzie stoi szczecią potwora kudłata, Robak, co wierci i toczy rdzeń świata. Ilem w dół schodził, Byłeś tam o tyle, gdym się obrócił, Przeszedłeś w tę chwilę punkt, do którego ze wszech stron zebrane Wszystkie ciężary ciężą pociągane. Ty pod półkulę zstąpiłeś z kolei, Co przeciwległą jest względem Judei, Wielkiej pustyni, wśród której oazy Poczęty człowiek żył i zmarł bez zmazy. Gdy tam jest wieczór, tu nam ranek świeci. Ten, po którego szczeblowałem szczeci, Jak stał, tak stoi, wbity między lody. Strącony, tędy znać on z nieba spadał, ląd, co z tej strony pokazał się w przód, ze strachu pasem otoczył się wody, od Lucyfera uciekając morze, gdy bliżej naszej półkuli osiadał, zostawił tutaj to próżne wydroże. Jest tam nieznane miejsce dla nas obu, stąd tak odległe, wzniesione wysoko, jak cały przestwór Belzebuba grobu. Kiedy jest trudno go poznać na oko, Chyba po szmerze małego strumyka, Który otworem przez siebie wyrżniętym Środkiem tej skały swe fale pomyka. Płynąc korytem, pochyłym i krętym. Wódz i ja w otwór wstąpiliśmy ciasny. Zniecierpliwieni oglądać świat jasny, Nic się nie troszcząc o trud naszej jazdy, Szliśmy bez przerwy, on pierwszy, ja drugi. Przez otwór błysły niebios piękne smugi. W końcu, wychodząc, witaliśmy gwiazdy.